Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauðaborðinu og gaman að geta glatt ykkur með því að það er gestur hér við borðið sem þið hafið eflaust saknað lengi. Komdu sæl og blessaðu, Gunnar Smári. Já, blessaður. Hvernig hefur það? Ég á Batavegi og ætla að reyna að taka eitthvað svona vitul. Já, frábært. Kannski ekki koma inn að fullum krafti. Nei, svona eitt og eitt. Nei, ég veit ekki hvað gerist, kannski raka mér við þetta. Svona, Já. Ég hef eitthvað svona sérstaklega leiðsögn í þessu. Þetta er persónubundið og misjöft og það vill ekki ráðleggja mér hvað ég gera. En læknarnir hafa ekki bannað þér að koma hérna og taka eitt og eitt. Ekki beint. Þeir eru alltaf margir, ég hef búin að tala við mikið af læknum. Já. Og þeir eru með svona mismunandi línur í þessu. Já. Sem ég segja bara bara reyna eitthvað en ekki ofgera sér. Já. Hvað sem það er. Þannig að það verða engar kröfur settar á þeim með vinnuframlag, en við þökkum fyrir allt. Já. Svo sjáum við til kannski, ég vona að ég sé bara á góðum Batavegi. Já. Ég allan væntingar það að verða bara fullgóður aftur. Frábært. Sé bara skrítinn kafli í lífinu. Já. Sko, þetta er En búið þið veist það eitthvað vel hérna, það er gaman að sjá. Já, takk fyrir það. Já. Við náttúrulega þurftum einhvern Ég var veginn að hugsa hvort það var ekki sniðugt að ég væri bara lengur í burtu og þá myndi þetta alltaf verða betra og betra. Þetta var mjög stórt skarð að reyna að fylla. Okkur tókst það ekki, en við gerðum okkar besta. Það er náttúrulega fyllir engin skarð annars með sama hætti, sko. Nei. Það bara gefur eitthvað allt annað út. Það kom eitthvað annað út. Og samstöðin er tilraunasjónvarp. Já. Og þolið margt. Já. En við höfum fengið hérna alveg ótrúlega margar hlýjar kveðjur og óskir þér til handa og ég hef nú örugglega ekki skilað nema brota því. En ég hef fengið að heyra það svo sem víða, sem ég fer. Já. Og sýnir það að samstöðin fer víða. Hún fer nefnilega ansi víða. Og fólki finnst vænt samstöðina. Já. Og finnst skipta máli. Já, það er bara þannig. Og það er tryggð við samstöðina. Og allt fólki sem hefur beðið eftir því og kemur aftur, það er svolítið fallegt. Já, einmitt. Sjáum til þetta, ég byrði fólk að hafa smá þolinmæði að ég verði kannski svolítið lengi í gang. Já. Þú sagðir við mig hérna áður en við hófum upptökuna að kannski svona í haust eða fyrir veturinn, þá væri það svona kannski að nálgast. Ég setta svona að ég verði góður í sumar. Jafnvel í sumar, já. Hvað svo sem það þýr, hvað Íslandi hvað í sumar. Einmitt. En þetta er búið fyrir þá örfáu sem veit ekki hvað við erum að tala. Þú bara fékkst fyrir hjartað og blóðtappa. Hjartabilun og blóðtappa og gáttati og svona margt í einu. Já. Kannski ef ég farið betur út úr þessu ef ég farið fyrir til læknis. Já. Þegar ég fann að það var eitthvað að. Varstu búin að fresta því lengi? Kannski hefur Laufey átt að senda mig til læknis að ég var byrjað að tuða hérna svolítið mikið hvað ég verið þreyttur og slappur. Já, Laufey okkar góða tækni. Já, þá hef ég átt að fara. Stjórinn. Hef ég losnað við blóðtappanna og fá blóðtappilungun og svona hitt og þetta. Ertu semst að gefa þeim sem hlusta og horfa þau heilræði að þeir kenna sér einhver að meina þá eða að gera eitthvað í því? Já. Kannski lesa sér aðeins til, sko. Ég vissi ekki að svona ýmis einkenni væru merki hjartabilun, sko. Nei. Svo svona bjúmyndun og þreyta og mæði, ég hef ekki hugmyndum að þetta tengdist hjartana. Nei, einmitt. Vissir þú það? Nei, ég vissi það ekki. Og ég náttúrulega bara eins og þú, maður heldur alltaf að eitthvað komi bara fyrir aðra. Já. Það er bara kannski, mér er sagt að ég sé svona freka með þeim yngri sem er í þessu vanda. Heldur þú þessi bransinn, blaðamennskan? Það er margir haft samband með svona kenningar að þetta veri afleiðing af einhverju, ég er ekki alveg viss um það, sko. Ég bara veit ekki. Nei. Það er til hjartveiki sem er byggð á sorg eða áföllum. Já. En ég er ekki með hana. Hún er svolítið öðruvísi. Já. En þú ert með rokkaða stilling á símanum og það finnst mér lógóð. Þannig að það er... Ég er nefnilega að ég er á göngudeild og þú hringja í mig, sko. Já. Og að því ég vann hérna þá var ég alltaf með slögt á hringingunni. Já. Og var hundleðilegt að hringja í mig að því ég svaraði aldrei. Já. Þannig að ég setti þetta upp til þess að heyra í læknunum þegar ég hringja og hjúkrunarfræðingunum. Þannig að þetta er stiltu fyrir hana Guðbjörgu. Því það skiptir máli að stundum við vera að hræra eitthvað í lífi í honum og eitthvað svona.
En áður en við allavega frábært að sjá þig og ég vona að batiðin haldi áfram og hilsa þín batinn dag frá degi og við fáum, ég ætla ekki að krefja þig viðtöl en bara fyrir hvert og eitt þá þakkar fólk því að þú ert góður í þessu. En áður við förum í til dæmis þitt framlag í kvöld og áður við förum í þáttinn. Hvernig hefur þér fundist upptaktur sveitarstjórnarkosninganna vera? Já, sko manni finnst alltaf þetta svona fara aldrei í gang en að sumilegt það vegna þess að þetta eru sveitarstjórnarkosningar og það eru mörg sveitafélög og það eiginlega erfitt að fjalla þetta sko, af því að þú getur bara fjalla bara Reykjavík, af því sem náttúrulega, hvað það, 3 sinnum stærra heldur en næsta. Eða svo þá voru við talað þá fjöldan þeirra sem hafa áhuga því. En það ekki alveg hægt sko, þannig að RÚV og Vísir og þessi stóru miðlar og Samstund kannski líka að reyna að fjalla svona fleiri. En þá, ég meina, hver hefur á bæjarstjórnarmálum í Kópavogi? Fyrir utan þess að 40.000 búar og það voru þú veist 360.000 mann sem hafa engan á þessu. Þannig að þetta hefur alltaf verið vandinn sko. Já. Og það og sjaldan sem að til dæmis þetta verið sveitarstjórnarkosningar í Bretlandi að þá myndi þetta bara snúast landsmálin. Þannig þá þetta bara pólitískar kosningar og svo náttúrulega fyrir að kemur niður á sveitafélagið að þá svolítið fjallað það í einhverjum bæjarblöðum en almenn umfjöllum BBC ekkert að brjóta niður alltaf fjallað Birmingham og Tottenham og það tildóttir ég veit ekki því ekki þannig að og þá oft svona þú þekkir það að það að fjallað að verkamannaflokkurinn helmingaðist í sveitarstjórnarkosningunum og það bara refsing fyrir landsmálin. Ég held að það sé ekkert svoleiðis, ég held að það verið síðast að þá varu nýbúið að vera Íslandsbankamálið kom hann að listinni þá sem að fengi að kaupa hjá Bjarna. Já. Ég held að það hafi haft áhrif á slegið svolítið niður fylgi Sjálfstæðisflokksins. Já. En mér finnst ekkert svoleiðis fyrir gangi núna, það ekkert verið að refsa ríkisstjórnarflokkunum, menn Samfylkingin stendur sér bara vel í Reykjavík, í Kópavogi og Sæmili, Hafnarfirði og ég verður ekki stæðstir á Akureyri í einhverju könnun. Jú. Það ekki svolítið skrítið? Já, svolítið skrítið. Mjög skrítið. Já, L-listin sem hefur verið eitthvað svona mega-afl þar hefur eitthvað gefið eftir. Já. Þannig að þetta svona einkennið en hins vegar að maður gleymir þessu allu að þá finnst mér þetta frekalegilegt sko. Það svo tónnin í það sem að fólk að segja og sömuleyti finnst mér pólitíkin vera orðin svona leiðilegri sko. Allir að það svona trömpísk allt frábært sem ég gerir og allt ómulið sem þú gerir. Já. Þetta er stemmingin svolítið. Ég held líka að ég finni meira fyrir því en nokkru sinni sko, þú veist í gamla daga þá var þetta bara þannig að við, menn eins og þú og ég, við réðum hvaða upplýsingar almenningur fékk fyrir kosningar og þetta voru bara takmarkaðar upplýsingar, við vorum hliðverðir við völdum það hvaða viðmælandi ætti skilið að koma og segja eitthvað. En vorum við ekki að reyna að endurvarpa eitthvað sem við töldum að væri svona meginatriði í kosninguna? Jú, en eiga síður sko, við höfðum þessa stjórn ábyrgð, núna flæðir allt sko. Facebook svo leiðilegt. Já, af endalausum upplýsingum, manni sýnist að sko önnur hver staðhæfing sé röng, en maður nennir einhvern veginn ekki að tékka það, því að það er svo, er svo mikil vinna og þetta líka svona gerir mig svolítið dofinn bara já. En hins vegar getur þetta orðið merkilegar kosningar í Reykjavík að ég meina til dæmis með við síðustu kannanir þá bara Framsókn, Píratar og Flokkur fólksins bara úti og ég held að til dæmis fólk kýs taktíst og það meira fólk kaus mjög taktist í síðustu þingkosningum en það fóru þeir flokkar sem að voru tæpir á því að ná inn að þeir bara minnkaði fylgihöfðum öllum Pírötum, VG, sósíalistum meira sér að Framsóknarflokkurinn kemur öfulega út úr kosningunum miklu lakar heldur en að maður hefði svona fyrirfram spáð og ég held að það hafi verið að fólk hafi verið hrætt að kasta atkvæði sín á glæ og forsetakosningarnar sem voru áður voru mjög margir sem að kausu taktist
og Halla varð sko forseti út á það. Já. Að fólk vildi ekki að Katrín Jakobsdóttir, eða nógu margir vildu það ekki til þess að hún fekk bara mjög fína kosningu alla. Þannig að ég held að verði taktíst þess að sem mjög veik staða hjá Pírötum, Flokki fólksins og Framsókn að vera svona langt frá því að vera inni. Sósíalistarnir svona hanga inni, þeir ekki síðastir inn. Síðastir inn náttúrulega þessi 9. maður Sjálfstæðisflokksins sem náttúrulega svolítið skrítið að sjá 9 menn ég held að það verði ekki. Maður eftir að sjá það. Já. Þannig ég held að það verði svona sveifla á þessum 2 vikum sem eftir eru. Frá veikari frambúðunum eitthvað. Og svo, ég veit það ekki. Mér finnst gaman að sjá miðflokkina, þeir alltaf verið að segja okkur hans svo stórkostlegri sókn einhvern veginn á Íslandi. En þegar að líður að kosningum, það var til dæmis þingkosningar 24 og þá hefur verið miklu hærri í aðdraganda kosningana en þegar að vera að líða kosningum að þá bara eitthvað við miðflokkin sem að hann betri hugmynd heldur en svona raunveruleiki og hann núna bara með 10% til dæmis saman að fylgi vinstrisins og sósíalista eitthvað 90%. Þannig að það miklu meiri vinstri sveifla í gangi í borginni heldur en svona ultra hægri sveifla. Algjörlega. En svo sér maður að miðflokkurinn sterkari hann ekki ágættur í Hafnarfirði og Kópavogi og svona. Jú. Það getur fengið svona stömmelt. En ég held að það sé gaman að sjá hvort að hann uppskeri. Já. Líka Samfylkingin sem að veðjar svolítið inn á þessar sveitarstjórnarkosningar að ná sér sko stimpla sér rækilega inn eða allstaðar í sveitarstjórnum. Ég veit ekki hvort það takist allstaðar því að sumulit að fjara undan ánægju fólks með ríkisstjórnina þótt það verið spilnað meira á Viðreisn og Flokki fólksins. Já. Flokkur fólksins í Reykjavík sem var mjög lengi að birta lista og kemur með Guðmund Inga Þóroddsson að ég veit ekki kannski bara Guðmundur Ingi hann bara of sérstakur frambjóðandi sko fyrirverandi fangi hommi þetta bara kannski það bara of djart hjá Flokki fólksins og það ástæðan fyrir því að Samfylkingin vildi hann ekki ítt honum í burtu. Á markaðslegum ástæðum bara. Já, við erum kannski bara ekki komið lengra þetta. Að ef þú ert fyrirveldi fangi og þá bara því miður. Svo fekk hann eitt tækifæri til þess að tjá sig og þá klúðruðu þeir því einhvern veginn. Já, var það ekki Heimir sem að skipta sér að? Ég veit það ekki hver klúðraði. Vildi ekki að vera í þessu samingi með borgin okkar sem nú ekki að gera gott mót. Nei. Og sósíalistar voru þarna og stóð sér bara vel frambjóðið þeirra og svo var þarna góðan daginn frambjóðið sem eiginlega skrýtnasta sem var til bara í einhverju fermingabóði eða eitthvað. Já. Voru fólk eitthvað að ræða eitthvað pólitík og kemur upp hugmyndin að það veri best ef eitthvað myndi vera að ráða frambjóðendur og þá var tekin ráðningarstjóri og hann réð fólk inn á listan. Já. Þau ég held að þetta væri eitthvað sem fólk hefði verið að bíða eftir. Já. Þetta svo skrítin saga eitthvað en hún bara kennst ekki í gegn sko. Nei. En sko, já. Og engin veit hvað þetta fólk vill, veist þú það? Nei, ég hef ekki hugmyndið það. Og ég verð að viðurkenna það að það rosalega svona takmarkaður vilji hjá mér til þess að kynnast í hvað þau vilja segja. Ég skal bara vera ærlegur með það. Nei, og ég meina Píratarnir eru að endur gangsetja sig. Ég veit ekki. Nei, einmitt. Ég held að það sé svolítið erfitt að komast í gegn, sko. Já. Og fáum sem að taka að staðar. Já. Þannig að og þetta einhvern veginn fer athyglinni yfir á stærstu frambúðin. Já. Þú sem spáir því að það verði svona eskalering eftir því sem hann líður nær kosningum þá fjölgi þessum strategísku svörum í skoðanakönnunum. Sko þú kannast við að Óli Harðar, hann andmælir svo alltaf. Þannig að Íslendingar kjósa ekkert svo mikið taktist. Því að fólk kýs bara eftir svona lífsafstöðu sinni.
Og það má vera ef við verðum kannski með fjórflokkakerfið. Ég meina sumir eru bara allaballar og það svona erfitt að færa það og það að vera allaball ekki endilega að vera eitthvað svona flokkssestur, það bara að vera með svona afstöðu til lífsins, að þú vilt að samfélagið sinni þeim sem að standa veikar og þú vilt að sýtt undir svona menningu og þú svona eitthvað allaballa ský eitthvað og þú ert þarna og það er langt líkast að bara að kjósa það er svo ólíklegt að þú farir eitthvað stökkva yfir á Framsókn eða Pírata, en svo kemur hrunið og þá fer þetta allt á hreyfingu. En þá setur eftir, sko, er einhver svona flokkur fólksins maður eða er einhver Pírati? Þú veist, þetta er svona Pírati, þú veist, eitthvað tölvunörd, þú veist, svona típiskur, en það er náttúrulega bara 200 mann, sko. Þannig að ég held að sé þessi sem að þeirra Óli er að vitna í svona tryggðina að þú veist, fólk kjósir svona til lífsafstöðu sinni. Það sé tói alltaf í, þannig að þú ferði ekki að kjósa taktíst. Ég held að bara eigi ekki við flokka umhverfið eins og það er í dag. Og ég meina Samfylkingin, þetta er ekki Sam- og Alþýðuflokkur, þetta er bara Kristrún Frostadóttir, fólk sem er í áhangadóp Kristrúnar Frosta. Þetta er ekki svona eins og það sé einhvern veginn svona fólk sér bundið. Þannig að þá held ég að koma inn svona fyrirbrigði eins og að kjósa taktíst, það verður ekki að því í gamla dag var það þannig að ég vil fyrir að kjósa allaballanna þótt þið ná ekki inn af því að ég bara er eitthvað skylda til þess og það er svona statement frá mér að þau fái þetta er ekki tengt Pírötum eða Flokki fólksins og Framsókn í Reykjavík, ég held ekki sko. Helst Framsókn í Reykjavík þeir skelli í nokkra börðastur kannski og hafi með kostingakaffi. Svo fannst mér líka áhugavert í síðustu viku að það voru 2 konur við rauðaborðið í einu þætti. Sannarlega höfðu þær ekki sammælst að segja eitthvað. Það kemur bara ein spurning og báðar svaraðar spurningunni þannig að þær persónulega hjóla í Ara Edvard oddvita Miðflokksins og báðar lýsa þær karlrembu, önnur persónulegri reynslu, hinn meira svona eitthvað sem hann hafði heyrt og síendur tekið. Ég var skammað fyrir þetta. Kringu sig. Varst þú skammaður? Tryggur áskrifandi. Já. Og ég spurði náttúrulega bara, voru ekki viðmælendur sem voru að segja þetta? Varst þú að segja þetta? Nei, þetta var ekki erindi samstöðurinnar. Ég er að segja þessa sögu að sko, þetta er algjör tilviljun að það eru 2 konur í einu þætti og báðar segja þær það sama og báðar sem sagt nota þær sinn mínútu tíma til þess að fara í oddvita Miðflokksins. Og maður spyr sig sko, gæti þetta orðið aðeins harkalegra að þessir umdeildari oddvitar, gætu þeir vænst þess þegar líður að kjördegi? Jú, það ferður alltaf á taugum sko. Af þessu, já. Það er og þú ferður á taugum að þá það er kannski erfitt að fara, segjum við bara Framsókn, og svo ég sé eitthvað ætla þeim eitthvað, að það er erfitt að ætla núna á síðustu 10 dögunum einhvern veginn að blása Einar Þorsteinsson upp sem einhvern sko frelsara. Þannig að það er líklegra að þeir sem fara á tögum í Framsókn reyna að grafa undan einhver staðar þar sem að fylgi þeirra gæti komið. Gæti verið Miðflokkurinn, Miðflokkurinn er eitthvað litið klopningur út á Framsókn. Gæti verið litið á að þeir var í keppni við Viðreisn miðjufylgið, eitthvað svona. Og þá gæti farið í gang svona skítkast. Með það miklu líklegra heldur en að einhver flokkur nái sér svona á flug með svona jákvæð skilaboð. Ég held að Vinstri geti gert það með Sönnu sem á nú könnun sem sýndi það að hún er svona töluvert yfir öðrum í sambandi við traust. Já. Ég var nú að skrifa það svona í eðlilegu ástandi að þá myndi fólk að horfa á hana, það er ekki bara langsniðast að gera hana borgarstjóra. Borgarstjórn nýtur eitthvað 11% traust á landsvísu. Þannig er eitthvað sem er með 40% traust eða eitthvað sem er með 20% og myndi frekar veiða hann með 40%. Þannig að mér finnst það að vera, Pétur í Samfylkingunni, þú hvað? Mér finnst það ekkert borgarstjóri efni. Nei, ég meina þú hefur ekki haldið í byrjun árs að það myndi móta kosningabaráttu Samfylkingarna miklu meira að það væri búið að skipta fórstu. Jú. En þú bara, við sjáum það alla. Hann bara mætir á fundina og svo er það náttúrulega, þetta er svo mikil svona
trúðalest eða eitthvað, þú ferð á það viðskiptaráð og svo ferðu verið í leigjendasamtökin og svo einhver kostning, skuggakostning í Ármúlaskóla og allir þessi pallborð og mæti í vísi og þú ert kannski forystumaður alltaf þar og þú bara gerir allt rétt, finnst þér en raunverulega varstu aldrei að gera neitt sem skiptir máli. Þú bara mættir á alla staðina sem allir voru að biðja en þú náðir aldrei að breyta kostningabaráttunni og ég held að Pétur mér það bara langt frá því. Mér finnst hann daufur og bara sviplítill og mér finnst líka áhugavert. Ég var með nokkra viðreisnarfulltrúa í borginni, efstu sætum daginn og þannig Björg, hún situr í stólunum þar sem þú ert núna og við hliðina á henni situr Róbert Ragnarsson sem búinn að vera sveitarstjóri og bæjarstjóri alveg bara hvað eftir annað og ég spurði bara af hverju eðlilegt að þú sért að gera kröfu það að þú verði borgarstjóri þegar þú ert með mann við hliðina sem kann þetta djóp og mér finnst þetta svo furðulegt í rauninni að það sé verið að dempa öllu þessu fólki framan í okkur sem allt segir okkur að það verði svo góði borgarstjórar þegar það í rauninni ekkert sérstætt sem bendir til þess og vilji kjósenda eða sem sagt traust kjósenda augljóslega ekkert mjög mikið í gagnvart þeirri hugmynd. Skilur hvað ég á við? Mér finnst þetta einkennilegt að þurfa alltaf að vera eitthvað borgarstjóraefni. Hefur verið gerð könnun svona hvernig viltu þess að borgarstjóra? Já. Hefur verið gerð svona skoðun? Já, ég held að. Eða er það bara traustið sem hefur verið? Traustið allt annað. Já. En kannski vantar þá könnun. Nýlega allavega. En þá svara fólk náttúrulega hvað svona líklegt. Það segir kannski enginn svo Einar Þorsteinsson eða eitthvað. Það segir það ekki. Þetta verður sennilega svona eins og þú segir, þetta fer að verða aðeins kemur taugaveiklunin í þetta? Já, kemur meira stress í þetta og meiri leiti en kannski örstutt að nefna eina frétt dagsins við þig áður en við förum í þáttin í kvöld að nú búið að kenna sólmyrkvanum eða almyrkvanum og sólu það forsendur kjarasamninga bresta en það ekki ágætt bara það verði þensla út af því Já. Hvað þetta margir sem ætla að koma eitthvað? Þetta einhver ægilegur hellingur Varstu þegar geimurinn að komu? Það var eitthvað minna heldur en það var raunverulega var ekki eitthvað snæfistleysi sem geimurinn að koma Jú. Og þá var okkur sagt að það yrði allt vitlaust Það hefði náttúrulega orðið allt vitlaust þegar geimurinn að komið Hvað ætlað þú að gera sjálfur þarna 12. ágúst? Ég hef ekkert pælt í þessu. En eins og þetta fréttin náttúrulega það að kjarasamningarnir hanga á einhverju mælingu. Já. Þannig að ef það kemur allt í svona gusa út af einhverju þessu, þá bara falla kjarasamningar sem meikar náttúrulega ekki í svona sens að þetta verður eitthvað svona lengri tíma en svo þetta kannski verið að segja að þetta sé svo tæft að ég held að þú getur farið inn á Hagstofuna og séð að það meiri gusa í verðbólgunni á fyrstu mánuðum ársins. Já. Hún lægst yfirleitt. Já. Ég pröfaði þetta daginn, þá tók ég árshækkun við síðustu 3 mánuði. Að þá liggur hún yfirleitt mjög lágt á haustin. Já. Og það er kannski ástæðan fyrir því að mælingin á haustin. Já. Við gætum lent í því að verðbólgan væri farið niður. En hins vegar mælieiningin aftur á baki tíman, hún hærri heldur að var. Og þá náttúrulega setjast aðila vinnumarkaðarins niður. Og það má vel vera að niðurstaðan verið svo að margt bendi til þess að verðbólgan sé komið niður. Og það væri fáránlegt að sprengja samningana á gamalli verðbólgu frá því ársbyrjun. Og þess vegna skulum við annarkvort henda fyrirtækin 0,5% hækkun eða eitthvað eða þá að verði farið til ríkisins og þau bjóði launafólki eitthvað tilfæringu í skattkerfinu eða eitthvað þannig að þetta ekki alveg þannig að bara ef að mælingin þannig að verðbólga fyrir yfir 5,4 eða hvað hverju mælingurinn að þá séu bara lausir samningar, það ekki alveg þannig svo. Nei. Og ég held að það hafi aldrei, ég man ekki eftir því, manstu eftir því, að samningar hafi verið, það hafi verið svona forsetaákvæði, voru í þjóðarsáttasamningunum og allt saman. Ég man ekki eftir því að það sé bara rift. Nei. Ég held að bara aldrei gerst. Nei. En ég ekki segja að það muni ekki gerast. Nei. En
Þannig að sumuleiti þetta svona galsafrétt. Jú, að einhverju leiti. Þetta kemur samt upprunalega frá einhverju greiningadeild, einhvers banka, sko. Já, ég meina, þeir eru náttúrulega eins og þeir eru. Ég skil ekki akkur alltaf vera vitni í þá. Þetta er náttúrulega, þetta eru starfsmenn bankana er alltaf að segja okkur hverju efnahagsaðstæður og hvernig við höfum að hegða okkur í lífinu. Mér finnst það bara fáránlegt. Ég veit. Þú hefur margoft gert athugasemd við það. Já, ég bara... Þú myndi alltaf því áfram. Já, og saman ég geti komið með viðskiptaráð og hefur verið til umræðu hérna núna. Það er alveg sama við það. Þetta er náttúrulega bara áróðusmaskína allra ríkasta fólks á Íslandi. Það er alltaf verið að tala um þetta eins og þessi svona almenna ráðleggingar, hvernig við höfum að byggja upp samfélagið. Við höfum alltaf aðra hagsmuni heldur en hennir allra ríkustu. Við höfum enga hagsmuni af samfélagi yfirleitt höfuð. Þeir hafa peninga bara til þess að kaupa sér heilbrigðisþjónustu og kaupa sér menntun. Svo vildu þau leggja niður verkalýðsfélögin daginn og fengu ákúru fyrir það og þá er það hættir við og þetta er einhver miskilningur. Já, þetta er félagskapur sem að nýtur ekki mikilla virðingar ég held að séu svona 20 kastlus ári sem að viðskiptaráð fer. Þeir koma með einhverja skýrslu og þeir eru bara mættir í kastlus. Já, en ég ætlaði að segja sko nýtur ekki mikillar virðingar á meðal almennings en aðgengið þeirra einmitt að fjölmiðlum og stofnunum er alveg dularfullt sko. Heyrðu, en ég er svo hræddur að slokni á þér Gunnar, Smári minn, að við þurfum að passa þig sko, ég vil ekki þreyta þig meira, en í þættinum í kvöld þá við ætlum að ljúka honum með veistu hver Jón Aðalsteinn Þorgeirsson, klarinettu leikari er? Jón Aðalsteinn, klarinettu. Já, og myndlistarmaður líka. Nei, hvað ekki á hann. Ég er svo lélur í þessu, ég þarf að fá mynd á honum til þess að... Þetta er maðurinn 70 sem er haldinn gríðarlegri veiði ástríð og hann ætlar að enda þáttinn með því að ræða við mig um Laxá í Aðaldal, einhverjum urriðasvæðið og sögu veiðana langt aftur í tíman og svolítið hvernig útlendingar kendu þingeyingum að krækja í lax. Þannig að þú ert á heimaslóðum? Ég er svolítið á heimaslóðum í því. Síðan kemur hún Ásdís Olsen sem er búin að vera hjá okkur núna í nokkra vikur og hún ætlar að ræða við Pál Jakob Líndal umhverfis sálfræði og hamingjuna og þá er komið að þér. Hvað ætlar þú? Já, það er Guðjón Friðriksson sakfræðingur og rithöfundur. Hann var gerður að heiðursborgara Reykjavík og það er fáir sem voru heiðursborgara bara örfáir. Þetta er bara svona Vigdís og Björk og Jóko Óno reyndar. Þannig að hann kemur hingað og ég ætla bara að spjalla við hann í svona tilefni þessu. Og hann er náttúrulega búin að vera að skrifa Reykjavík og fjalla Reykjavík eiginlega alla sína hundsokalla tíð og mér langaði svolítið að reyna að átta mig á því svona hvaða Reykjavík hann er með í hausnum. Af því að svona hugmyndir okkar Reykjavík, hugmyndir þínar Reykjavíkur, annar mínar sem er upp hérna. Engin spurning. En hann er náttúrulega rannsaka, hann hefur verið búin að rannsaka sko skolpkerfið. Það mér langar að heyra það og líka kannski svona bara sagnfræðina og mér finnst það stundum eins og við lifum tíma sem eru svona hálfsöguleysir. Látum eins og sagan kom okkur ekki við. Og svo bara ýmislegt. Hann er merkilegur, Guðjón. Hann er orðinn 81 árs gamall. Er hann það? Hann ber aldurinn mjög vel. Og hann er að skrifa bók. Já. Hann situr við þessi maður. Þetta er ótrúlegt lífstarf. Finnst það ekki? Já, bara ótrúlega mikið sem hann er búin að gera. Já, alveg magnaður. Ég hlakka til þessa. Ég ætla að fylgjast með ykkur. Svo byrjum við á Eila Rifrildi, svona smá slag. Þau mætast Margrét Tryggvadóttir, formaður rithöfundasambands Íslands og Valur Gunnarsson, sagnfræðingur og rithöfundur, hann gagnrýndi við Rauðaborðið í síðustu viku úthlutun ritlauna. Þetta hafi verið góður, hann hefur verið að fjalla þetta svolítið á Facebook. Já. Og hann hefur ekki fengið neitt eiginlega. Nei. Ég man ekki hvort hann hefur aldrei fengið neitt. Hann hefur einu sinni fengið 3 mánuði og það er allt sumt. Og hann skrifar og skrifar. Þetta eru flotta bækur. Þetta er gott hjá honum að stíga fram að því það er alltaf sagt að hann gerir það hvaða öfund og alls konar aðferð náttúrulega að þakka niður í þér. Hann sagði bara ég hef enga að tapa. Nú er bara svo komið, ég hef enga að tapa. Og nú tekur hann slægin og þótt hún náttúrulega sé ekki ábyrg fyrir hún Margrét Tryggva fyrir því hvernig þá er þetta
ansi bitastæð umræða og töluverða tilfinningar í þessu og ég blandaðist nú einhvern veginn inn í þetta líka sko. Þannig að við erum Þú sóttum? Já, ég gerði það hérna í gamla daga og fekk aldrei neitt og svo sótti ég fyrir norðan og þá bara bang fekk ég bæjarlistamaður og þetta sko svolítið mín rögg og líka vals. Ef það kunnuleiki þá líklegt að þú fáir umfram þar sem ekki kunnuleiki og þess vegna sem sagt svo líklegt að það verði alltaf einhverjar ómeðvitað eða meðvitað þá verði einhver bjögun, einhverja skekkjur einhverja persónulega skekkjur við þekkjum þessa umræður öllum kemum Íslands það alltaf þannig en þetta ekki bara alltaf lítið það tvöfald þetta? Ég held það bara... Þetta algjört grundvallaratriði til þess að ég ætla að séu gefnumtökur á bækur af því það sko forlagið og markaðurinn hefur engin efni á því að borga höfundunum sannvirði vinnusinnar. Nei. Þannig að það verður að koma fram eitthvað svona styrkur. Það ætti að hvetja fólk til þess að nenna að lifa við svona lág laun að reyna að auðga sitt samfélag með skriftum. Bara því fleiri ritlun því betra. Svo mín skoðun. Ég held að við þurfum bara að freka núna heldur nokkuð tíman að vera að reyna svona að greina samfélagið og stöðu okkar og það náttúrulega gert í bókum og skáldskap og það líka styrkir þarna til þeirra sem vera að skrifa annað en skáldskap svona sagfræðilegar bækur sem er svona sagfræðilegum grunni líka. Ég sótti eins og mann það núna allt í og þá var það til þess að geta óskað eftir greinagerð ástæðu þess að hverju hinir fengu. Ég held að það bara verið hlegið í burtu, þetta þetta bitt. En það var svona hugmyndinu eins og svipað og þú ert að segja, þetta ekki alveg upp á borðinu. Nei. En þannig að, þú veist, hvað ræður því að Valur fær ekki? Getum við einhvern veginn rétt að veiða það fram einhvern veginn? En ég veit. Mér finnst bara allt til að ræða þetta og reyna að nálgast þetta svona án þess að vera polariseruð alveg bara í þessa átt eða þessa. Og ég held að megi alveg ræða þetta, ég held að megi gagnrýna þetta án þess að þú farið þá leið sem að mókin fer að telja orð og blæsum, skilur við? Og kunni ekki að telja, sko. Nei, svo kunni það ekki. Það var eiginlega niðurstöðan. Já, en hérna... En mókin, hann ræðst alltaf, ég ekki eftir svo, hann ræðst alltaf á Andra Snæ. Já. Það bara eitthvað við Andra Snæ sem að bara hægrið bara meikar ekki, sko. Nei. Ég veit ekki hvað það sé bókina svona Draumalandi sem var náttúrulega metsölubók. Já. Sem var svona hvert Ísland ætti að stefna rampólitísk bók og eiginlega margt sem hann hefur gert hefur gengið upp einhvern veginn en það eins og þessu alveg meðan og heilanum. Já, það eitthvað sem pirrar á alveg svakalega auk sko umhverfis áherslurnar og þess sem að segir sem að þetta náttúrulega heggur aðeins gegn þessum stríðsæsingskapitalisma sem að ósjálfbær og við vitum all. En Gunnar Smári, kæra þakkir fyrir komuna og vonandi bara fáið að sjá meira af þér á næstu dögum. Takk fyrir að fá að vera það. Og kæra þakkir til ykkar hlustendur og áhorfendur sem styrkið samstöðuna, bara að minna á söfnunarbaukin okkar. Ef þið farið inn á vefslóðuna samstöðin.is þá finnið þar napp þar sem ástendur áskrift og fyrir aðeins 2.750 krónur þá getið þið slegist í hóp eigenda samstöðarinnar og öðlust jafnvel eitthvað ritstjórnarvald en það sem að skiptir kannski mestu máli þið auki líkurnar á að við höldum áfram að starfa hér fyrir þig en teljum í eftir andartak fyrst nokkrar auglýsingar. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar arkitek.is og hafðu samband. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is Jæja, krakkar, þetta síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ, krakkar, ég nýji kennarinn ykkar.
Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alla daga ársins fæst hópur fólks við að skrifa bækur á þessu landi. En það eru bara sumir sem geta lifað af því og það eru áratugaskeið. Höfum við deilt það hvernig við úthlutum ritlaunum og í síðustu viku þá kom hingað Valur Gunnarsson, sagnfræðingur og rithöfundur og greindi frá því að hann hefði bara einu sinni fengið 3 mánaða ritlaun en að öðru leyti þá sækir hann ár eftir ár og skrifar hellinga bókum og sumar þeirra eru bara mjög góðar og hann ekki að gera neitt annað en hann fær aldrei ritlaun og hann lagði sem spilin á borðið og ég hafði samband við marga í kjölfar okkar spjalls í síðustu viku og þar á meðal formann rithöfundasambandsins, Margréti Tryggvadóttur og hún komin hér á rauðaborðinu ásamt Val aftur. Við ætlum að halda áfram að ræða þetta mál. Vertu velkomin, Margrét. Takk hella. Stuttumáli, þá sem sagt sagði Valur hér daginn. Já. Að það væri alltaf hætta á því að svona geðþótti, tengsl, kultúrist kapital sem erfist jafnvel og svona að allar þessar breytur hérna í fámenna landinu okkar við þekkjum það. Já, hafi áhrif og hann á sér sannarlega marga skoðanabræður. Slatti af rithöfundum hefur haft samband við mig og rætt við mig off record þetta viðtal hans Vals og menn hafa svona verið með alls konar skoðanir á því, margir tekið undir það sem hann segir en það sem áberandi að fólk vill ekki tjá sig þetta opinberlega. Já. Og hérna þegar ég hafði samband við þig þá bentir þú mér á að ritlaunanefnd væri andlitslaus. Þetta væri Nei, hreint ekki. Jú, þú sagðir það. Nei, ekki andlitslaus. Það orð bara sem myndi aldrei nokkuð tíma nota nokkra manna því ég hef svo sjónrænt minni að ég get ekki eins og setja fyrir mér. En nei, það veit enginn fyrirfram hver í nefndinni. Og þú sagðir þetta stjórnvaldsákvörðun. Já. Það var það sem þú sagðir. En Val finnst þetta nefnilega ekki vera stjórnvaldsákvörðun. Ég náttúrulega get bara, fyrsta lagi, Rithöfundasamband Íslands hefur mjög lítið með þetta að gera. Lögum samkvæmt ber okkur, og nú mikrofónin hérna alveg, heyrist ekki alveg í mér samt. Já, hann síðan aðeins hann aðeins hérna prófa aðeins að lyfta undir hann. Já, hann síður bara neður eftir. En allavega, eina sem að eina aðkoma okkar að þessu að lögum samkvæmt eigum við að tilnefna þessa nefnd. Það finnst okkur algjörlega ótækt og fáránlegt vegna þess að við í stjórninni erum öll að sækja hvað gerum við og höfum gert núna árabil og BÍL hefur líka mælst til þess að aðildarfélög BÍL, sem Bandalags íslenskra listamanna, fylgi okkar fordæmi og gerir þetta líka meðal annars með ályktun frá 2016. Stjórnin velur valnefnd. Við veljum eitthvað fólk sem hefur vita á þessum málum. Þau finna 3 manna nefndina. Þannig að við í stjórninni, við vitum ekki hverjir verða í úthlutunarnefndinni. Úthlutunarnefndin stjórnvald.
það bara, lögin eru bara þannig, það stjórnvaldin, þessi 3 manna nefnd, hún stjórnvaldin og þetta stjórnvaldsákvörðun hvernig útluta hverju sinni. Þegar að stjórnvald tekur, svona nefnd tekur sem sagt ákvörðun, samkvæmt stjórnsýslulögum, þá ber henni að byggja það á gögnum. Gögnin eru umsóknin. Þannig að ef einhver höfundur, nú náttúrulega ég ekki að tala neitt ákveðin höfund, ég bara að segja það, ef einhver skilar til dæmis ekki inn einhverjum kafla gagnana, þú átt að senda inn fyrirskrá og þú gleymdir að senda það viðhengi, að þá má nefndin ekki að segja, hérna Jón Jónsson, hann náttúrulega, bara búin að fá fullt af verðlaunum og fullt af bókum. Við vitum auðvitað, hann alveg ritfær maður og hefur, sendt frá sér marga bækur. Henni ber bara að horfa á umsóknina og hvernig hún Inn á listamannalaun.is, nú eru sem sagt þessi lög, þau sem sagt eru sett 2009, taka gildi 2010, fyrsta úthlutun 2011. Og það sem gerist þá að það fyrir undir Rannís. Áður var þetta bara eitthvað stær í Þingholtunum og manst kannski eftir því. Ég sótt þar og fekk til dæmis alltaf nei, en allavega það önnur saga. En þá var þetta, það var þetta ekki eins fast í reipum. Sem sagt, stjórnsýslan í kringum þetta breytist mjög mikið. Mjög margir rithöfundar hafa gagnrýnt að þetta sé undir Rannís og þetta sé bara allt einhvern veginn gert með reglustrikum og eitthvað svoleiðis. Það í raun ekki heldur þannig. Hins vegar eru matskvarðar og það fylgst með því að þeir sem eru í nefndinni, það til dæmis hæfi þeirra allra skoðað. Þeir vita þetta ekkert, fólk gefur kost á sér í svona nefnd og það hefur með sér komið upp að því að þetta þá að vera leyndamál hverjir í nefndinni, að maki viðkomandi hefur sótt og þá náttúrulega viðkomandi, þetta reynda gerist í myndlistinni en ekki í ritlistinni, þá viðkomandi náttúrulega bara vanhæfur og það þarf einhvern annan í nefndinni í staðinn. Þetta að fyrsta sem skoðað. Getur þetta fólk miðað við þær umsóknir sem berast, getur þetta fólk tekið ákvörðun hérna. En þetta ekki bara þannig, þetta bara pottur, það ákveðnir lögbundnir fjöldi mánaða og það bara þannig að ef einhver vanhæfur í þessu, það ekki hægt að hann víki bara vegna þess að þegar að frænka hans hann undir, að þá ætla hann að víkja fundi, en þess að allar aðrar ákvarðanir geta, valdið því hvernig þetta raðast. Ég held bara að allt þetta og svona dæmi hljótakum upp summi augljós, sem minna augljós, þau eru bara óhjákvæmilega og svolítið innbyggð í kerfið. Við erum náttúrulega með óbúslega lítið samfélag. Þess vegna held ég að vandinn sé bara sá að setja málið í nefnd. Við ættum raunverulega að vera skapandi fólk að hugsa eins og hugsa aðeins bara upp á nýtt hvernig best að deila svona út. Og ef það 3 manna nefnd, alveg sama hvaða einstaklingar það eru, þá munu alltaf kannski pólitík, kannski persónuleika, kannski tengsl, bara listrænt smekkur hlýtur að spila inn í óhjákvæmilega. Þannig að þetta alveg óðbúðslega mikil völd sem að þessi nefnd fær og raunverulega algjört vald, alveg þess valdi yfir því hvaða listaverkunum vil að fá að vera sköpuð næsta árið. Því að það sem hefur fjárveitingavaldið, hann hefur það alveg rétt. Leiðir rittumvald raunverulega. Það inn á, nú ég ekki talsmaður Rannís, ég ekki fyrir þau og en þau eru með mjög góðan vef sem bara inn á Rannís og það að fara inn á listamannalaun.is. Það þarf aðeins að fara að króka leiða því að það umsóknarfresturinn ekki. Þetta svona með allt meira áberandi með að það Þar hægt að sjá bara fyrir þennan hlut í umsókninni eru 30% stig. Fyrir nokkrum árum voru teknar upp ákvörðunartextar í svarbréf. Það var ekki áður og maður fekk alltaf bara feikilega niðurbrjótandi svar. Alveg bara, það var eiginlega bara, þú bara fékkst ekki laun, þú ert ömurlegur og
það er ekki hægt að kæra þessu ákvörðun. Það var eiginlega alltaf, ég klitt einhvern út úr því að því að í upplýsingalögum semst undantekning á því. Ég hef meðal annars barist fyrir því að sé einhvers konar endurgjöf. Þannig að þeir sem sækja fái einhver texta, var ég að gera eitthvað vitlaust? Þú veist, vantaði eitthvað. Þarf ég einhvern veginn að gera eitthvað annað í staðinn? Og þetta var tekið upp það hefur semst búið að gera þetta tvisvar. Fyrra skipti voru ekki staðlaði textar, heldur nefnd, hvert stjórnvald sem sagt, setti bara sína ákvörðunartexta þótt að Rannís hafi lagt eitthvað grunn. Ein nefndin klúðraði því svolítið og setti út texta sem að sumum bara fundist dónalegir og persónulegir og það var ekki rithöfundar. Þá voru ákveðnir staðlar, þetta er bara af rannís.is og inn á listamannalaur, staðlaði textar. Þá getur fólk bara séð hvar það var hvar það rankaði, þú veist, og hvað það var. Svo getur fólk líka, að því að við erum með upplýsingalög í Íslandi, það getur beðið að fá gögnin sem að nefndirnar voru með og þá sér það bara, þú veist, einhvernir sem að Hefur þú einhvern tímann kallað eftir einhverjum upplýsingum, rökstuðningi? Nei. Það er ekki hægt að fá rökstuðning en það er hægt að fá vinnugögn samkvæmt upplýsingalögum. Gögnin sem þetta byggir á. En þannig verið að reyna að gera eitthvað vísindalegt sem að faktist ekki vísindalegt. Það er það ekki. Þess vegna skiptir bara svo gríðarlega miklu máli í þessu og nú aftur, ég bjó ekki þetta kerfi til en ég er að reyna að láta það virka betur. Það er alltaf að reyna að lappa upp eitthvað kerfi sem að En allavega, það sem er lykilatriði að mínum að þessu öllu saman er að það eru 3 í þessari nefnd, það er ekki einn nefndvaldur. Það getur enginn verið í þessari nefnd lengur en 3 ár og þetta er alltaf róterandi þannig að þetta er aldrei sama fólkið. Síðan að ég byrjaði í stjórn Rithöfundasambandsins hefa 2 ákveðnir hópar listamanna verið talið að það sé búið að setja þá út í kuldann. Fyrst voru það sem sagt eldri listamenn, þeir voru samfærir það var eitthvað undirliggjandi markmið að enginn yfir 67 ára eða 70 ætti að fá. Núna síðast voru 11% fengu sem voru yfir 70. Hinn hópurinn voru kallar á miðjum aldri sem voru alveg samfærir að það væri bara verið að útrýma þeim. Svo var ekki, ég held að sé ekki, ég held einmitt að þar, eftir ég verið öll mannleg, þar komið einn persónulegur smekkur nefndarinnar og þess vegna skiptir svo miklu máli að það séu róterandi, þetta sé ekki alltaf sama fólkið, en bottom line í þessu, það eru allt fáir mánuðir og það er eitt sem að, ég nefnilega tók eftir í spjallunum við þig, og það var þetta ár 2020 og ég bara tók saman gögnin með það. Hérna eru súlur og það er náttúrulega að skoða þetta betur en á rannís.is og í gagnagáttinni þar að það var nefnilega auka úthlutun og sjáu hvað gerist. Það gerist hérna að í venjulega ári að þá eru frá 764 að sækjum og það voru 1033 eða 8 umsóknir, ég skrifa svo illa, ég sé það vall sjálf, síðast. 2020 komu 2694 umsóknir. Það var alveg náttúrulega vel bætt í, það voru 587 sem fengu úr úthlutað, en þú veist, við erum bara með allt og fáa sem að fá, árangurshlutfallið er 20%. Það er aðeins hærra í rithöfundum en mörgum öðrum stéttum, en það er bara, við erum með allt og fáa mánuði. Og ef við skoðum svo líka, ég kom með öll gögnin, þið sjáu það. Ég er alveg vel undirbúin hérna. Ef við skoðum fjölda mánaða, þetta eru gögn sem að BHM og Virka gerðu fyrir mig, á hverja 10.000 íbúa. Þegar kerfin var fyrst komið á 1990, fyrstu lögin eru 93, úthlutað 94. Eða 92 voru þeir samþykkt taka gildi 93, úthlutað 94. Þá voru 15 rithöfundar á hverja 10.000 íbúa og svo var sem sagt tröppugangur í auka þetta, hæst fór þetta í 20 rithöfunda á starfslaunum á hverja 10.000 íbúa.
Ég held þetta séu rithöfundar frekar en mánuður. Kannski þetta mánuður, jafnvel. Núna erum við sko í 14 eða 15. Núna erum við í svona fjölgun. Þegar hún komin að fullu til gildi 28, þá erum við 16. Við erum svona á sama stað og 1995. Að því okkur hefur fjölgað svo mikið að kerfið stendur í stað. Þetta er vandamálið. En ekki það þessu sem þú segir, Margrét, þótt þetta séu fínt og málefnilegt innlegg og mjög fræðandi og þótt við séum auðvitað öll sammála það að við myndum vilja fá miklu fleiri mánuði til þess að deila út á meðal listamanna. En alls ekki allir sammála það. Býta þess má ég aðeins klára að ekki það sem þú segir útskýrir að hverju sumir umsækjendur, sumt fólk eins og þessi þarna, Valur Gunnarsson, leggur allt undir fyrir sína list ár eftir ár eftir ár eftir ár, áratug eftir áratug, skrifa flottar bækur, rockstjarna í huga sumra Íslendinga og á aldrei séns. Það er sama á við 80% af öllum sem sækjum. Þeir 80% af öllum sem sækjum fá ekki. Þetta er vandamálið. Nei, sko, það er náttúrulega, Valur er búin að skrifa 10 bækur. Þú veist ekki við hverja, ég hef ekki séð hans umsókn, ég hef ekki séð neina umsókn nema mína eigin. Nei, vandinn það er ekki hægt að setja vandinn við þetta er bara byggja, jú, það er nefnilega hægt að vera það. Ég er einhvern tímapunkti, ætti manneskjöld einhver rétt. Vandinn er það að þetta eru umsóknir sem byggja á einhvers konar geðautomati samfélag settur. Nei, alls ekki Nei, ég held að við myndum hugsa þetta. Alls ekki. Ég held að hafi verið svolítið í gamla daga, en ég held að sé ekki þannig núna. Það er alltaf verið að reyna að lappa upp á þetta kerfi. Sko, ég held í stað þess að þetta er raunverulega á gjafaformi. Þannig í stað þess að hafa gjafir, þá ætti þetta að vera laun. Laun virka þannig að þú vinnur einhverja vinnu og síðan fyrir að borga fyrir þá vinnu. Í staðinn kom einhverju 3 jólasveina saman í hverjum desember og útluta 300 milljónum króna eftir eigin og engin veit fyrirfram hver fari í skóin og hver fyrir jólaköttin. Þannig ef þetta væri meira vinnufyrirkomulag á þessu, þá gætur við vita fyrirfram hvað þú þarft að gera til þess að fá útborgu á endanum. Það er ekki annað vinnustæðara sem þú getur rætt við kollegana og sagt hérna, hvað finnst þú ekki útborgu þessi mannum? Nei, ég fekk fullt. Þetta er við alveg fullkomlega sammála. Ertu að segja, Valur, að þú viljir það sem meira hort bara til verklegrar framkvæmdar? Ég held að fyrsta lagi þá er bara verið svolítið skýrt hvað þú þarft að gera. Þannig að þú komist einhvern tímann á þann stað að þú eigir hreint og beint bara rétt á riðlunum, já. Ég held líka, bara fyrst að það er ekkert örugt að besta umsóknin verði besta verkið. Listi virkar ekki þannig. Það er aldrei þannig. Og ég meina þau getur eitthvað ekki starfslaun og lappa fyrir bíl og þú veist. Já, en að því við vitum ekki sko hvernig, það er ekki, einhver getur mjög góður að gera umsóknir en skrifa ekki mikla bækur. Einhver getur verið mjög slæmir að gera umsóknir og skrifa frábæra bækur. Er þá ekki best bara að miða við eitthvað annað, til dæmis fyrir störf eða eitthvað slíkt? Já, sem það er 30, fyrir störf eru 30% eins og þetta er í dag. Já, það er þannig, það er bara já, en væri þetta bara gott að hafa eitthvað, þannig að fólk getur ekki lent í því sem að ég er að lendi í, að skrifa bækur alla ævi, góða bækur, velmetna bækur og fá aldrei riðlun og hvernig stendur á því að nú hef ég fengið styrk frá Hagþenki, ég hef fengið styrk frá Danska Íslandsfond, ég hef fengið Fræðimannasjóðinn, ég hef fengið frá myndlíska bókmennta. Ég get ekki svara fyrir því af hverju þú farið en ekki en einhver annar fær. Á einhverju tímapunkti hlýtur ekki vera hægt að svara því á einhverju tímapunkti. Af hverju sumir fá alltaf og aðrir fá aldrei. Það náttúrulega er alls ekki þannig að sumir fái alltaf. Nei, sumir fá þannig óbúslega oft og meiri segja þeir sem hafa verið gerðir svona að blóra böglu fyrir allt kerfið. Ég bara nefni sérstaklega Andra Snæða Magnússon því við erum bara öll með hann í huga. Þú veist, hann er á 6 mánuðum núna. Þetta er náttúrulega bara fáránlegt, sko. Það sem er fáránlegt er það að nú erum mánaðamót aftur. Við komum einhverjum einasta mánuði. Ég þarf að borga 60.000 kall í vísareikning. Ég á 70.000 kall. Það reddast. En síðan þá þurf ég að borga símreikning líka. Og ég ert að reyna að aftengja beingreiðsluna svo þetta fara nú út á kortinu, frekaldur símreikningnum, þannig að það myndur frekalega símanum heldur en kortinu.
Já, ég bara, þú veist, þín stað bara ekki góð. Þú veist, veit ekki neitt rithöfund sem hefur ekki verið þarna, en þetta... Nei, en það hefur engin annar verið þarna í 20 ár. Það er alltaf að byggja meiri pening. Það ekki rétt valur. Veistu það, ég vil sérstaklega nefna til dæmis myndhöfunda bóka. Þeir eru ekki margir sem sækja eins og Valur ár eftir ár eftir ár eftir ár eftir ár. Ég bara veit það. Það kemur aldrei fram. Ég held að þeir séu bara ekki kannski, sko, nú ætlum ég bara að taka upp til dæmis hanskan fyrir myndhöfundabóka sem að falla á milli kerfa, eru ekkert minni höfundar en ég og Valur sem skrifum texta og nauðsynlegu hluti, þeir eru ekki að fá úr myndlistasjóðunum og þeir eru fá nánast aldrei heldur úr sjóði rithöfunda. Þeir eru alltaf nánast annara 2 höfundum, þannig að þau fá helmingin af höfundagreiðslunum og þau fá, þar aukir þetta barnabækur sem seljast minna og eru ódýrar, þannig að eru minni höfundagreiðslur til að byrja með. En væri þá ekki hægt að taka upp eitthvað kerfi þar sem að þú gæti nokkurn veginn vita hvað þú þurftir að gera? Því að þú veist, þetta kerfi mun alltaf vera umdeilt, að koma eldri höfundar, yngri höfundar, neðandur að segja alltaf. Það væri til dæmis alveg hægt að fjölga bara mánuðum svona 200%. Ég held að það sé alveg full þörf á því. En hérna núna var mánuðin fjölga árið 2020 og það gagnaðist mér ekki mikið. Nei, já, 2020 þú veist, þá þetta tvöfaldað. Ég veit ekki af hverju þú fékkst ekki þá úr seinni úthlutinu sem var þar árið. Nú verið að fjölga mánuðum aftur, en eins og ég bendi hérna á, við verðum komin, þegar það kerfi komið að fullu fjölgunin, þá erum við með 16, já, þetta eru fjöldi mánuð, 16 mánuði af listamannalaunum á hverja 10 íbúa í landinu. Þetta ekki höfundur, þetta eru 16 mánuðir. Nei, ég er nokkuð vissum að það beitir mínum höfum ekki neitt. Nei, en já, ef að þú myndir fá 200, ef þetta eru 200% aukning á mánuðum, heldur þú myndir ekki fá? Við getum ekki verið vissum það, vegna þess að við vitum fyrirfram aldrei hver fái. En væri ekki sniðugt að hafa eitthvað kerfi, þar sem að við vitum fyrirfram hver hefur unnið til hvers. Og þá myndum við líka taka þetta Ég held að sé ekkert ritskoðunarvald í þessu. Það er óhjákvæmilegt, það er ekki meðvitað. Þegar einhverjir einstaklingar ákveða hvaða verk fá að vera til eða hvað ekki, þá hafa þeir verið alræðisvald yfir menningu. Við vitum að endurinn er róterandi. Ég er sammála þér að persónulegur smekkur kemur alltaf þarna eitthvað inn. Auðvitað, af því að við erum mannleg. Þess vegna skiptir svo miklu máli að þetta er aldrei sama fólkið. Það er alltaf kemur, þetta er róterandi, enginn getur verið meira en í 3 ár. En hvernig væri bara miðað við eitthvað annað, þetta er persónulega smekk? En er þetta samt ekki sko... Því að ég nefnilega er mjög hrifin af því sem að norðmenn gera. Þeir eru með til dæmis innkaupakerfi fyrir bókasöfnin. Það held ég að vera mjög gott. Og það við í Rithöfundasambandinu höfum beðið þetta. Vegna þess að það er bara í raun nákvæmlega svona. Ríkið kaupir, eða innkauparsjóðurinn, kaupir ákveðin einstaka fjölda af hverju útgefnu verki. Þó samt með takmörkunum, það er til dæmis bara 1 verk á ári eftir hvern höfund. Og þetta er sem sagt fast verðlag, þetta er ekki útsöluverð, en það er hægt að hnika því 20% upp eða niður eftir umfangi verka. Og þessi greiðsla, hún skiptist nokkuð jafnt á milli höfunda og útgefenda, að meðan að við erum að fá 23% af heildsöluverði bóka eins og þetta er í dag. Þetta er að gefa í raun hverjum höfundi kannski svona 1,5 milljón í Noregi. Þetta væri bara alveg frábært, algjörlega frábært, en þetta kemur ekki í staðinn fyrir listamannalaunakerfið og það þarf bæði að hækka greiðslurnar þar verulega því að þetta er langt undir fátæktarmörkum og þú veist, fólki bannað að vinna við annað á meðan. Það má vinna 30% á þess að það er stilgrænt. En Margrét, sko, þú hefur séð til dæmis í heimildinni sem að greindi lögheimili þeirra sem að fá listamannalaun. Það er sko, ef þú ert hérna með enga ætt og kemur að engu fólki. Það held ég að sé nú... Nei, býta aðeins, leiðu mér að tala í smástund. Leiðu mér að tala í smástund. Það var ekkert ætt í heimildinni. Viltu leiðu mér að tala í smástund? Já, ok. Ég byrja aftur. Þú hefur séð kort af því að... Já, af nokkrum göttum í Reykjavík og eitthvað svona þar sem er margir höfundar. Viltu leiða mér aðeins að tala? Aðeins að þú truflir mig. Já. Þú hefur séð kort af því
að þeir sem þiggja listamannalaun, þeir búa svona mjög mikið á sömu stöðunum. Þú hefur heyrt í öllu fólkinu sem kemur utan á landi og segir að vegna þess að það hafi ekki tengingar við svona þessa strauma, við þessa menningar elítu sem að sjá kjötkallana, þá eigi það aldrei séns. Þú hefur heyrt þá umræðu af því þú horfðir á síðasta þátt. Já. Þá heyrðirðu það sem Valur sagði börn einhverja sem eru eitthvað sem starfa á ritstjórnum. Þú hefur heyrt að nálægðarvandinn í öllu hér á Íslandi, ekkert síður í listamannakreðsunni heldur en öllum öðrum kreðsum, bankakreðsum, matvælakreðsum, bara það alveg sama hvað það nefnir. Blaðamannafélagið. Blaðamannafélagið er mjög næmt fyrir því að sama fólki þar fær sömu bitlingana, sömu styrkina, sama fólkið á sömu fjölmiðlunum, býta, er ekki búinn, sama fólkið á sömu fjölmiðlunum verðlaunað af sama fólkinu og svo framvegis, þannig að í ljósi alls sem ég er að segja og þessum að Valur ræddi síðast, þá er hættan á því að svona einhver klíkuskapur, einhver hópur fólks, einhver andi sem er ráðandi það hverjir séu verðir og hverjir ekki. Það er mikil hætta á að það verði meðvitað eða ómeðvitað einhvers konar mengun. Já, en nú ætlum ég bara aðeins að segja, því að það vill svo skemmtilega til að ranni sem er tölfræði þetta. Og vitið hvar á Íslandi árangurshlutfallið í listamannalaunin er hæst. Mér sýnst að vera hjá Íslendingum sem búa í útlöndum. Og í öðru sæti er það á Vestfjörðum. Árangurshlutfallið, hér er ég bara með töflu, þið getið kynnt ykkur þetta. Þið getið séð árangurshlutfallið, þeir sem eru erlendis, þeir slaga einn í 40%. Næst eru Vestfjörðir, sennilega svo næst höfuðborgarsvæðið. Það sem ég held að sé miklu búa náttúrulega bara 5.000 manns á Vestfjörðum, þannig að það er bara eina umsókn sem fyrir gegn. Eiríkur Norðdahl bara, ég menna hann er bara en sko, það eru alls konar svona breytur sem að hafa líka áhrif þegar ef umsóknir eru jafnar, að þá ber nefndinni, stjórnvaldinu, að taka tillit til minnihlutahópa til dæmis. Og ef það hallar á konur og kona og kallar í jöfn, að þá ætti konan að fá. Ef það hallar á einhverja landsluta, þannig að það á að vera jákvæð mismunun innifalin á þessari örlitlu margju þar sem að, einhverjar umsóknir eru jafnar. Þessi hætta verður alltaf fyrir hendi. Já, en hvernig, þetta Akkur má fólk ekki bara fá borgað fyrir sína vinnu? Ég minnst það bara alveg prýðileg hugmynd og ég hef talað fyrir því að við tökum upp þetta norska kerfi. Við heldum heilt málþing þetta fyrir 2 árum. Bara, ég veit ekki hvort þú komst þar, punkturinn er alltaf svo sami og hann er sá að 3 manna nefnd sem hefur algjört alræði yfir bókmenntum heillar þjóðar, það getur bara einfaldlega ekki verið mjög heilbrigt. Og þegar þetta kerfi var upprunalega tekið upp á millistríðsárunum, þá var þetta náttúrulega þingið sem gerði þetta. Það var þingið sem gerði þetta, en þá voru þeir held ég ekki að fara yfir umsóknir, hvað segir þú Alda minn, alltaf þú að fara að skrifa bókum sauðfjárbændur fyrir austan, það hljóma nú ekki mjög spennandi. Þannig að þegar einhver annar aðili fyrir að ákveða hvaða bækum er að skrifast, það er ekki gott, það er ekki gott fyrir listina. Það sem að Bjössi var að lýsa hérna áðan, þetta bara flokksgæðinga samfélag, þetta var eins og þetta var. Þetta er ennþá 3 manna nefnd. Þetta er ennþá 3 manna nefnd. Þetta er alltaf nýtt og nýtt. Já, það skiptir ekki máli. Þetta er ennþá 3 manna nefnd sem ræður bókmenntir þjóðarinnar. Það hætta að taki við ákveðnum anda. Það er hætta á að... Það er bara óhjákvæmilegt að hvernig verður bara treyst að vinnu fólks? Ég er bara alveg sammála því að ég myndi mjög gjarnan vilja fá svona kerfi eins og er í Noregi. Við erum öll sammála það, en með þessi ritlaun, kemur aldrei staðinn fyrir þetta. Nei, þess vegna þurfum við líka að hugsa þetta kerfi, að það getur ekki verið heilbrigt að fyrir neitt raunverulega að þú þurfir að leggja hugmyndir þínar fyrir einhverja nefnd sem að getur ekki metið hvort hugmyndin sé góð eða ekki, hvort það verður smekks eða hvernig hugmyndin er metin. Akkur má ekki bara vinna fyrir kaupinu
eins og gert í öllum öðrum geirum. Það er bara ef þú kemur upp með hugmynd af slíku kerfi. Já, en þú þarft þá ekki að selja mér hana, þú ert að selja stjórnvöldum hana. Já, það kannski einhverju horfununa. Já. En það ekki eðlilegt að bara með minn eigin feril, ég skrifaði eina bók sem tók mig mörg ár, Konungur Norðsins, kom út 2007 og hún seldi ekki neitt, þegar ágætist dóma. Það hefði verið gaman á 3 mánaða laun þá. Síðan liðu 6 ár, þangað til ég fekk annað tækifæri og skrifaði bók sem heit Síðasti elskhugi, sem var kannski svona ákveðið stílegt skref fram að við, en seldist heldur ekki neitt. Það hefði verið gaman að fá 3 mánuði þá. En síðan kom 3. bókin, 10 árum seinna, 2017, sem heit Örninn og fálkinn, sem seldist vel, var mikið lánuð út og mikið lánuð út á bókasöfnum, framhaldsskólum, mikið lesin á úlingstrákum sem mega alveg við þegar að lesa meira. Þá finnst mér bara að ég hefði átt kröfu á að fá 3 mánaða laun fyrir þetta 10 ára starf. Ég var líka búin að skrifa í mörg, bara örugglega í minnsta kosti áratuga, þannig ég fekk í fyrsta listamannalaun. Já, ég er búin að skrifa í 2 áratíð, þannig að það er enginn að toppa mig í þessu. Ég held að reyndar að það sé fullt af fólki. Það er ekki fullt af fólki, það er kannski einhver. Það eru bara mjög margir sem hafa samband við mig. Já, kerfið er ósanngjarnt og þess vegna hefur fólk samband. Við erum saman það að kerfið sé ósanngjarnt. En af hverju getum við ekki rætt aðra möguleika? Við getum alveg rætt það. Ég var að segja að ég væri bara mjög hrifin af því að vera til dæmis með norska kerfið. Við skulum gera það við getum, en við erum líka að ræða þessi listamannalaun og hvernig við fyrirkomum þeir. Því að þú segir, það er alltaf einhverjir... Fyrirkomulega listamannalauna getur ekki verið, þetta eru í grunninn verkefnastyrkir til þess sem þú fáir áður en verkefni verður að veruleika. Sem að held ég sé ákveðin innbyggður galli í kerfið. Það getur vel verið. Þetta eru eins og allir verkefnastyrkir í vísindum og skrifum. Sem að einmitt er gallin, vegna þess að í vísindum þá er mjög eðlilegt að þú sækir styrk. Já, allt í lagi. Í vísindum og fræðum er mjög eðlilegt að þú sért með hugmynd að rannsókn og þú sækir fyrir þá rannsókn og þú fyllir út hversu langan tíma rannsóknin mun taka, hvað það er að gera í hvað mánuð og svo framvegis. Þannig virka fræðin. En það að bókmenntir séu sama fyrirkomulagi, þar sem að hugmyndin getur verið misskýr, kannski mjög frá, kannski svo absúrd, kannski fjallar mann sem fyrir í skó og skýtur og fyrir síðan og gerir byltingu í himnaríki. Hljómar aðeins og algjört bull, en er eitthvað klassík íslenska bókmynda. Það getur alveg verið það, já. Hugmyndir getur bara svo frjó, en staðan þurfa allir að skrifa sér í áttina að nefndinni og síðan náttúrulega er þetta endalausa eyðublað með þetta að fylla út hvað það er að gera í hvaða mánuði. Það er eitthvað 30%. Einhver einasti rithöfundur veit að þetta er algjör þvæla að það skiptir þetta ekki máli hvað að gera í hvaða mánuði, heldur hvert endið endilega verkefni er. Á leiðarenda, en að því nú sitt ég í stjórn Bandalags íslenskra listamanna þar sem eru formenn alltaf þessara fagstéttarfélaga og við fundum reglulega með stjórn listamannalauna og Rannís og ráðuneytinu og það hefur verið til dæmis uppi svo hugmynd. Við höfum lagt mikla pressu á að flýta ákvörðinni. Því eins og þú nefndir í þínu viðtali, þá er ekkert verra en að fá þessar fréttir í janúar, að þú sért ekki laun það. Nei, ég skal takka ykkur fyrir það að fá höfnunni í desember í staðinn. Það er fullkomlega ömurlegt. En býttu, má ég klára? Þú mátt klára þetta, já. Við höfum viljað flýta þessu ennþá meira og setja umsóknarfrestin kannski bara í mars. Þú far svar í júní hvort þú verður á launum næsta ár og eftir. Byrjar eftir sem árum 1. janúar og svo ertu sem sagt, þú veist, farið einhverja mánuð þá getur það bara raða því og núna getur til dæmis verið, þú far 6 mánuð, þá getur þú ákveðið að fá hálfa greiðslu hverju mánuði. Þannig að það er búið að svona eins og þú segir, plast, þú veist, aðeins, en þá sagði ég líka, þá getur við alveg lent í því að það kemur inn einhver umsókn einhverja bók, svo gengur bara rosalega vel að skrifa þessa bók og hún er komin út þegar það er tilkynnt. Og þá sagði okkar dásamlegi Óskar sem vinnur hjá Rannís, það er allt í lagi. Þetta eru starfslaun og þeir sem eru á starfslaunum, þeim er bara treyst til þess að vinna. En af hverju er það kerfi ekki bara tekið upp að þeir sem eru á starfslaunum er treyst til þess að vinna? Vegna þess að það er það ekki, vegna þess að þú þarft að fá nefndina sem veitir stimpilinn á þessa tilteknu hugmynd og fyrir utan alltaf mína hamsögu sem er óbóðsleg, þá þekki ég líka fullt af dæmum rithöfunda sem að fá eitthvað styrk
skrifa frábæra bók, bara besta verk og síðan þetta af reillunum árið eftir og þurfa að fara í aðra vinnu og þetta nú kannski ekki alveg eins og í íþróttunum þar sem að menn hafa bara nokkur ár en eiga síður, það kannski ykkur tímabili í lífi fólks þar sem að það bara virkilega frjótt og virkilega gott og akkur þá að taka menn á launum á þeim tíma frekar heldur það skulle bara hugsa frá grunni, það alltaf að segja þetta svo erfitt og þungt í vöðum, þetta voru frjóasta fólki á landinu og mest hugmyndaríka en alltaf þegar maður reynir að ræða þetta kerfi þá er alltaf bara sagt það ekki hægt að breyta neinu nema einhverju smá. Ég er alls ekki sammálaður að það sé ekki hægt að breyta þessu. Við getum það væri hægt að henda þessu kerfi en ég held að það væri til dæmis bara hræðilegt vegna þess að þrátt fyrir alla gallana þá þetta grunnurinn á allri listsköpun meira og minna á landinu. Þetta er alltaf mikilvægt að vera í höndum 3 einstaklinga. Já, en þess vegna skiptir svo miklu máli að þeir séu róterandi. Já, en hvernig væri, þú hefur ekki svarað þessu ennþá. En af hverju ætti ég að svara það? Ég bjó ekki til það kerfi. Þú ert að svara fyrir það hérna. Nei, ég bara reyna að útskýra hvernig ég að leggja fram hugmynd. Já, og viltu hlusta á hana? Ég er búin að heyra hana. Ertu búin að heyra hana? Já, þú fórst yfir hann í fyrra viðtali og varst að tala hana hérna áðan, er það ekki, að fólk fengi greitt eftir þú veist, afkvöstum, er það ekki? Jú. Eftir því hvað það hefur gert. Raunverulega. En þá ertu í raun og veru alltaf að leggja í ófjármagna verkefni. Hver á að fjármagna þig á meðan þú veist að tekjurnar af sölunni koma alltaf langt á eftir. Sko, í öllum vinnum það þannig að þú fær borgað undir lok mánaðar, þannig að þú ert ófjármagnaður fyrsta mánuðinn og þú eru bara að vinna þá. Sömuleiðis með námslán, þú veist að skila inn einingum undir lok annar og þá farðu námslán og hefur staðið vel, þá farðu námslán og getur haldið áfram. Þannig að þú ert ekki að sækja eftir hverju önn hvort þú fáir að halda áfram næstu önn. Það verður náttúrulega kerfið sem enginn getur búið við og þess vegna er svo skrítið að það þykir eðlilega þannig því að það væri alveg auðvelt að hugsa sér kerfið þar sem að ef þú skilar ákveðni vinnu þá myndir þú bara fá laun fyrir það og þá getur þú haldið áfram og þá getur þú skrifað. En hver átt að fara þá yfir þá vinnu? Já, og meta það að þetta væri, þú veist, fullnægjandi. Þetta væri komin í hérna 3 kaflar, varst í heimildavinnu hérna í 3 mánuði og hvað? Það myndi ekki þurfa að meta það svo mikið vegna þess að reglunar gætu verið tiltölulega skýrar. Auðvitað er alltaf vandamál, það er nú heldur betur vandamál að þetta kerfi, en ef reglunar væri skýrari, þá þyrfti ekki alltaf búa til nefnd sem myndi ákveða hver fái laun, af því að það myndi bara sjá hver búin að vera að vinna og þá hérna færi hann útborgað. Ég bara vil hvetja fólk til þess að ef það vill kynna sig hvernig það virkar, að fara inn á listamannalaun.is og hvetja fólk bara til þess að vera frjótt og hugsa hvernig samfélagi við viljum hafa þar sem að einstaklurinn getur haft einhver ávinnu réttindi listin verður alltaf að vera opin fyrir nýjum hugmyndum og frjótt fólk á alveg geta þetta í hug betra kerfi heldur en það sem við búum við sem er vissulega gagnrýnt. En sko, þú veist, það er líka bara það, þú veist, þetta er náttúrulega, sko, við köllum okkur bókmenntaþjóð og erum við það, við erum að setja 300 milljónir, það hljómar fyrir venjulegt fólk heima hjá sér, þú veist, í alla rithöfunda á Íslandi og hinn peningurinn bókasafnssjóður sem þú veist, 200 og eitthvað milljónir, þannig að þetta samtals, þú veist, 600 milljónir, þú veist, það kostar 300 milljónir að gera eitt hringtorg, þú veist, ég menna að þetta fáranlega lítið peningur. En það getur allir verið sammála það, en sko, ef þú ert tekjulaus þá hljómar þessi 500.000 á mánuði í 3 mánuði eins og allir peningur í heiminn og það gerir það fyrir mér 3 mánaða laun á ári myndi vera alveg nóg til þess að ég myndi ná endum saman og nú er ég búin að gera það mikið að kannski einhverjum tímapunkti ætti ég geta sagt hérna er ekki komið að mér á ég rétt að fá 3 mánaða laun eftir 20 ára starf. Já, en hver einasta nefnd, 3 manna nefnd, hún tekur við umsóknum og eins og hún hafi aldrei séð neinar aðrar umsóknir og þú veist, allavega einn í nefndinni hefur aldrei séð að því að það getur aldrei neitt verið að meira en 3 ár. Þannig að það byrja í raun allir, sko, í raun með... En þá erum við ekki að tala áunnið réttindi, við erum alltaf að tala skoðun og ákvörðun sem að 3 einstaklinga. Og ég er bara ekki algjörlega sammála þér með það að það er algjörlega út í hött fyrir, þú veist, okkur og sem bókmenntaþjóð að það eina sem rithöfundar fá frá bara hinum opinberum aðilum sé, þú veist, listamannalaun eitthvað 300 milljónir eins og eitt hringtorg eitthvað staðar við Þjóðaveginn og bókasafnssjóður upp á
270 eða hvað það nú er, ég man ekki alveg hvað það er, vegna þess að sko, þetta er í alvöru talað, þetta er eins og starfsmannakostnaður við meðalskóla og leikskóla. En hver sem upphæðan verður, þá þurfum við alltaf að ræða hvernig á skiptinni. Já, en ég meina, ég held að bara með fjölgun mánaða þá verður meira til. Já, það er alltaf einhverju detta fyrir utan, þannig að ég að sjálfsögðu. Já, og það er svona hlýtur alltaf að spyrja hvernig þessu verður skipt. Já, ég meina 2020 þá bárust 2694 umsóknir. Miklu fleiri. Já, það er alltaf mjög margar umsóknir, það er alltaf 3 einstaklingar sem ákveða hverjir fá laun það árið. Sko alla sjóðina, ekki bara í rithöfundasjóðina. En við verðum að finna eitthvað betra fyrirkomulag heldur en 3 manna nefnd sem ákveð hver fá laun og hver ekki. Ég er ekki endilega sammálaður með það, en ég er algjörlega sammálaður að við þurfum að gera miklu betur í þessu og búa til fjölbreyttari kerfi líka. Af því að þetta er bara, þú veist, það er alveg rétt hjá, þú veist, það er ákveðin hópur höfunda, sérstaklega kannski sem hvernig þetta var áður. Það sem þetta vorum bara, þú veist, það var engin rökstuðningur baki vali nefndarinnar. Núna er rökstuðningur. En ég held í fyrsta lagi bara þannig að ég sé alveg klár, ég held að sé ekki pólitík í þessu BSI. Ég held að sé það bara ekki. Þessi tengslapólitík í þessu, ég held að sé ómeðvituð eins og með svo margt. Við höldum að við séum betri en við erum, við höldum að við séum ónæmar en við erum, en við erum bara sá sem þú hittir á Laugaveginum og hvort það er hlýtt á milli þín og hans eða ekki, það mun hafa einhver áhrif á það sem gerir síðar. Sko, já, ok, það er þín skoðun, ég er ósammála, manneskjur koma saman, það verða skoðanir og tengsl og það. Af hverju má þá ekki hafa bara kerfið það sem fólk var að borga fyrir sína vinnu? Það má alveg. Já, en hvernig væri þá bara að setja það á dagskrá? Ég náttúrulega er ekki stjórnvald. Nei, ok, en ég dömpi það út í samfélagi. Ég meina, við höfum talað fyrir því að það sé farin þessi norska leið að Já, svo sagt það, við erum alveg saman um það. Það væri til bóta. Og það ert að fá trygga eftir á greiðslu í raun fyrir hvert verk. Já, og það mætti jafnvel hugsa sér að taka það lengra og bara fella reiðlunarsjóð inn í það, þannig að fólk myndi bara fá eftir útlánum, þannig að það er þá allan eitthvað sem er hægt að reikna út. Ég held að ef við ætlum að hafa þetta þannig að það væri bara greitt eftir útlánum, eins og er bókasafnssjóð núna, þá væri til dæmis engin ljóðskuld að fá. Viljum við það? Nei, við viljum það ekki og það má líka finna eitthvað annað fyrir það. En þetta er ein leið til þess að sé hægt að reikna út. Hinn leiðin alltaf er bara að meða við. Ég meina að þú þarft til þess að eiga aðgang að hérna rithöfundasambandinu. Þá ertu að senda frá þér 2 bækur. Já, ég til dæmis, það er eitthvað sem ég myndi vilja breyta. Já, það er samt, sko, það er mjög margir sem senda frá sér eina bók og það er nú oft gjarnan mikil vonbrigði í tengslum við það. Fólk heldur að muni græða peninga á þessu nefnilega, sem það mun aldrei gera. Nei, það var nú Þór Viljársson sagði að hann hélt að það er blást í skrúðgöngu þegar hann var búinn að skrifa sína fyrstu bók en það var ekkert á skrúðgöngunni. En þegar þú heldur áfram að skrifa næstu bók, þá áttu rétt að ganga í sambandi. Já, þá getur þú sóttum. Já, þá ertu komin aðeins lengra og sína það að eftir þessa kannski brostnu væntingar sem fylgdu fyrstu bókinni, þá ertu reiðum út að halda áfram samt og gæti ekki verið eitthvað svipað fyrirkomulag með ritlaun eftir aðra bók, eða 3., eða 4., eða 5., 7., 7., 8., 9., eða 10. að einhverjum tímapunkti, þá getur þú sagt ég er búin að gera svona mikið og nú bara á ég rétt á einhverjum launum eftir alltaf þessa vinnu. Eins og allt annað vinnandi fólk. Já, ég meina það þarf einhvern veginn að forgera það ef að það væri sem sagt hugmynd sem að, þú veist, rithöfundasambandið eða einhver annar í kerfinu ætti að tala fyrir, að það sé bara, og ég meina við erum líka, þú veist, bara sérstaklega á vettvangi bíl, Bandalags íslenskra listamanna, við erum að skoða alls konar svona allianskerfi. Já, það er það sem ég er að leggja til hér. Já, allianskerfi er eitthvað sem að grípur, það er náttúrulega gagnast betur flytjandagreinum en höfundagreinum og grípur semst flytjandur á milli verkefna og þeir eru í raun bara í vinnu hjá einhverjum batteríi og það er að kalla því alls konar verkefni
þetta svona mismunandi bara útfærslur á ákveðnum stöðum. Í Írlandi hefur verið gerð tilraun með borgarlaun fyrir listamenn. Til dæmis, þarna það komið einhver ný hugmynd, það gaman að heyra. Þetta eitthvað sem við höfum alveg talað fyrir og bæði bíl og við og rithöfundasambandinu við myndum alls ekki útiloka þetta og þetta er sett sem sagt í tilraun með ákveðin hóp listamanna sem sagt á Írlandi, töluvert lægri greiðslur og þú getur sótt viku til viku. Já. En ég meina... Eru það borgaralaunin að einhverju leyti tengt einhvers konar ákostum eða framlegð? Ég bara verðilega viðurkenni, ég veit ekki alveg hvernig það metið, en þú þarft að sækja vikulega, ef ég skil það rétt. Já, það er ekkit nöðsilegt alltaf, það má örgulega hægt þessi mörg fyrirkomulega á þessu, en þetta hljómar allavega sem eitthvað ný hugmynd. Eins og þú sagði frá því að þú hefðir verið að vinna líka sem leiðsögumaður, að þú getur þá bara, þú veist, gætir þá verið á borgaralaunum viku fyrir viku og svo bara tekur eitthvað túr og þá sækjur ekki borgarlaunin, þú veist. Já, það var alveg að hugsa sér eitthvað svoleiðis. Já, það mætti líka alveg hugsa sér að tekjutengja listamannalaun, þannig að þeir sem að hafa mikið af tekjum, þeir ég held að það sé enginn með mikla tekjur. Það er allir með mér tekjur þetta en ég. Já, og þetta eru grunnlaun. Ég held að það sé bara fínt að við hendum upp alls konar spurningum. Ég er búin að hlusta á okkur tvö. Það er bara mjög fínt að fá það sjónarmið fram sem að hafa komið fram hjá ykkur báðum. Ég get sagt stutt að dæmi sig á sjálfu mér sem er kannski innlegg í þetta. Ég hef skrifað allt mitt líf. Ég hef unnið fyrir mér með að vera blaðamaður allt mitt líf. Og það er leið sem að margir sem eru með svona einhvern rithöfundadraum í maganum bara fullnusta með að vera blaðamaður. En svo langaði mig líka til þess að verða rithöfundur. Ég hef orðið rithöfundur, ég hef skrifað 9 bækur sem hafa komið út, sumar hjá mjög stórum og flottum, forlögum og allt það. Þegar ég sótti listamannalaun í eldgamla daga, alinn upp fyrir norðan og enginn þekkti mig, þá var það aldrei séns. Það vissi enginn að ég var til. Ég hafði náttúrulega ekki alist upp með réttu krökkunum inn í rétta umhverfinu og svo framvegis og það var augljóst að enginn vissi að ég var til. En svo þegar ég bjó fyrir norðan og ég sótti listamannalaun til míns nær umhverfis sem vissi að ég var til, þá bara varð ég bæjarlistamaður. Já, og fekk bara 6 mánaða ritlaun og gat klárað bók sem að mér fannst að ég þyrfti að klára og fekk bara rosa fína dóma eins og margt af bókunum mínum. Það var engin fylgni á milli þess hvort bækurnar mínar fengu fína dóma, voru lesnar, þurftu prentun 2 eða eitthvað svoleiðis, eða hvað fólki fyrir sunnan gerði þegar ég sendi þeim umsókn. Ég bara átti aldrei séns vegna þess að ég var ekki hluti af þessari menningu. Þannig lít ég á það. Já, en ég var á Tundrunni, ég var á Freðmýrinni fyrir norðan. Ég var á 2006 og ég bjó á Tundrunni, Margrét. Freðmýrinni fyrir norðan. Nei, en á einhverjum tímpúti þá verður að vera leið inn. Þessi saga Vals, það eru til hundruðir svona sagna og við þurfum, við megum ekki Margrét, staðið fyrir að benda á grafið, þannig að maður bara hafa þetta fyrirfram gefið. Mér finnst mjög flott hjá þér að koma og taka þessu umræð. Ég hef einhver tappa. Nei, veistu hugra? Ég hef einhver tappa vissulega. Þess vegna kom Valur og talaði við mig í síðustu viku, hann hafði einhver tappa. Það er ekki langur biðlista fólki sem langar að vera formaður rithöfundasambandsins. Það er ekki gróða fyrirtæki að gera það. Nei. Þetta er hugsun og starf og ég vil gera þetta kerfi betra. Ég hef hins vegar ekki beina koma að því. Ég er ekki stjórnvaldið, það er ekki ég sem ákveð hverju fá litrun og hverju ekki. Það er ekki ég einu svona sem vel í nefndina sem að færi þetta. Þetta er að við viljum hafa armslengd á milli rithöfundasambandsins og þessarar nefndar. Við viljum ekki vita hvaða fólk þetta er. Nei, en mest skapandi fólk þjóðarinnar hlýtur að geta rætt hvernig fyrirkomulag það vill hafa og það er mjög gott að fá þessa ísku pælingu sem að var ég gaman að vita meir Ég skrifaði mastersritgerð stuðningskerfi við rithöfunda á Íslandi, Danmörku, Noregi og Svíþjóð, gerði samanburð á þessu og hún er inn á skemminu ef þið viljið skoða hvað er að vera að gera í öðrum löndum. Ég hef stúderað þetta í grunninn. Ég persónulega, þótt ég hef ekki alltaf komið vel út úr listamannalaunakerfinu,
þá held ég að það sé nauðsynlegt að hafa það og það sé góður grunnur og það sé forsenda sköpunar hérna á Íslandi en það algjörlega fáránlegt að við sem köllum okkur bókmenntaþjóð sem ekki að setja meira í bókmenntirnar og frumsköpunina en sem samsvarar einu hringtorki á ári. Þetta til skammar. Það sem að mér finnst koma út úr þessari umræðu okkar, þótt enginn sé dómari eigin sök, er að hún en það er engin sök hér, á engin neina sök hér við borðum. Þetta er orðtak, Margrét. Þetta er orðtak. Það er engin sök hér. Enginn dómari eigin sök, er orðtak, ekki bókstaflegt. Þetta er umdeilt. Ef ég má halda áfram. Það er það að við höfum verið með svo polariseraða umræðu, hún er annars vegar sú að þessir listamenn sem gjarnan fá bara full laun ár eftir ár eftir ár eftir ár, þeir hafa hátt og þeir sé að kerfið er bara frábært og það bara verður að vera svona og svo hinum megin erum við með fjölmiðla sem einmitt leggja saman blaðsíður og eru með mjög ómálefnalega umfjöllun og það hefur bara allt og lítil umræða verið þarna einhvers staðar mitt á milli sem bæði horfir til kosta og galla við það kerfi sem við búum við og mér hefur fundist Valur sem að svaraði því kalli þegar ég hafði samband við hann og var búinn að sjá Facebook-færslunar hans. Mér hefur fundist hann með hans framlagi núna í 2 viðtölum hafa lagt eitthvað fram sem að þurft að segja. Mér fannst hann hugrakkur, mér finnst hann hugrakkur. Því að það hefur nú eins og þú þekkir Margrét, náttúrulega Marinski sem hefur haft alls konar skoðanir á spillingu, að yfirleitt hefur hann ekki þótt gott að gaggrina eitthvað ef maður hefur ætlað að fá vonum ef maður hefur ætlað að eiga vonum bitling frá því, þá hefur nú íslenska leiðin verið svo að þegja og bíða og standa sér veðrið. Kannski er ég hugrakasti höfundur íslenska bókmennta og ekki bara svo blankasti. En það allt sem þú hefur sagt hefur mér fundist hafa mikla þýðingu og ég bara ætla að vona að við höldum áfram að ræða þetta. Ég held líka bara að þú veist, það er ekkert kerfi fullkomið en ég held að þú veist, það hafi verið gæfuspor að taka þetta inn í Rannís á sínum tíma, þótt það sé ekki allir sammála það. Ég er efins þar vegna þess, ég menna, við náttúrulega erum með sögur, ég veit ekki hvort þær eru sannar að ákveðnir höfundar hafi bara sett inn krota aftan umslag þau vildi listamannalaun og fengið í gamla kerfinu í gamla daga. Já, en þá kerfið hafi verið hræðilega spilt áður fyrr, þá þýðir ekki að það sé fullkomið núna. Þannig að ég held að ég bara geta frá grunni hvað þetta er þetta laun, þá hljóta þau að vera fyrir vinnu. En ég held að það sé ekki spilling í þessu. Ég bara, þú veist, ég sé ekki, þú veist, það er alveg rétt hjá þér að það er alltaf, við erum alltaf hluta einhverjum tankagangi og hann getur verið ómeðvitaður. Og hann hlýtur að vera það. Það er engin pólitísk aðkoma þessu, það er í raun engin menningarpólitík aðkoma þessu heldur. Nei, en skoðanir nefndamanna hljóta að skipta máli, það geti ekki gert annað og það getur komið að spila aðskomu þetta inn í. Að fyrir, þú veist, einhverjum 7 árum fekk enginn yfir 70 og núna allt í einu. Ég er nú ekkert að sjá neitt rosalega miklar sveiflur verði ég að segja. Nei, ég meina, þú veist, ég sé þar alveg, ég meina, þú veist, það er stjórn listamannalauna sem er svona batteri yfir. Og síðan má líka spyrja sig, er svo gott að hafa sveiflur sem að þá augljóslega eru byggðar og geðþótt einhverja nefnda, frekar heldur en það sé bara að fólk viti að ég vinn og ég fæ laun. En það er líka bara þannig að þegar þetta var sem sagt kerfinu komið á og 92. Hverju voru að fá? Jú, það voru skáldsögnahöfundar, ljóðskáld, leikskáld og það voru ekkert mikið meira Hvað erum við með núna? Við erum með barnabókahöfunda, við erum með höfunda erlendum uppruna, þýðendur hafa fengið, þú veist, og alls konar fleiri og þetta er miklu fjölbreyttari hópur án þess að mánuðum hafi fjölgað nokkuð skapamönd. En aftur, þá fólk bara að fá borgað fyrir sína vinnu frekar heldur en þetta sveiflist svona árið til árs og stundum sveiflast ekki. Já, það er annað kerfi og ég held að að því gefnu að sannarlega séu ákveðin gæða viðmið virt eins og enginn vafileikur á í tilfelli Vals. Hellingur að gæðum síendurtekið, hámenntaður rithöfundur leggur allt undir áratug eftir áratug og fær ekki neitt. Og þetta er bara, þetta vekur spurningar. Þegar við horfum aftur til normanna að þá er þetta í raun automatist þessar greiðslur ef að útgefandinn er í
fagfélögum útgefandu og þau eru tvö, því að þeir eru náttúrulega sjálfsögðu með kristilega útgefandur í sérfélagi, að þeir eru í Noregi. En ef þú ert ekki þar, þá ferðu fyrir nefndina. Og þannig að þá getur bara lagt verkið þarna fram, þetta verk sem þið myndu kaupa, höfundar geta gert það, farið með það til útgefanda og sagt, nefndin er búin að segja já, þau myndu kaupa þessa bók og þá engin fjárhagslegur, þá útgefandinn ekki að fara að tapa neitt á þessu og segja bara ok, ég gef þetta út. Já, en og margt gott í Noregi, þetta samt kemur kannski í ritlunum ekki endilega við. Nei, en þetta þetta kerfi þar sem fólk fær í raun greitt fyrir afkvöstin, fyrir hvað það er að gera. En þar í Noregi líka, ef einhver útgefandi gefur út einhverja bók sem bara nær svo ekkert máli, þú veist, að vanta til dæmis öll orðin eða, þú veist, eitthvað ábótavant, og þá hægt að segja, heyrðu, nei, nú tökum við bara styrkið tilbaka. Heyrðu, tíma okkar á þrótum í dag, en ég að hugsa að reyna að finna einhverja framhaldsvinkla á þessa umræðu og þið getið hjálpað mér, þeir sem eru að núti, þeir sem hafið áhuga á þessum málum. Bara sendið mér tölvupóst eða hringið í mig eða sendið mér einkaskilaboð á Messenger og ég til í að halda áfram að fjalla þetta. Mér finnst þetta eitt af því sem er hægt að fjalla með öðrum hætti en verið hefur. En Margrét, kæra þakkir fyrir komuna. Búið að vera mjög ánægjulegt að fá þig hér. Og Valur, ég held að þú sést útskrifaður. Þú fengið núna 2 viðtöl og nú höldum við áfram. Já, mann þetta bara að hýtur að halda áfram, það vil réttindi fást. Og næsti kafli eftir andartak ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Já, hingað komin Guðjón Friðriksson sem heiðursborgari Reykjavíkur. Til hamingju með það. Takk fyrir. Þetta mikill heiður. Já, það það nú líklega. Það ekki margir sem hafa fengið þennan. Nei. Lykil á borginni eins og það myndi heiti í Ameríku. Nei, ég held að ég sé svo 9. í röðinni. En þetta hefur nú verið, þetta, eins og fyrsti var held í 1961, séra Bjarni Jónsson. Svo var Kristján okkur Sveinsson, ég veit nú ekki af hverju það var auglæknir. Svo var bara ekkert í hálfa öld. En svo núna held ég sé svo 70 eða 50 eða 70 núlifandi sem í. Og þetta svona fólk eins og Vigdís Finnbogadóttir og Björk Guðmundsdóttir. Já. Mér sé Jóko Ono. Jóko Ono og Friðrik Ólafs. Já. En þetta mikill heiður að vera hissa. Já, ég var mjög hissa. Þetta kom mér alveg að opna skjöldu. Ég fekk símtal frá Grænlandi, það var Heiða Björk, borgarstjóri var þar og það var eiginlega svolítið skrítið samtal. En hins vegar passar þetta vel við þig því að þú ert náttúrulega búin að vera að fjalla Reykjavík. Já, ég er búin að... Ekki eingöngu en næstu því meira og minna. Já, það eiginlega hófst nú, ég nú með reynda BA-próf í sagnfræði og íslensku og það eiginlega hófst svona fyrir alvöru minn rithöfundaferill með því að mér var falið að skrifa hluta af sögu Reykjavíkur. Eggert Þór. Já, Eggert Þór. Og síðan bættist reyndar Þorleifur Óskarsson við seinna. Ég skrifaði tímabili 1870 til 1940 sem kom út í 2 bindum. En ég var reyndar áður, ég var náttúrulega blaðamaður í 10 ár. Þjóðviljanum? Á Þjóðviljanum, já. Og ég sá nú Sunnudagsblaðið í 4 ár þar og ég var alltaf eitthvað, ég skrifaði bæjar allt reglulega í blaðið og var ofta fjall eitthvað sögur Reykjavíkur og svo var ég með viðtöl í útvarpinu og einu sinni var ég með flokk sem ég kallaði Reykjavík berskuminnar. Talaði við fjölda einstaklinga bersku þeirra í Reykjavík. Það kom síðan út á bók. Þannig að ég var svona mikið á kafi þessu, enda ég náttúrulega fæddur í Reykjavík og uppalinn í Reykjavík.
og sennilega dæmi gerður fyrir mína kynslóð því að foreldrar mínu kom utan á landi. Og ég gerði það nú á ganni mínu að ég fór í íbúaskrá Reykjavíkur 1953 þegar ég var 8 ára og skoðaði fæðingarstaði fólk sem að bjó í þessu fjölbýlishúsi sem ég var í. Eins og fólk gerir. Já. Og þá, og næstu, þetta eru svona 4 fjölbýlishús þarna á Barónsstíg og Leifsgötu. Og þá kom í ljós sko að næstu 90% af öllum 30 ára eldri voru fædd utan Reykjavíkur. Þannig að þetta var sérst alveg sannköllu innflytjenda borg. Og kannski fólk svona þínum aldrei, það eru svona stóru hópanir sem eru fyrstu Reykjavíkanir. Já. Áður var þetta kannski svo snerist þetta við sko með 12 ára yngri, þar voru 90% fæddir í Reykjavík sko. En svo vorum við náttúrulega, flestir jafnaldri mín og við fórum í sveit, þannig að það voru náttúrulega mikil tengsl áfram við sveitinnar sko. Reykjavík svo ung borg sko, þetta bara ný borg með við borgir í Evrópu. Alveg splungun í og bara innflytjenda borg alveg fram á síðari áratvíi og kannski ennþá. Þú ert að nefndir svo Reykjavíkur. Mér minnir að hún hafi vakið nokkra mikla athygli. Þótt vera svona annars konar sagnfræði. Já. Hvað var Við eiginlega settum okkur það mark að skrifa hana svolítið svona neðanfrá, ekki segja ómikið stofnanasaga. Eða höfðingjasaga? Og ekki höfðingjasaga? Nei, ekki höfðingjasaga, heldur bara að segja frá fólki í Reykjavík og svona almennt sko. Og þessar bækur, þær seldust alveg gríðarlega vel sko og vöktu mikla athygli og ég fekk mér þessi íslensku bókmenntaverðlaun fyrir fyrsta bindi af mínu verki. Þannig að, já, þetta var vel heppnað og þetta náttúrulega kom mér af stað. Síðan hef ég bara fengist við ritstörf. Var þetta í tilefni af 200 ára afmælinu? Já, þetta var í tilefni af 200 ára afmælinu. Það var nú reynda búið að ákveða nokkrum árum fyrr að gera þetta og Páli Líndal var falið þetta en það var nú ekkert úr því. Þannig að 1985 ári fyrir 200 ára afmæli þá var okkur Eggert og Bennasinni falið að gera þetta og síðan bætist Þorleifur Óskarsson við og þetta fyrsta bindi kom út 1991 og það var eftir mig sko og síðan komum við þetta næstu ár hinn bindin. Var það sérstakt að meiri hluti sjálfstæðismanna fengi blaðamann á Þjóðviljónu til að? Já, ég hef nú stundum verið að hugsa sko að þetta hefur náttúrulega Davíð Oddsson sem þá var borgarstjóri þurft að samþykja þá sem að skrifuði og hann samkvæmt þessu þá réði mig bara beint á Þjóðviljanum sem var svolítið merkilegt en hann var nú svolítið þannig hann var ekkit endilega að þó hann gerði það náttúrulega líka að ráða bara einhverjum sjálfstæðismenn en ég hef sennilega vakið athygli fyrir skrifið mín í Þjóðviljan borgina sko og reyndar líka í útvarp og Þú ert ennþá í svolítið svona blaðamennsku umfjöllunum borgina á Facebook þar sem að þú birtir svona myndir af húsum. Reyndar ekki bara í Reykjavík. Nei. Út all land. Og segir svona, þetta svona á mörgum blaðamennsku og sagnfræði. Já. Þetta var nú bara einhverju byrjari sem byrjaði á þessu fyrir allmörgum árum og síðan ég hugsaði með mér það er svo mikil neikvæðni á netinu og í Facebook að best að vera með eitthvað jákvætt og það var nú eiginlega svona ég ætla nú bara að gera eitthvað smávegis að þessu til að byrja með en svo bara var þetta mjög vinsælt og þetta urðu allmargar seríur ég held að sé komin í 300 hús og kannski held ég áfram svona. Hvað er gamall? Ég er 81 árs, fæddur 1945 og í fullu fjöri? Já, ég hef bara guðsílof haldið heilsu bara nokkuð vel og maður náttúrulega finnur að maður er ekki eins orku mikill og maður var, þreytist fyrir en ég hef bara haldið nokkuð góður heilsu og með að ég held heilsu þá nenni ég ekki að hætta að gera eitthvað. Og ertu að skrifa bók? Já, ég var nú eiginlega búin að ákveða sko alveg að taka ekki að mér einn verkefni sem ég var beðin bara heldur en að skrifa eitthvað sem ég langaði til sjálfur
En svo hafði samband við mig Þorsteinn Bergsson í félaginu Minjavend sem að gera upp hegningarhús í Reykjavík og hann vildi að ég skrifaði sögu hegningarhúsins. Það að segja Hjörleifur Stefánsson skrifa byggingasöguna en ég svona mannlífssöguna. Og þetta var ómikið freisting fyrir mig þannig að ég hef verið að þessu undanfarið. Og þarna var alls konar starfsemi? Já, þetta var nefnilega ekki bara tukthús, sko. Þetta var eiginlega ráð- og dómhús Reykjavíkur og oft kallað bara þinghús. Því að þarna var, sem sagt, það nú tekið notkun 1873-4, þetta hús. Og það var alltaf tukthús þarna neðri hæðinni en uppi voru 3 salir. Í einu var landsyfirréttur sem var nú æðsti innlendi dómstóllinn og bæjarþingstofa Reykjavíkur og þar fóru fram bæjarstjórnarfundir sko alveg til 1902. Það er ráðhúsið. Já, þetta var bara ráðhús og svo var þarna hinum megin, austamegin, svo kallaði borgarasalur og þar var alls konar samkomur og starfsemi í honum og ég nú stundum... eins og setna var kannski svona iðnnó eða eitthvað. Já, kannski, já, það var til dæmis... Það var eitthvað svona setna ekki. Já, til dæmis þarna byrjaði eiginlega innskólinn og iðnaðarmannafélagi var þarna með fundi til dæmis og það er eitt svolítið skemmtilegt að fyrsta hljómsveit á Íslandi, það var Lúðurþeytarafélag Reykjavíkur og það hélt sína fyrstu hljómleika þarna í þessu húsi. Og fangarnir sem alltaf var á nærðinni? Já, og svo voru KFM fundir þarna og alls konar fundir og oft söngur og svo fóru náttúrulega allir kjörfundir, það voru náttúrulega ennþá sko opnar kosningar, það var ekki leynilega kosningar. Þannig að fólk kom og sagði hvernig ætlaði að kjósa og þetta voru mjög fjörugir og skrautlegi fundir oft og heilmikið drykkjuskapur og þetta barst náttúrulega allt niður til fangana. En var þetta vegna þess að það voru bara engin almennileg hús í Reykjavík eða þótti þetta að einhverju leyti væri eðlilegt að sitja 2 hæðir ofan á fangilsi Hólmsheiði og hafa þar fundi? Það var náttúrulega ekkert ráðhús eða neitt líkt sko. En það var nú þetta hlaut gagnrýni, þetta þótti svo langt fyrir utan bæinn. Hegningarhúsið. Það var náttúrulega eiginlega engin bið komin hann upp í Skólavörðuholtinu sko. Og það var, til dæmis blaðið Þjóðólfur reifst og skammaðist út af þessu hvers konar heila væri að setja þetta svona fyrir utan bæinn. Af því þetta var bara þinghús Reykjavíkur eiginlega. Þannig þetta er mjög merkileg saga sem þetta hús á sko. Ekki bara sem tukthús heldur. Margt annað sem að það. Þegar ég var að labba hérna þá var ég að hugsa sko að þín hugmynd Reykjavík er svolítið önnur heldur en mín eða flestra. Þannig að þú ert búin að tróða ansi miklu í hausinn á þér svona hvernig byggðin þróast og hvernig mannlífið breytist. Já. Þegar ég sko var að alast upp hérna í Reykjavík þá var sko þetta mjög þétt borg. Hún var eiginlega öll innan hringbrautar og gríðarlega mikið mannlíf á götunum og verslanir og öðru hverju horni og hérna og þá var nú sko svona einkabíla eigna ekki orðin mjög almenn. Pappi og mamma átti til dæmis aldrei bíl og hérna þannig að og það voru mjög góðar strætisvagna. Maður fór á strætó niður í bæ sko, hann var á 10 mínútna fresti Njálsgata Gunnarsbraut. Bara stoppa hann rétt fyrir utan það sem ég ólst upp. Þannig að þetta var svona bara alvöru borgarlíf sko, með öllum sínum borgarís og göttu líf og allt þess áttar. En svo svona upp úr 1960 þá fyrir náttúrulega einkabíla eigna aukast mjög mikið og þá smá saman verður þetta svona útkverfaborg. Það fara að myndast auknumæli útkverfi og verslanir það komi verslana miðstöður í útkverfunum og margar af þessum verslunum og heildsölinn sem voru í miðbænum fara inn á Suðurlandsbraut og Ármúla og Síðumúla og Skeifuna og mér sé að sko gamla Reykjavíkurhöfn sem var náttúrulega alveg miðpunktur borgarinnar að það kemur Sundahöfn sem að verður smá saman aðalhöfnin. Þannig að þetta ég nú stundum sko
hugsaði þetta var bara svipuð þróun eins og í amerískum borgum. Þar dóu miðbæirnir gjarnan. Og til dæmis með 1980 þá var eiginlega bara miðbærin Reykjavík meira og minna dauður. Það voru, skemmtistaðirnir voru þá komnir út úr miðbænum. Til dæmis eins og Hollywood og Broadway og klúbburinn og svo framvegis, Þannig að eftir voru bara bankarnir. Já, bankarnir lögðu heilmikið undir sig miðbæinn, og þeir voru náttúrulega, þeim var lokað miðjan dag, þannig að Og stjórnarráðið? Já, stjórnarráðið, já. Þannig að hann var ansið döflegur miðbærinn á þessum tíma, En svo kemur náttúrulega túrisminn og hann nú smá sem að verða að lifna við aftur. En hann náttúrulega ekki samur og var áður. Nei, hann náttúrulega mjög breyttur, Og Ég hef búið þarna svolítið mikið. Já. Og þetta var eins og að búið í þorpi þegar maður labbaði út. Því að hluti af því að búa niður í bæ að vera ekki alltaf á bílnum, þannig að maður á að geta gert flest labbandi. Og þá hitti maður fólk úr þorpinu og spjallar við það. Já, mikil ósköp. En eftir túristasprengjuna þá gerist þetta bara ekki. Nei, það gerist minna. Það bara búið að þynna svo út. Hvað eru margir sem búa þarna og svo náttúrulega þjónustan búið að breytast þeir ekki lengur að þjóna hverfinu. Nei, ekki nema því leyti til að það náttúrulega fjöldi veitinga og svo kaffihúsa sem að Íslendingar... Það getur lifað eins og túristi. Reykvíkingar nota líka, En engin fiskbúð Nei, það engin fiskbúð, nei. En eru nokkra fiskbúð lengur? Já, eitthvað út í útkverfunum. Já, eitthvað út í. En ég bý nú rétt við Hlemm í Stakkholti og það núna eftir sem að hefur þést þarna byggðin, þá að koma meiri þjónusta, Fyrir íbúa. Já, það eru bakari og hitt og þetta sem að bætast við, En kannski var Reykjavík óheppinn að hafa ekki verið orðin stærri en þetta þegar einkabílinn kom. Með dattið til hug þegar ég fótt við Þrándheins, af því að það er á sömu breiddargráðu. Og þeir voru svo heppnir að miðbærinn var orðin svo stór áður en að einkabílinn kemur. Þessi svona ringur þarna sem er eiginlega afmarkaður svolítið af einhverjum ám og eitthvað svona. Að það er eiginlega nógu stórt til þess að nærast á sjálfum sér einhvern veginn. En Reykjavík bara var miðbærinn var eiginlega of lítil, borgarhluti Reykjavíkur. Þetta er náttúrulega líka vegna þess að Reykjavík er á nesi, löngu nesi. Og svo náttúrulega flugvöllurinn, hann kom í veg fyrir að miðbærinn gæti þróast í þá áttina, Þannig að þetta verður smá sama, raun og veru breytist miðbærinn þannig að hann fer inn eftir allir í Suðurlandsbraut og í Ármúlinn og Síðumúlinn og Skeifuna og alveg upp í Ártúnsholt. Þannig að miðbærinn verður bara gríðarlega mikið lengja sem að náttúrulega ekkert mjög skemmtilegt svona upp á mannlíf að gera, Og þannig þetta náttúrulega alveg rosalega bílaborg, En ég tel nú að það þurfi að bæta mjög almenni samgöngur til þess að þetta verði ekki bara eins og bílafljót út allt, Það verði að auka þær, hvernig það nú gert, Hvað sem það gert ofan jarðar eða neðjarðar eða maður sér þetta eins og í Kaupmannahöfn, núna er vísu tölvöld mikið stærri en höfuðborgarsvæði. Það er búið að grafa upp, það er komið metró þess og krussum borgin og það er nú enga smá framkvæmdir. Þær hafa tekið aldarfjórðung. En það er alveg gríðarlega mikill munur að hafa metró þarna, Það er alveg hreint svakalega mikill munur. Herðu, þú lærið sagnfræði. Já. Og fórst svo að kenna. Já, ég kendi fyrst í gagnfræðaskóla í Reykjavík 2 ár og síðan fór ég vestur á Ísafjörð og kendi í menntaskólanum á Ísafjörði í rúm 3 ár. Og þetta var 5 ára tímabil sem ég kendi. En út af þessu að vera með svona sögu Reykjavíkur í höfðinu. Gaman að fá sagnfræðing og hann sem hefur lifað í sögunni. Af því að sömuleyti finnst manni og oft fyrir nefnt að við lifum svona einhver leyti frekar svona sögulausa tíma. Það er svona kannski svona síðustu
3-4 áratugum svona tilfinningum að það sé alltaf árið 0, að við þurfum ekki að horfa til sögunar, þurfum ekki að læra af henni, af því að við erum á svo miklum, við horfum svo mikið til framtíðar. Þetta svolítið þannig. Já, og það hefur náttúrulega, svo hefur bara sögukennsla held ég dregist mjög saman í skólum, sko. Þannig að, en þetta nú svo sem ekkert ný hugmynd. Þegar ég var 20 þá hitti ég athafnamann út á landi og fór eitthvað að tala sögu plássin sem hann var í og þá sagði hann, ég hef engan áhuga á fortíðinni, ég hef bara áhuga á framtíðinni. Heldur þetta sé hluti af þetta nú... En hann fór illa þessi athafnamann. Hann þekkti ekki söguna og fór illa. Já, kannski. En heldur þetta sé einkenni okkur Íslendingum að vilja horfa svona fram? Stundum hefum við velti upp sko að Íslendingar hafa ekki svona hugmyndum, hvað við kalla það, svona the good old times, eins og þú nefndir Kaupmannahöfn og Danir hafa náttúrulega sem kringur svona Matador, það er svona hugmyndum svona eitthvað svona gamlan tíma. Bandarísk stjórnmál snúast náttúrulega með stóri leyti það, er að endurvekja eitthvað horfna gullöld. En við höfum ekki svona, þótt þú hefur til þess að vera að lýsa Reykjavík eins og hún var kannski fyrir 1960 sem svona íðandi áhugaverðum stað, að þá erum við ekki með svona beint svona söknuð eftir þessu tíma. Nei, en það er nú náttúrulega ákveðin nostalgía samt svona hjá mörgu fólki, sko. Það finnst allt sem að nýtt er ómögulegt, sko. Því að það minnist einhverja gamalda tíma. En það er náttúrulega, þegar við vorum í svo kallari sjálfstæðisbaráttu sem að byggðist nú á rómantík og þjóðernisstefnu, þá var náttúrulega þjóðveldisöldin hinn stóra fyrirmynd, einhvers þar lengst aftur í fortíðinni, sem var nú meira og minna svona byggt á einhverju glíu í augunum, sko. En þannig að en það, sko, við lifum á svo miklum byltingatími núna, maður gerir sér eiginlega ekki grein fyrir því hvers konar byltingatíma við lifum á, sko. Þannig að maður er nú bara stundum, sko, veit eiginlega ekki hvaðan á sig stendur veðrið, sko. Það er allt þetta, allar þessar nýjungar, sko, allt þetta stafræna og ég tala nú ekki gervigreindi sem nú er komin og kannski hugsaði aðdalamaðurinn sem vitnaði í þegar þú varst 20, hugsaði sér svo að það verður svo mikla breytingar, hann þyrfti ekki á söguna að halda, af því að hvað á ég að gera við söguna því að heimurinn breytir svo rætt. En nú lifum við alveg sannarlega tíma, það er eiginlega allir sammála að það séu að verða meiri breytingar í bara mannfélaginu og sjálfsmynd okkar og stöð okkar í samfélaginu og heimskipan og guðmaður okkar ekki. Er það tími þar sem að við þurfum kannski meira á söguna að halda en annars? Já, ég myndi nú álita það væri, sko, menn þó að, sko, sé nú ekki alltaf hægt að beinlínis að læra af sögunni, þá er mjög gott að hafa hann í huga, held ég, sko. Og þó að ég er ekkit ég er ekkit afturhald þannig að ég vilji fara aftur í einhverja gamla tíma, en það er mjög gott að vita grunni sem að stendur á, því að ég held að það sé nú bara nauðsynlegt fyrir hvern mann að vita hans eigin bakgrunn, sko. Og það er meðal annars sagan. Og sko, það má eiginlega skipta, sko, sagnfræðingum í tvo hópa. Þannig annars vegar þeir sem að stunda grundvallarrannsóknir sem eru mjög nauðsynlegar og það er oft svona bara mjög þurrrit sem að gagnast kannski fyrst og næst öðrum sagnfræðingum. En svo eru náttúrulega aðri sagnfræðingur og ég tel mig í þeim hóp sem að vill skrifa fyrir alla alþýðu, sko. Á þess að ég náttúrulega vitna alltaf í heimildir og allt svoleiðis en ég vil skrifa fyrir almenning. Og því að ég tel nauðsynlegt að viss hluti sagnfræðinga geri það. Hann skrifi svona alþýðlega reitt, sko. Og þá eru það kannski að draga upp söguna með kannski svona breiðari penslum. Já, ég hef nú fengið gagnrýni fyrir að sviðsetja stundum atburði. Það var nú sérstaklega þegar ég skrifa ævisögu Einars Benediktssonar, þá sviðsett ég heilmikið, sko. Og þetta fjall nú ekki öllum sagnfræðingum í geð, sko, en hún hins vegar var mikið lesin.
og ég býst við að þetta hefði ekki áhuga margra á efninu, sko. Þú vissir að þetta væri gagnrýnt, ákvörðu tókstu ákvörðun að vera með sviðsetningar? Ég var nú eiginlega ekkert, þetta var ekkert mjög úthugsað hjá mér, sko. Kannski þetta bara eitthvað sem í minni náttúru, sko, skrifa lifandi texta, sko. Og ég hef nú alltaf, sko, haft mikla tilfinningu, ég vil gjarnan, sko, fara á staðina sem ég að lýsa og ég svona vilja fá tilfinningu fyrir því umhverfi sem ég að lýsa og þá náttúrulega reyni ég að lýsa því sem að ég upplifi sjálfur. En ég passa mér náttúrulega alltaf á því þegar ég að sviðsetja eitthvað, sko, að þá ég með allar tilvísanir og þá getur bara fólk borið saman þessar heimildir og það sem ég sviðset, sko. Þú ferði ekki út fyrir það? Ég hef nú gert þetta í mjög mismunandi mæli, sko. Þetta var nú aldrei mikið þarna í einar beni. Svo þetta náttúrulega ekki en ég reyna að skrifa svona lifandi texta allavega. Sem svona við alltíðu hæfi, eða almenningshæfi. Ég hef stundum velt fyrir mér að þú ert að tala grunnrannsóknir í sagnfræði að það til mikið af því kannski. Getur verið rannsókn á póstflutningum í Norður-Múlasýslu 1870 til 1892 og hort mjög djúpt ofan í svona kannski þröngt inn í söguna. En það sem okkur vantar sem samfélagi að geta lifað í ykkur svona stórri sögu, þú nefndir sjálfstæðisbaráttuna og hún náttúrulega byggir á því að við ákveðum að lifa sameiginlega inn í sögu að hér hafi allt verið í góðu og svo hefur við mist sjálfstæði og ef við endur sjálfstæði hafi verið allt gott aftur. Og þetta er svona saga sem mörgum með dregin með mjög breiðum penslum. En náttúrulega alls ekki samfærandi margt, sko. Nei, og einhver leiti held ég allir sem að nota hana viti það kannski. Já. Þú veist, ég held að fólk gerir svona greinamun á. Já. En maður tekur eins og eftir í þessi stjórnmálumræðu, og þá hef ég nefnt að stundum hérna við sagnfræðinga, að þeir ættu kannski að skrifa, sko, stóru söguna, eða sem sagt, reyna að segja sögu samfélagsins með einhvern hætti. Því að maður verður svo mikið varðið í stjórnmálumræðu að við erum með bara löngu úreltan sögurskilning. Já. Það mjög algengt í svona almennri stjórnmálumræðu, sko, og sagnfræðingar margir hafa gagnrýnt þetta harðlega, sko. Þetta bara standist ekki margt sem hefur verið að halda fram, sko. Ólafur Ragnar var gagnrýndur fyrir þetta? Já. Fyrir að vera í kringum aldamótin? Já. En þetta hefur verið bara mjög algengt, sko, meðal stjórnmálamanna úr öllum flokkum, held ég. En sko, ég skrifaði nú á samt Jón Þór þarna tækjabinda sögu kaupmannafna sem höfuðborgar Íslands og þá reyndum við, sko, að horfa til Dana með sanngirni, sko, og stundum það kom mjög mikið að framförum til Íslands frá Dönum, sko. Og við erum ekki að draga, þetta var ekki allt slæmt sem kom frá Dönum. Það var eiginlega mótuð þeir meira að minna okkar nútíma samfélag, sko, í raun og veru í upphafi. Og reyndu ýmislegt til þess að þoka svona samfélaginu áfram. Stundum voru þið miklu frjálslyndari heldur en íslenskir embættismenn sem voru mjög harðir í horn að taka og leiðinlegir oft. Þannig að þetta er svona, og við verðum náttúrulega, en þegar eitthvað er svona eitthvað barátta í gangi, sko, maður sér það nú bara í Bandaríkjunum núna, sko, hvers konar villisgangur í gangi, það er bara öfga þjóðernistefnu raun og veru, ekkert annað. Sem að byggir svolítið á svona mjög einföldum sögurskilningi. Já, einmitt. En að sagan verið skita, hún er mikið afl í pólitík. Já, auðvitað er hún það, sko. Og ég tala nú ekki þegar trúarbrögð blandast inn í það. Þá er það náttúrulega alveg svakalegt finnst mér þegar svona bókstafstrú upp úr einhverjum trúaritum fann að ráða í pólitíkinni. Og það er glímt við söguna hérna á Íslandi. Það er til dæmis Morgunblaðið og Matti Jó og fleiri bjóð til svona hugmyndunum athafnaskáldin sem hafðu rifið Ísland upp einhvern veginn úr fátækt
á meðan kannski sagan sýnir okkur samvinnurheiminguna og bæjarútgerðir og fleira sem hafðu miklu meiri áhrif á framþróun til það með sjávarútvegs. Já, mikil ósköp. Þetta er náttúrulega, þetta er ekkit einfalt allt saman. Það er náttúrulega sumir, ég held að Einar Benediktsson hafi nú, sko, til dæmis, það var nú svona athafnaskáld og var að berjast fyrir virkjunum og öllu mögulegu, sko. Hann náttúrulega vakti ýmsa til umsugunar þetta, þó hann kannski er ekki mikið úr framkvæmdum hans sjálfum, sko. En það, og það voru náttúrulega líka, sko, einstaklingar sem að ruddu þessa braut, sko, það voru ekki bara samvinnufélag og bæjarstjórnir og svo framvegis. Þetta allt saman kemur heim og saman, sko, þá og það er náttúrulega, ég skrifa nú sögu Alþýðuflokksins, sko, og sem, hún heitir Úr fjötrum. Það er svona náttúrulega saga það hvernig, sko, bara venjuleg verkalýð brýst úr fjötrum fátæktar og með því að stofna verkalýðsfélag og berjast til þrautar og það er náttúrulega samvinnuhreyfingin er hluti af því líka og ungmennafélagshreyfingin og svo framvegis, sko. Er það eitt í sambandi við söguna því að þú ert svo gamall, orðinn 81? Já. Ég hef svona verið veltaði fyrir mér með sjálf á mig hvað minni mitt nær langt aftur. Já. Og það náttúrulega nær eitthvað aftur meðan ég var til en síðan er ég með minni úr fjölskyldunni. Já. Maður gerir ekki alltaf greina minna á því hvað maður man sjálfur og hvað maður hefur sagt. Já, en ég man æsku móður minnar og ég man sögu móður hennar. Já, það er það sem að berst tilmanns úr. Já. En svo eftir það að þá þarf ég að fara að leita svona heimildum og fleira. Þá er eins og, ég veit ekki hvort að þessi sanngjarnt að spyrja að þessu. Það er svona, að því að ef ég er að hugsa söguna, hvað hún nær langt aftur af einhverju svona reynslu sem að færist tilmanns með móðumjólkinni og með því að til er einhverjum hópi og þú ert fæddur 43? 45. 45 fyrir ekki? En hvað manstu? Sko, ég misti nú báða foreldra mína þegar ég var 19 ára. Já. Og þá var maður ekki alveg farin að spyrja þá mikið, sko, þeirra svona bakgrunn, þó maður heyrði nú náttúrulega eitt og annað. En það er alveg ótrúlega, sko, pabbi var árið nær 50 þegar hann átti mig, þannig hann var fæddur á 19. öld, hann var fæddur 1897. Og pabbi var 12. barn og pabbi hans var orðinn 50 þegar hann átti hann. Þannig að afi minn sem ég skýrður í höfuð á, hann var fæddur 1849. Það vantar í þig kynslóðir. Já, en sko afi minn í föðurætt, hann er nógu gamall til þess að hann hefði getað verið afi ömmu minnar í móðurætt, sko. Þannig þetta er svona svolítið. Já, afi minn er fæddur 1856. Já. Það vantar svona í mig einhverja kynslóðir. Já, einmitt. Og það er svona eitthvað í sambandi við líf hans sem að ég hef alltaf svolítið tengt þetta svona í innkomu nútímans einhvern veginn. Já. Ég hef nú stundum verið að hugsa að þegar pabbi minn fæðist, sko 1897, þá var engin vél á Íslandi. Engir vegir eiginlega og náttúrulega ekki útvarp eða sími eða neitt, sko. Og náttúrulega engin bílar eða neitt þess áttar, sko. Og hann flyst 17 ára eða 18 ára gamall til Reykjavík, 17 ára. Og alltaf hann hafi ekki séð þá bíl í fyrsta sinn. Þannig að þetta er alveg, sko, ótrúlega langt síðan að hann fættist með að við, sko, hvernig nútíminn er, sko. Hann bara fæðist inn í bara fornöld nánast, sko. En þú hefur mist af svona tengingu við þann tíma vegna þess að foreldrinu féllu frá. Já, nokkur leyti ég gerði það raun og veru, sko. En pabbi, hann talaði aldrei æsku sína eða hann nefndi hana bara það freka mamma sem gerði það. Hún var frá Gamla-Hraun og Eyrarbakka. Hún misti nú sína foreldra úr berklum, sko, þegar hún var bara barn og unglingur.
Þannig þetta alls konar bájandi í þessu sko. En hérna einu sinni tók pabbi mig þegar ég var kannski svona 10-11 ára, tók mig tali og fræddi mig á því að langafi hans hefði verið einn af kampsránsmönnum. Og hann var sem sagt einn af þessum frægu kampsránsmönnum sem voru dæmdir í Bremarholms, eins og kallað var. Og hann sagði mér þessa sögu af honum, þannig að ég hafði ekki heyrt þetta áður og ég var alveg reynd gapandi undrun. Og þetta svona tengdi mig við sko þetta var sko 1827 sem þetta rán var. Og þetta ég stundu sagt sko, þetta eini forfaðar minn sem var sildur. Ég komi bara sjómum og bændum. Fór í lekkjum. Það fór í lekkjum. Já, fór í lekkjum. En svo getur verið að fólki sem að lifði mikla breytingar eins og pabbiðinn hefur gert og afiðinn, að þau hafi ekki fundist það kannski eins merkilegt og við myndum vilja, því að þú sérð bíl í fyrsta skipti í gær og bílinn engin, hann bara sjálfsagður hlutur í dag. Að þetta gerir svo hratt. Ég kann eina sögu af langömmu minni sem að bjó svona inn af eldhúsinu hjá ömmu. Og þetta var í Hafnarfirði og komin Raffa eldavél. Og það var einhver svona gestur sem var að fylgjast með henni hellu upp á. Og hún sagði, Hallfríður mín, finnst þér ekki undarlegt að þú bara snýrð einu taka og getur hellt upp á kaffi? Já, það er nefnilega það. Og þá sagði hún, skárra væri það nú eða væri enga framfærir. Þannig það ekki alltaf þannig að sjá sem að lífir tíman sé alveg gapandi hissa yfir þessu. Það er eins og bara þegar tölvuna komu okkar dögum sko. Maður var ekkert gapandi yfir því sko. Svo náttúrulega smá saman bara þróast þetta áfram. Það sagði einhver það að nú það komið þannig að þú getur verið á netinu í flugvélum. Og það var búið að vera mögulegt í eina viku þegar fyrsti þá datta aðeins út í ókyrrð þegar fyrsti byrjaði að kvart yfir því að vera ekkert netanda. Einmitt. Þannig að við erum mjög fljóta að venjast miklu breytingum. Ég mikil óskup. En það er náttúrulega alveg rosalega hraðar breytingar og eins og ég sagði áðan þá gerir sem eiginlega tæplega grein fyrir öllum breytingum sem maður að upplifa sko. Bara núna og kannski bara frá síðustu aldamót. Það er alveg rosalega breytingar. Bara öllu okkar umhverfi í raun og veru. Það er allir núna með allan heiminn í brjóstvasanum. Svo ég hérna með síma minn. Það er alveg reynd ótrúlegt. Stórkostlegu gluggi. Þannig að þetta eru kannski bara einhver mestu byltingatíma sem hafa orðið bara í svo mannkisins. Á þess að maður gerir sér beinlínis grein fyrir því. Því að maður er bara alltaf maður sjálfur. Ég er bara Guðjón eins og ég hef alltaf verið. Og þú, Gunnar Smári. Kemst ekki út við því? Nei, það er nú bara þannig sko. Og ég vil þó maður verið gamall eins og ég er orðinn. Þá er ég bara sami Guðjón og ég hef alltaf verið. Herðu, þú hefur skrifað sögur stóra kalla. Jón svo Hriblu og Jón Sigurðsson og Hannes Hafstein. En þú skrifar þetta sem á sama tíma þetta svona samtíðasaga, það ekki oftast þannig? Jó, ég tel þetta sé nú ágætis aðferð sérstaklega þegar svona þekkt fólk sko að skrifa sögu þjóðarinnar sko með svona einstakling í forgrunni sko. Og draga þá breytingar sem að verða í samfélaginu inn í söguna. Já, því að fólk hefur áhuga á því persónlega gjarnan og finnst gaman að lesa eitthvað sem persónlegt. Og það kannski sumuleyti ágætis aðferð til þess að segja svo söguna sko. Var þá að segja að þið langi freka til þess að segja eina almennu sögu heldur en eina persónulegu? Nei, ég náttúrulega hafði mikinn áhuga þessum mönnum sko. Þegar ég var að skrifa sko sögur Reykjavíkur þá náttúrulega fór ég í gegnum blöð og tímarit þarna þessu tíðanbili sem ég skrifaði Þá náttúrulega sá ég að Jónas frá Hriblu hvað hann var opbóðslega fyrirferða mikill sko og síðan blaðan á tímarita og þá bara vaknaði áhuga minna á því að það voru líka þessar ævisögum sem voru skrifað og voru gjarnan bara svona lofsöngur viðkomandi mann sko. Mér langaði til þess að skrifa bók það sem var sagði bæði kostir og gallar við mannin
og það var svona mitt motto. Ég hefði áhuga á þessu manni. Mér fannst þetta merkilegu maður, sko. Og stór í sniðum og sérstakur. Já. Ekki allra eins og sættir. Erfiður maður. Já, hann gæti verið það, sko. Já, ég er mikil óskup og margt gott sem hann gerði, en það eru líka neikvæðir hlutir sem ég reyni að lýsa líka. Og ég held, sko, að mér hafi tekist þetta nokkuð vel, því að það voru bæði þeir sem voru miklir aðdáandi Jónasar og miklir bara hatusmenna sem lýstu ánægð þessar bækur, þetta voru reyndar 3 bindi, sko. Þannig það voru báðir hópar sem voru ánægðir. Stundum verið að sagt úr svona blaðamennskunni að þú sett góðu blaðamar ef allir eru vondir við þig. Já. Það er eitthvað svona frasi úr blaðamennskunni. Já. Þá sem maður gerir eitthvað rétt. Já, það er nefnilega það. Ég veit ekki alveg hvað er eftir. Þú kannski lendið því sjálfur. Ég veit ekki. Ég veit ekki hvað er eftir þessu. Nei. Herðu, en blaðamennskuna, þú varst hérna á Þjóðviljanum. Já, ég var bara Fyrst að við erum hérna á samstöðinni sem er svona, við erum að reyna að stunda blaðamennsku. Og á hvaða árum var það? Þetta er árunum 76 til 85. Þetta er eiginlega gullöld blaðaútgáfa á Íslandi. Já, það má segja það, sko. Það voru, sko, gefin út, allavega fyrir hluta, það voru gefin út 6 stafblöð í Reykjavík. Já, og öll með veglega helgarútgáfu. Það var allavega kringum 1980 og kringum það. Svona bunki að lesa um helgar. Og ég held að, sko, bara stofnun dagblaðsins hafi marka ákveðin tímamót, sko, í sögu blaðamennsku á Íslandi. Hafi rakið hinn blöðin í því að stunda svona ákafari blaðamennsku. Já, af því að þeir lögðu áherslu að þeir væri frjálsir og óháðir, sko, en ekki flokksbundnir, sko, eins og flest hinn blöðin höfðu verið, sko. Og þetta er svona, já, ég held að þetta hafi verið bara ákveðin tímamót í blaðamennsku og bara, já, þetta er ákveði þetta er bara blómatími, sko. Svo komið þarna helgablöð eins og Helgaposturinn og fleiri. Þú kannast nú við sunda því. Já. En Þjóðviljinn breytti svolítið við þetta og reyndi að marka sér svona stöðu, ég veit ekki, svona menningu í víðum skilningi. Já, ég býst nú við því að ég var nú ekkert mikið að skrifa sjálfur um pólitík, sko. Þetta var náttúrulega, Þjóðvilji var náttúrulega málgagn Alþýðubandalagsins. Þessi blöð voru öll málgagn einhverja flokka. En ég var nú bara mest í að skrifa eitthvað allt annað, sko. Viðtöl við alls konar fólk og frásagnir og sagfræði. Og sennilega þess vegna sem ég var ráðinn til að ritstýra Sunnudagsblaðinu sem var svona að vera menningablað, sko. Ég gerði í 4 ár. Þannig að blöðin voru miklu breiðari heldur en bara einhver svona pólitísk skilabóð. Já. Og voru kannski ekki mikið með pólitísku skilabóð nema helst þegar að fara að líða kosningum. Já. Og svo kannski í leiðurum. Leiðurarnir voru náttúrulega yfirleitt flokkspólitískir og þetta setti náttúrulega ákveðin svip á fréttamennskuna líka, sko. En maður sér nú hvernig Morgunblaðið í dag, þetta er nú bara flokkspólitísk málgagn, sko, í raun og veru. Það sem að maður þarf að eina blaðið sem eftir er. Það er eiginlega efast hverja frétt. Allt henni fyrir sér. Já. En á þessum tíma þá minni mig, sko, þetta er nú svona kannski áður en ég kem í blaðamennskuna, að þá var á þessum blöðum, stundu svona breið og svona góð blaðamennska og sömuleitt er þetta líka tími að tíðarendin er að breytast, Reykjavík er að breytast, svona hugmyndir okkar hvernig samfélag við ætlum að byggja upp og hvað við getum haft öflugt samfélag kannski líka að breytast. Já. Það var, sko, eins og með Þjóðviljan, hann hafði náttúrulega, það voru eiginlega þessi gömlu kommunistar voru úr sögunni þegar ég kem hann inn á blaðið, sko, og það er náttúrulega þarna var Árni Bergmann sem hafði nú lært í Sovétríkjunum og hann var svona náttúrulega vissi að þetta var nú ekki allt saman með feldi þarna, sko. Og Kjartan Ólafsson var í stjórn til dæmis sem að var líka andvígur að dáin á Sovétríkjunum. Þannig að það var svona verið að brjótast út úr þessu gamla fari sem að Þjóðviljinn hafi verið í, sko. Þessu harða kommunista fari, sko. Og ég býst við að hinblöðin hafi líka, sko, svo náttúrulega
kemur með Mattías og Styrmi á mokkanum að þá fara þeir að opna blaðið fyrir alls konar það fær hver sem að skrifa í blaðið sko, pistla. Þeir taka móti öllum. Og við kenna svona forustu nýrra kynslóðar sem að stýrði mál og menningu í sambandi við bókútgáfu og var opnuð svolítið fyrir þeim meðan áður var svona lítið fjallað sem ekki út þar. Ég get nefnt sem dæmi sko hvernig þetta var til dæmis áður að í forsetakosningunum 1952 það voru 3 frambjóðendur og það var Ásgeir Ásgeirsson og Bjarni Jónsson og Gísli Sveinsson. Og Gísli Sveinsson, hann fekk ekki einu sinni að auglýsa í mokkan. Af því að þeir studdu sér í Bjarna. Og hún var neitað um auglýsingu í blaðið. Og hvað þá hann fengi eitthvað að skrifa í það sko. Og hann sendi sko kvörtunarbréf til blaðamannafélagsins út af þessu sko. Sem ég segi að því ég skrifaði hann á fjölmiðlasögu, sá ég þetta sko. Þannig að þetta svona dæmigert hvernig þetta var og samt var hann sko, hafði verið þingmaður Sjálfstæðisflokksins. En svo mistu flokkarnir annarkot áhugan eða getuna og þau halda þessu blöðum úti og þau fóru svona fjöruð út á 10. áratugum. Já. Það var nú náttúrulega ýmislegt sem að þau náttúrulega nutu ákveðina fyrirgreiðslu í bönkunum og lánin sem þau fengu sko þau verðbólgan át þau upp. Svo kom verðtrygging sem breytti miklu og svo held ég líka að svo Moggi var náttúrulega hafði mikla svona fjárhagslega yfirburði og ég held að eitt af fyrstu verkum stjórnar Davíðs Oddssonar hafi verið að banna stofnunum að kaupa blöðin sko og þetta allt saman gróf undan þessum að því þau voru náttúrulega alltaf á heljarþröðum þessi flokksblöð þarna Þjóðviljinn alltaf blöð á tíminn. Ég kíkti á einhverju umfjöllun þessum stuðning ríkisins við blöðin þar sem þau kaupa í áskrift og svo stofnanir auglýstu allstaðar. Já, einmitt. Og ég var svona að reyna áallita með við umfjöllunum sem hafi verið þarna, ég held að það verið man ekki hvaða blað var að fjalla þetta. En og þetta kannski svona svipað og kannski ívið minna heldur en fjölmiðlastyrkurinn í dag. Já, einmitt. Kannski var þetta ekkert... Þetta var svona óbeinn styrkur. Já, það kannski höldum við ekkert út í fjölmiðlum í Íslandi nema með einhverjum stuðningi. Nei. Ekki frekar en við höldum út í bókútgáfu eða... Já. Þetta náttúrulega, já. En svo náttúrulega bara... Það náttúrulega þessi samfélagsmiðlar, þeir eru að drepa dagblöðum allan heim, sko. Þannig að þetta skiptir eiginlega ekki máli þetta með flokksblöðin að þau hefðu kosið meir dáið út af tæknibreytingum. Já. Og Moggi væri náttúrulega löngu gufaður upp ef það væri ekki öflugir stuðningsmenn. Stuðningsmenn og búið að afskrifa þar gríðarlegar skuldir. Já. Stórkostlegar upp. Þeir haldi bara uppi af kvótakóngum. Herðu, Reykjavík, finnst þú vera að þróast vel? Já, sko, maður getur náttúrulega alltaf gagnrýnt margt, sko, sem hefur gert en ég finnst þetta nú samt, sko, vera, sko, það náttúrulega borgir breytast alltaf, sko, og og mér finnst nú, sko, ég nú til þess mjög fylgjandi þessari þéttingu en hún hafi kannski mistekið sumstar og þétt hús saman og skugga myndin og allt það sko. Þá finnst mér alveg nauðsynlegt að þétta borgina til þess að hún verði ekki svona dreifð eins og hún hefur verið sko. Og það líka nauðsynlegt bara upp á almenningssamgöngunar. Og það nú þessi borgarlína, ég svo sem ekkert að meta hana hvort hún skynsamlega ekki sko. En það alveg nauðsynlegt að efla almenningssamgöngur og það náttúrulega skiptir það máli að hún sé sko svona þétt á vissum svæðum sko og það líka eykur þjónustu innan hverfan ef það eru þéttari sko og þannig að það kannski fólk þarf ekki eins mikið að fara út fyrir.
og ég bara, því ég bý nú þarna í stóri blokk við Stakkholt, rúmlega 10 ára gamla blokk. Maður að finna það núna eftir sem byggð þannig ekst í kring, þá að aukast alls konar þjónusta sem maður auðveldar að ná í núna heldur en var kannski fyrir nokkrum árum. Og þannig að ég svona í grundvallaratriðum fylgjandi þessari þéttingu en svo getur maður, ég held að Hafnatorgi allt of þétt sko og stórt þarna miðunni sko og mikið skuggamyndun. Þannig að ég get alveg gagnrýnt eitt og annað sko en svona í grundvallaratriðum þá ég fylgjandi þéttingu byggðar. En ég vil náttúrulega ekki samt að þetta verði á kostnað gamalla fallegra húsa sko og ég vil halda þessum hverfum eins og Þingholtunum og Gamla Vesturbænum bara nokkurn veginn. Já. Sem sá hluti, ég veit ekki hvort að setja að taka matgestan okkar, það það sem þeim finnst vera áhugavert. Já, það nú engin tilviljun að sko túristarnir vilja vera í miðbænum. Og all hótelin eru þar, það verið að byggja ótal hótel þar. Þau flykkist ekki í Borgartúnið. Nei, það nú vísu stór hótel þar líka, en það nú mjög skamt. Já, en það ekki, túristarnir ekki að labba þar Nei, þeir eru ekkert að sækjast eftir Borgartúninu sko, en þeir eru að sækjast eftir að vera í miðbænum. Og það náttúrulega sýnir að hann lifandi. Já. Ég kann ekki að meta með borgarlínu en ég held að það sé engin borg sem sér eftir því að það byggt upp almenningssamgöngur. Nei. Ég held að það er ekki til. Nei. Og það náttúrulega verið að takmarka bílaumferð bara í öllum borgum í Evrópu, alveg hvort sem í Norður-Evrópu eða Suður-Evrópu. Það eru bara, miðbætir eru meira og minna göngugötur í mjög mörgum borgum sko. Komum miklu lengra en hér. Já, miklu lengra sko, en það eru náttúrulega líka kannski góðar almenningssamgöngur sem að fylgja sko, sem eru náttúrulega alveg nauðsynlegar. Þannig að ég vil nú að Reykjavík þróast í þessa átt líka sko. Og ég til dæmis ekki, ég vil að fá flugvöllin í burtu til þess að auka svona þéttleikan sko í þessum gamla kjarna sko. Og þannig að það nú mín skoðun sko, en það ekki þar með sagt að ég get ekki gagnrýnt eitt og annað. Og það getur maður náttúrulega alltaf. Það er náttúrulega aldrei allt sem maður sáttur við sem gert er. Og maður á kannski að þakka fyrir það að það sé ekki allt sem að gerist í heiminu sé eftir mínu höfði. Nei. Það er náttúrulega gerð alls konar mistök og það er náttúrulega alveg þekkt alls staðar. Herðu, Guðjón Heiðursborgari, gaman að fá þig, heiður að fá þig hingað. Já, þakka þér fyrir. Og aftur til hamingju með þennan mikla heiður. Takk fyrir. Takk. Já, herðu, framöndan er eitthvað allt annað efni, smá auglýsingar og svo heldum við áfram að reyna að skilja heiminn og okkur sjálf. Augnablik. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Páll Jakob Líndal er umhverfis sálfræðingur sem er svona sérstök grein. Hann er meira sem doktorspróf í umhverfis sálfræði og er mikið að velta fyrir sér hvernig við getum skapað umhverfi sem styður við heilbrigði okkar og hamingju. Og við ætlum að ræða það í þættinum í dag. Og mér langar bara að byrja á þessari spurningu. Hvað skiptir mestu máli ef við ætlum að búa til samfélag, hamingjusamfélag? Já, sko, það er náttúrulega ansi margir hlutir. Takk fyrir að bjóða mér. Já, takk fyrir að koma. Sko, við þurfum fyrst og síðast, þá þurfum við bara að horfa til þess hvernig við erum samansett og samanskrúð. Þannig að við þurfum að virða það hvernig við erum frá náttúrunnar hendi, hverjar eru þarfir okkar, hvað viljum við, hvað þurfum við og ef við mætum þeim áskorunum þá erum við strax á mjög réttri leið með þetta allt saman.
Ef við veltum fyrir okkur hverjar þarfir mannsins eru. Já, ég meina það, sko við þurfum, það er ákveðið umhverfi sem að við í rauninni þurfum á að halda, einfallega vegna þess að, ef ég nú vísa þá bara í fræðin. Já, ég er að spá, þegar ég er að hugsa svona, ef við byrjum á svona einhverju útópíu, ef að þú mætti velja og hanna staðinn þar sem þú vilt vera, þar sem að þú ert með aðstæður og umhverfi og félagslegt og náttúrulegt þar sem að allt væri fullkomið fyrir þig. Hvernig væri það miðað við þína þekkingu? Sko, þá myndi ég sækjast að vera í svona náttúrulegu umhverfi. Já. Ég myndi sækjast eftir því að vera, semst, og þegar ég tala náttúrulegt umhverfi í þessu samhengi, þá er ég samt að tala svona, það er einhvers konar þéttbýli, ekki stórt þéttbýli. Heldur svona þéttbýli þar sem er hægt að mynda samt einhvers konar samfélag í nánum tengslum við náttúru. Stutt að fara upp í heiðmörk eða svona eins og... Já, og líka hún sé bara sko í kringum hann í hennu daglega lífi. Já. Og það væri hægt að bjóða manni upp á tækifæri til virkra ferðamáta, semst hvort maður vill labba eða hvort maður vill hjóla eða einhvers konar aðra virka ferðamáta, eða maður þarf að nota, semst að maður getur nota bíl líka. Já. Svo væri náttúrulega frábært að geta verið með einhvers konar ræktun, geta verið með einhvers konar aðstöðu fyrir fólk til félagslegra samskipta, geta haft aðstöðu til semst hreyfingar innandýra þegar að veður eru kannski ekkit sérstök og svo náttúrulega bara er það líka að sumar til dæmis íþróttir eru bara henda bara innandýra. Þannig að sko að ef við getum komið þessu saman. Þú segir það sé náttúra, einhvers konar ræktun, þægilegur þessi valmöguleika varðandi ferðamáta, og þetta með hreyfingu inni og úti. Já, og það sé sko að þú hannir og mótir umhverfið, til dæmis varðandi sko samgöngur og þá sérstaklega fyrir virka ferðamáta, að þú miðir við sko hvernig fólk hreyfir sig í gegnum umhverfið sitt. Já. Og það vill nú reyndar þannig til að ég fengi tækifæri núna til að skipa eða semst að leiða verkefni. Já. Þar sem við höfum verið að fara inn í þetta okkur og gefna dálítið svona, ég ætla að gefa svona frjálsar hendur hvað varðar hönnunina og skipulagið. Hönnunina á samfélaginu. Já, við erum ef við förum bara í Árnes, í Skeið- og Gnúpverjahreppi, þá verið að stækka þéttbýlið þar, talsveit mikið. Og þar erum við að leggja upp með það að skapa sjálfbært og sjálfbært samfélag sem hefur seglu, sem að skiptir rosalega miklu máli. Segla er í rauninni hæfni okkar til að bregðast og standast breytingar. Já. Og á þessum tímum þegar það eru... Aðlögunarhefnin, að hún sé höfð með út, við vitum ekki alveg hvað gerist. Já, akkurat, að það sé svona, að við höfum dálítið svona borð fyrir báru hvað þetta varðar, að við séum ekki að keyra allt í botni og við höfum ekkert svigrúm til ef það verða einhvers konar breytingar. Segðu mig dæmi þetta, hvernig þú myndir bæta þessu inn í konseptið? Sko, það sem við gerum er það að við stuðlum til dæmis að því að það séu rík samskipti milli fólks á sama tíma og við gefum fólki tækifæri til einveru. Sko, það er nefnilega svo mikilvægt að þegar við erum að spá í eins og félagslega samskipti, þá er svo mikilvægt að við höfum líka sko að þetta er vídd, þetta er ekki sko eitthvað einn punktur, heldur þetta er vídd sem fer frá einveru upp í fjölmenni. Já. Og það er svo mikilvægt að við hugum að hvoru tveggja og það sé einhvers konar stigull milli þessara tveggja póla. Þannig að í skipulagsmálum þá er svo mikilvægt að við séum að skapa fólki tækifæri til einveru þegar það kýs einveru og svo tækifæri til samskipta þegar það kýs samskipti. Mér langar að ræða þetta eftir út frá umhverfis sálfræðinni, samskipti og þetta, hvað við þurfum varðandi þetta. Já, þetta er rosalega mikil vegna þess að það er, í hávamálum stundum maður manns gaman og það er alveg satt. Og þess vegna þurfum við að huga að því, við erum náttúrulega erum félagsverur frá náttúrunnar hendi.
Þannig að þetta svona einn þátturinn að í Árnesi þá byrjuðum við, það var fyrsta sem við gerðum, það var það að við byrjum að því að leggja niður samgöngukerfið. Þá er ég að tala þessa stíga og hjólastígan og göngustígana. Við byrjum að gera það, svo kom einhver gata fyrir umferðina þar í kring. Svo hugsuðum... Já, fyrst hvernig hreyfi fólki sig. Fyrst hvernig það hreyfi sig svæðið. Hvernig mætu við því þannig að það sé rökrétt. Og þú bara labbir hindrunarlaust. Svona þannig að þá er ég að tala svona í sálfræðinu, það sé ekki einhver horn sem þú þarft að beygja eða þú ert að skera þig eins og við gerum náttúrulega oft og þannig verða til svona óskastígar því við erum ekki að fylgja hugmyndum hönnuð það hvernig eigi að labba. Þess vegna fer maður út á grasið. Akkurat, og þetta er út allt. Og það er náttúrulega bara því þannig ekki verið að mæta í mitt þörfum og eðli fólks. Þannig við byrjum að leggja þetta stígakerfi. Svo lögðum við niður grænusvæðin í kringum stígakerfið til þess að geta stutt við stígana. Þannig að það sé að þú sjáir ástæðu til að nota stígana, þá þurfa þeir að vera aðlaðandi, þeir þurfa að gefa þér eitthvað, þeir þurfa að hafa eitthvað upp á eitthvað að bjóða. Eins og læk og gróður, bekk, já. Það getur verið lækur ef svo ber undir, já. Það sé bara flóra og fána, skilur, landsins, þarna. Já, það sé aðstæða til að setjast niður. Já, svo getur verið með svona dvalasvæði þar sem þú getur verið með grill. Við hugsaum það líka með okkur að við getum verið með svona lítil samfélagshús við stíginn þar sem að til dæmis maður geti til dæmis bara sest inn ef maður væri orðinn þreyttur, og vildi kannski aðeins fá sér bara tesopa eða eitthvað, þá getur þú tekið það með þér og sest inn í þetta litla hús. Já, það þarf að hugsa sérstaklega svoleiðis á Íslandi að það sé hægt að komast í skjól. Já, ég meina það er akkurat. Við gerum alltaf lítið að því að hugsa að við þurfum að vera í skjóli, við þurfum að skapa skjóli því þetta getur stundum verið svo ansi fúlt og erfitt. Og það er líka bara, ég meina og það kom upp í gegnum skipulagsferlið. Að þá er þetta það sem til dæmis eldri borgarar, þeim finnst þetta mjög góð hugmynd að fannst það þarna í þessu ferli. Og það er til dæmis að hafa þá líka salernisaðstöð sem til dæmis bara eitt. Ég meina að fólk geti farið og komið við á salerninu í göngutúrnum ef það þarf, því að hvað er meira svona stemningsbrjótandi þegar maður er í göngutúr en að vera í pissi buxurnar, bara sem dæmi, Þannig að við settum það þannig að það er stígurinn, það er náttúran og svo var byggðinni húsunum raðað í kring. Og þar erum við að hugsa að við sköpum ákveðan fjölbreytileika milli húsa en á samaskapi þá gætum við að samræmi. Þannig að það sé eitthvað heildaryfirbragð sem er að þú getur séð, já, ok, þetta tilheyrir hvort öðru en það er fjölbreytileiki. Þannig að það sé eitthvað fyrir auga, eitthvað sem gleður auga, það er eitthvað sem er örvandi og svona fær maður til að spá og speglura. Og líka eftir smekk fólksins kannski, eða eru þið alveg að hanna þetta sem sagt burt sér frá því hverju koma til maður búa? Nei, þarna má síðan bara aðlega hvernig, og það þarf að gefa visst svigrúm í svona að það sé ekki verið að hanna alveg onni bara nagla, skilur. Til þess að fólk geti gert þetta sín? Já, það skiptir okkur máli að geta gert þetta að okkar. Þannig myndast líka tengingi við umhverfið, að við getum mótað og persónu gert það svolítið eftir okkar höfði. Það er svo margt sem að kveiknar hjá mér með þetta. Mér finnst þetta mjög áhugavert verkefni og ég velti fyrir mér, og mér langar líka að ræða eftir að það eru til rannsóknir sem segja þetta eykur langlífi að búa í náttúrulegu umhverfi í góðu svona samfélagskerfi. Það er betri heilsa, miklu minni streita og alls konar þættir sem spila inn í. Og þessir þættir, kannski ef við komum aðeins að því og út frá þessum hugleiðingu þínu með þetta, er bara gott að hafa þetta Árnes sem dæmi. Er þú að vinna með þessa þætti? Hvað styður við
heilbrigði og hamingju. Já, það hefur verið sko, ég er búin að vinna í skipulagsmálum yfir 20 ár og í mínu fyrirtæki en Valis, þar er umhverfissálfræðinni kjarninn og utan að það kemur svo hönnunin og utan að það kemur síðan þrívítatækni sem við erum að nota, tölvuleikjatækni og það er liður í því, hugmyndan þar að baki er það að geta skapað notendavænt og aðlaðandi tölvugjart umhverfi fyrir fólk til að sjá og upplifa framtíðarsýnina. Þannig að þú getur stigið inn í framtíðina og þú getur séð þetta með einföldum og aðgengilegum hætti á sama tíma og við getum safnað síðan gögnum það hvernig þér líkar það og við getum velt því aftur inn í okkar vinnu og þannig áttum við okkur betur á því sko hverjar eru þarfir, hver er vilji fólksins á sama tíma og við leggjum síðan fræðin oná þannig að við reynum að mynda sko einhvers konar kombinasjón og samtal við hugsanlega íbúa þannig að þeir fá að koma með sínar hugmyndir og athugasemdir og tillögur hann inn. Hugsanlega íbúa, núverandi íbúa sem er náttúrulega það verið að gjörbreyta þeirra umhverfi og maður verður að fara, maður verður að virða það. Að þegar að verið er að gjörbylta umhverfum manns þetta er mikil breyting að þá verður maður að hlusta og setja sig í spor þessa fólks sem að hefur sem býr hvort sem það er í Árnesi eða öðrum stöðum sem býr á staðnum, hefur ákveðna sýn hefur ákveðna tengingu það getur verið ákveðin element í umhverfinu sem skipta þau máli sem að maður frá Reykjavík eins og ég get ekki áttað mig á því hvaða element það eru og þetta hafa verið gerða rannsóknir á þessu og þetta er stórmerkilegt og það er rannsókn sem ég vísa oft í hún var gerð bara mjög nýleg hún heiti Snjólaug Jóhannesdóttir sem var í doktorsnámi og var að gera stúdíu á minningum fólks þegar fólk er að labba götur Reykjavíkur og hvaða minningar kom upp og hvernig fólk tengist sínu umhverfi og þetta er svo stórmerkilegt það sem er að koma út úr svona rannsóknum og þetta er að sýna okkur að það sem ég nota sem dæmi úr þessu því mér fannst það svo frábært að það er bara einhver staur við gamla stýrimannaskólan og það er maður sem er þannig til þáttakandi rannsókninni að hann hefur svo sterka tengingu við hennan staur ef að ég myndi labba fram hjá þessu staur þá bara er þetta eitthvað sem mætti fara bara strax og kannski þú líka það skiptir engu máli en þarna er þessi maður með þennan staur að það gerist eitthvað mikilvægt í hans lífi við þennan staur og hann þekkir hennar staur og þetta er svo stórkostlega áhugavert og það er svo mikilvægt að við gætum að þessu og ég snælla mig sér tengslu minningar tengdum svona mannvirkjum kannski já og bara þessna bara svona litlum hlutum eins og þessu og við getum jafnvel verið að tengja okkur þannig að eitthvað sem skipti kannski foreldra okkur máli að það getur skipt okkur máli þó að við höfum kannski bara aldrei hefum enga sérstaka beina reynslu af því umhverfið að þeim hluti þannig þetta er svo magnað hvernig við erum samansett og samanskrúið og bara sem dæmi bara varðandi Árnes bara til að tengja þetta aðeins við það aftur að þá til dæmis var íþróttavöllur við bara þarna í núverandi þéttbýli fótboltavöllur sem að heimamenn byggðu upp fyrir nokkrum áratugum og þegar ég kem þarna og fólki sem hönnuðnir þá náttúrulega liggur það beinast við það sem er verið að tala að taka bara og setja göngustíg þvert yfir þennan íþróttavöll og færa hann íþróttavöll íbúarnir í könnun sem við gerðum síðan þegar við vorum að kynna þessa hugmynd þá kemur þetta ljós þeir vilja alls ekki færa hann íþróttavöll og þá kemur það akkurat þetta það er þessi tengsl pabbi var hann vann þetta pabbi var að gera þetta eða mamma var að gera þetta
og alls konar. Já, ég fyrir mér sér gæsa sko. Og þar alveg þá bara íþróttavöllurinn Já, þetta skiptir máli og við verðum að virða þetta. Já, ég hef oft verið hérna og ég upplifði þetta og hitt hérna í tengslum við þetta. Vannst eitthvað mót hérna, 60 metra spretthlaup hérna þegar þú varst 10 ára eða eitthvað, skilur við. Þannig að það svona kannski stundum góð þessi íhaldssemi að halda í það sem að þó að það væri gaman að gera eitthvað nýtt. Já, þetta fyrir mér þá snýst þetta sko, íhaldssemin góð upp að vissu marki, auðvitað verður náttúrulega, ég menna, tíminn líður og það hlutinni breytast og við verðum að viðurkenna að það þannig. Já. En það samt þannig að ef að fólk fær að hafa, ef að fólki finnst á það hlustað, að þá það miklu meira, þá það tilbúnara til að fara í breytingar, það tilbúnara til að sætta sig við niðurstöðu sem kannski ekki endilega þeirra fyrsta val, það þetta samtal og það eitt af því sem ég hef líka lagt svo mikla áherslu á. Þess það ekki bara þetta samspil fólks og umhverfis, heldur líka hvernig við vinnum með hvernig vinnum við með fólkinu. Vinnum við með fólkinu að skapa sem besta niðurstöðu fyrir sem flesta. Frábært. Það sem dettur í hug núna samt, ert þú með alls konar hugmyndir sem að fólk veit ekki að það myndi vilja? Og nú dettur mér í hug ég tók svo áhugavert viðtal núna bara í lok síðustu viku eða núna helgina við mann sem mikið að ferðast og býr í Hollywood og Soho í London og Tælandi og fer út allt. Og hann var að segja þá sér hann svolítið hvað við svona föst í forminu. Og mér datt nú í hug þeir sem hafa búið í útlöndum vita að það eru til alls konar lífsgæði sem við áttum okkur ekki á og erum ekki þá að biðja Þannig að dettur í hug einhver atriði sem þú myndir gjarnan vilja segja, hei, þetta væri gott fyrir okkur að hafa í hamingjusamfélaginu okkar. Já, ég hef tekið þann pólinn í háðina og þess vegna finnst mér mikilvægt að þetta eins og ég sagði þetta samvinna, þetta svona kombinasjón af fræðunum og svo svona þess bara hvað fólk vill, þess að maður stúderar bara svona á staðbundið. Já. Við þurfum að blanda þessu saman til þess að geta tekið næsta skref. Þannig að ef við ætlum bara að hlusta á það sem að íbúar segja, ætlum bara að hlusta á það, þá getur kannski verið að þá svona farið mitt að ríkja ákveðin stöðnun af því að fólk vanafast. Við viljum almennt ekkert að þessi við ekki verið að breyta. Við viljum ekkert breytingar. Það bara mannlegt eðli. Þetta er mjög fallegt í mannlegu eðli. Við höldum bara þetta sé gott. Já. En við vitum það á sama tíma að það er hægt að gera hlutina áhugaverða. En þá getum við þurft að taka þessi úr kipi í einhverja spotta. Og þannig hef ég nýtt fræðin og hugtökin í fræðunum til þess að reyna að rökstyðja. En getum við aðeins fantasera með þetta? Út af því að bara konkrétt. Nefndu nokkur atriði sem þú myndir mjög gjarnan vilja hafa í þínu nánasta umhverfi sem að kannski engum öðrum dytti í hug. Vá. Já, það má allt. Það má allt. Ég myndi vilja hafa kajak til dæmis. Já, ég get alveg, já. Ég myndi vilja hafa rammarshjól sem við eigum saman. Þú veist, ég myndi vilja hafa svona spa aðstöðu þar sem við komum saman og hittumst þar. Ég myndi vilja hafa samfélagshús. Já, ég tek undir allt þetta. Ég finnst heldur til með samfélagshús, það held ég sé eitthvað sem get verið mjög mikilvægt fyrir okkur. Ég myndi vilja til dæmis að veri byggt meira svona í hring, og við værum að horfa svolítið inn á við. Sameinast eitthvað og svona við sem hvernig að segja þetta við sameinast hluti á sama tíma og við vissulega höfum eitthvað, við höfum líka okkar privacy, klárlega. Þannig að þetta fyrir mér þá þetta sambland á milli þessara félagslega samskipta og það að geta verið svo útaf fyrir sig, það er mikilvægt. Við
sko, mér finnst það gleymast svo mikið þetta að einhvern veginn þetta samveru dæmi á eigin forsendum. Já. Þannig ég hugsa rosalega mikið þannig og svo ef ég fer bara að menna í gær og helgina var ég upp í mínum bústað upp í Borgarfirði, þar sem ég hef talsvert land til umráða sem ég get verið að bara get gert það sem mér dettur í hug. Já. Ég meina þar hefur við bara svona sem einhverja fantasíur eða svona sem væri gaman að gera. Við höfum til dæmis oft rætt svona hobbitahús. Já. Þessi svona sem eru svona grafin einhvern veginn inni eins og var í myndunum Hobbitan og Lord of the Rings og það. Það getur verið eitthvað slíkt að búa til svona landslag. Já. Og einhvers konar rými, ræktun. Já. Og þá er ég ekki endilega að tala að setja niður gulrætur. Ég er kannski bara allt eins að tala trjárækt eða ég er að tala blómarækt. Að búa til eitthvað rosalega aðlaðandi og uppbyggilegt umhverfi. Já, og öðruvísi eins og í þessu tilfelli. Og öðruvísi, já. Og alveg bara mjög náttúrulegt. Alltaf þar, sko. Já. Og þessi nánu tengst, að geta farið, upp í fjöll, út í sjó, og svona þessi fjölbreytileiki samt. Já, en spennandi. En værir þá að hugsa þetta þá til útlegu eða eitthvað svoleiðis, eða? Nei, það er ekkert komið. Nei, ég var alveg hugsað bara fyrir sjálfa mig, eða þannig, skilurðu. En ég meina, en ef maður fær út í svoleiðis pælingar, já, þá væri, ef maður hefði, og aftur, ef þetta er útópía, þá má allt, eins og þú sagðir. Þá getur maður búið til einmitt svona hús og þá getur maður leyft öðrum að njóta. Ég meina, mér finnst þetta mikilvægt. Til dæmis, ef listamenn myndi vera í svona, fólk sem er í skapandi greinum, að geta boðið upp á svona. En út af því að þetta er mikið áhugamál hjá mér, svona, út frá jákvæða sálfræðinni sem er svona svolítil ástríðan mín, þá hef ég átt velti fyrir mér af hverju við erum ekki meira að sinna þessu sem þú ert þá að, þú veist, örugglega bara ryðja brautina fyrir á Íslandi, að einhverju leita allavega og að huga að þessu mannlegu þörfum og það sem ég kannski mikið náhuga á og langar að spyrja þið út í þetta samfélagshús að vera saman, að sameinast eigurnar, þannig að það þurfi ekki allir að eiga 2 bíla, það þurfi ekki allir að eiga rafmagnshjól og kajak, heldur getur átt bara sameignir. Já. Þú veist, þetta hljóma allt í einu eins og kommunistávarpið, en skilurðu, ef að maður er í samfélagi sem er byggt upp á einhverjum grundvelli, þetta er til alveg út allan heim, svona co-housing eða eco-village eða hvað við köllum það. Já. Það sem fólk tekur ákvörðum að leggja í púkk og eiga hluti saman og meiri segja, þú veist, eru til pælingar varandi það að þetta sé kannski eina leið sem bjarga jörðinni, að við séum meira að, þú veist, sameinast hluti frekar en allir þurfa að eiga allt, Hvernig hljómar þetta í þínu samhengi? Þetta hljómar að mörguleyti prýðilega í mín eyru. Maður hefur oft velt fyrir sér, þurfum við öll að eiga allt. Ég meina bílar þeir standa meira og minna kyrrstæðir bara sem dæmi. Það sem að maður setur svo, ef maður fer síðan hinum með við, þá er kannski það að það þarf að vera mjög svona, maður þarf að koma sér þá saman kerfið. Því það er stutt í ágreiningin. Þannig að kerfið þarf að vera gott, Og þetta svo sem, og það, menna, ef maður fer bara svona eins og í til dæmis fræði þar sem verið að skoða svona verkefnamiðaða vinnustaði. Þar sem að fólk einmitt, það færi sér milli stöðva innan vinnustaðarins eftir eðli verkefna. Já. Þar sem þú getur verið í, prívatrými og svo getur þú valið alls konar rými og svo einhver fundarými og slíkt. Þetta hefur sýnt sig, svona, það sem rannsóknir hafa verið að sýna, er að þetta getur gengið mjög vel ef að skipulagið mjög gott. Já. Og ef skipulagið er gott, þá fólk ánægt með þetta.
Og nú ertu að tala vinnustæði og nú dættu mér í huga að það eru þú og margir fleiri eru mikið orðnir sjálfstæð starfandi og það nú talað að fjórða iðnbyltingin feli það í sér að við verðum meira og minna sjálfstæð starfandi. Já. Og þá hugsa ég svona, ef maður geti búið í samfélagi, þá myndi það næra mann kannski á sama stað vinnustæðir gera núna eða hafa gert undanfarna, eftir innbyltingu. Þannig að núna erum við kannski að færast inn í nýja tíma þar sem að maður ætti þá kannski bara pláss inn í samfélagshúsinu fyrir sitt verkstæði. Já, og þetta að gerast, sko. Er það ekki? Jú, þetta að gerast, þú veist, að það náttúrulega verið að leigja út, þú veist, svona rými og svo eitthvað sameiginlegt sem fólk hefur, það náttúrulega velþekkt. Já. Og hérna, þannig að sko, það bara þessi þörf einmitt fyrir að geta komist í samneyti við hann og geta átt í einhverju svona meiningar, þessar merkingabæru. Já. Einhvers konar samtali við aðra. Já. Á eigin forsendum, á þeim tíma sem þú vilt, eins mikið þú vilt. Akkurat. Og þetta svolítið svona kjarnin í þessu. Þannig að já, það gott að, menn eins og ég hef ekki, frá COVID, þá hef ég ekki haft, ég var með skrifstofu og við vorum saman hérna, fyrirtæki, það var saman á einum stað. Já. Eftir COVID, þá bara, af hverju? COVID breytti öllu. Það eru miklu fleiri sjálfstæð starfandi og heimavinnandi heldur en var áður. Við erum allir heima. Sko, og svo bara hittust við ákveðnum stöðum. Og hittust bara þegar við þurfum að hittast. En það ekki, þú veist, þetta allt miklu sveigjanlegra. Það ekki mæta klukkan 9 og hætta klukkan 5 og mæta á þenn og sitja á þessum stól. En vantar þið ekki stundum svona félagsleg tengsl í þessu samhengi eða finnur ekki mun á því? Sko, jú, það getur stundu verið. Það enda sko, svo það persónubundið, þú veist, hvort þú hversu mikil félagsleg tengsl þú þarft. En þú þarft auðvitað alltaf einhver félagsleg tengsl. Já. En svo getur fólk verið introvert og það getur verið extrovert, sem sagt innhvert eða úthvert. Og þá getur það breytt öllu varðandi það hversu miklar svona einveru, ef við getum orðað þannig, þú þolir. Já. Þeir sem eru innhverfir, þeir þola endalaust að þessu. Þeir sem eru úthverfir, þeir hafa mjög litla. Hvort ert þú? Ég giska úr sitt extrovert. Nei, ég glettilega mikið, sko, ég svona, ég myndi segja, ég væri alveg introvert megin við meðaltalið. Ég ekki eitthvað super introvert. Já, náttúrulega doktor. Já, ég meina, maður ekki getað að klára það. Nei, og svona, maður alveg svona smá, já, ég þarf frið í því sem ég að gera. Já. Og hérna, og þá einveran bara stundum dálítið góð. En svo að sjálfsögðu þá verði ég náttúrulega að hitta einhverja og sjá einhverja. Ég myndi ekki endast í því nema bara örfá klukkutíma á dag, sko. En ef við förum, sko, ég finn, þú veist, eins og ég segi, ég er að reyna að vera, svo sem að spyr en ég finna að þetta mjög hugleikið efni og búið að vera í mörg árindar. Ég alltaf með þessa hugmynd hamingjuþorp, þar sem er byggt á þessum þáttum sem að snúa heilbrigði og hamingju. Og kannski inn í þín fræði þá með það, hverju breytir það? Sem sagt, ertu með einhverju upplýsingar hvað það er meira langlífi. Ég var bara að tala við tjatti áðan það. Það bara mörg ár sem maður lifir lengur en maður býr í góðu samfélagi, í tengslum og í nálægð við náttúru. Já, þetta svolítið, sko, þetta eru dálítið punktarnir sem að skipta okkur máli. Veist, það bara þannig og hérna, veist, sko, þegar þú ert svona já, hvað ég segja, sko, veist, sko, ég hugsa þetta út frá í rauninni sálfræðileg endurheimt. Þar byrja ég. Sálfræðileg endurheimt það í stuttu máli, það að hlaða batteríin. Veist, við erum út allt, alla daga, skilur. Hvort sem að það líkamlega eða hvort að það andlega, við þurfum að einbytta okkur einhverjum verkefnum sem geta verið stundum verið krefjandi og svo þurfum við að fara í búðina og svo þarf að hitta þennan og gera þetta og svona. Og þetta reynir á okkur. Og ef við hugsum okkur bara sem svona batteri, veist, þá bara minnkar bara hleðslan á batterínu. Þannig að við þurfum að fara í endurhleðslu, við þurfum að fara í endurheimt.
sálfræðilega endurheimt og það gerum við einmitt, besta hleðslan náttúran fyrir okkur. Þar hlöðum við hraðast og þar hlöðum við sko með svona skilvirkustum hætti, það dýpsta hleðslan sem að við fáum og þetta svo mikilvægt þegar við förum að hugsa sjálfbærni vegna þess að sko það að við séum að eyða orku og hlaða orku það sjálfbærni. Það fer út og við tökum inn. Akkurat. Og þetta það sem ég vilja kalla, þetta sjálfbærni einstaklingsins sem að byggja á þeirri hugmynd að hvert og eitt okkar þarf að vera sjálfbært til þess að við getum síðan skapað sjálfbært samfélag. En má ég ögra þér aðeins, bara út af því að mér dettur í hug, að þarf að hugsa þetta þannig að við séum að tapa orku. Ef við værum í aðstæðum sem að væru bara virkilega heilandi, nærandi, tengjandi, væru við eitthvað að tæma batteríin, skilurðu? Ef við þyrftum ekki að fara í búðina, heldur væru meira og minna sjálfbært til dæmis, út af því að ef við þyrftum ekki alltaf að vera að fara í umferðina, út af því við vitum að það sem að tekur frá okkur orku yfirleitt svona einhver þeytingur og að fara í jóga, í stressi, í bílnum, í umferðinni, skilurðu, og þurfa svo að vera í jógatímanu til þess, þú veist. Að vinda ofan að sér eftir staðan fyrir bara að vera í svona sena ástandi upp í sveit, að næra sig og innan fólk og setjast niður í verkefnin sín og fara út í garð og ná sér í grammeti sitt og skilurðu. Já, ég skil hvað að fara. Ef við tökum þetta þá einu leveli dýpra varðandi, sko, skiptum út orðinu orku og förum að horfa á þetta bara út frá athygli. Af því það það sem kenningin Attention Restoration Theory fjallar að við séum semst með beinda athygli og við séum með ósjálfráða athygli. Beindu athyglina notum við þegar við þurfum að beina sjónum okkar að tilteknu verkefni. Við þurfum að leysa eitthvað eða finna út úr eitthvað, við þurfum að halda athygli á einhverju. Bara það gerir það verkum að það fer að skapast þörf fyrir endurheimt. Og eftir því sem við beinum sjónum að eða nýtum þessa athygli lengur, því meiri þörf fyrir endurheimt. Þess vegna þurfum við síðan að kúpla okkur út til þess að hvíla athyglina og þá tekur ósjálfráða athyglin við og þá hefst ferli endurheimtar. Og þá það spurningin, sko, hvað þá best til að ósjálfráða athyglin virki sem skilvirkast. Þá fer ég aftur að segja, það náttúran. En ef við erum í flæði í verkefnunum okkar? Það samt það þannig að samkvæmt þessu að þá það samt, þú ert að beina athyglinni. Þannig að þú ert í flæði, þannig að þú fattar það ekki. Veist, þetta það fascinerandi að þú ert bara alveg, en þú finnur það samt leið og stígur út og þetta kannski svona og þú þarft að fara og fá þér að drekka og þú þarft kannski smá pásu og bara breyta aðstæður og umhverfi. Já, af því að endurheimtin, hún byggir, það eru semst 4 þættir þar á bakvið sem eru semst að til þess að upplifa sem besta endurheimt, þá þarf það að stíga út úr aðstæðanu sem að kalla á beindu athyglina, hvort það andlega eða líkamlega, best að þessi bæði, það best að þessi bæði andlega og líkamlega, og ef þú velur annarkvort þá það meira andlega heldur en líkamlega, skiljum. En allavega, við þurfum að fá einhvers konar fjarveru á verkefnið. Við þurfum að fara í umhverfi sem að laðar fram þessa ósjálfráða athygli með því að það eitthvað í umhverfinu, einhver áreiti, einhverju ferlar, einhverju viðburðir sem fanga augað og hugan með áreynslur þessum hætti. Og þetta getur verið til dæmis bara þá að horfa á ský sem að hreyfast eða sólarlag eða einhvern fugl sem að fljúga, eitthvað slíkt. Og orkan í þessu örugglega líka, orkan í náttúrunni, það ekki líka? Ef við tölum kannski það eftir, ég ætla ekki að skemma þessa góðu sögu. Þetta svo mjög gott innlegg og áhugavert. Og svo ertu, þú ert með þessa 2 þætti sem við getum kallað fjarveru og hrifningu eða fascination á hansku. Og svo erum við með næsta sem að það að við vitum að umhverfi sem við erum stödd í hverjum tíma, það bara lítill hluti af miklu stærra umhverfi.
Þannig að þetta að samhengið sem við erum í bara partur af einhverju miklu stærra samhengi. Að upplifa sig sem hluta miklu stærra samhengi. Já, þú upplifa sig hluta af miklu stærra samhengi, bæði í rúmi og í tíma. Akkurat. Þannig að þess vegna það nefnilega sem að til dæmis okkur finnst gömul hús eða gamlir staðir ofta áhugaverðir, af því við einhvern veginn við upplifum þá þessa tengingu í gegnum tíman. Já, hérna, þetta síðan 1750, veist. Þá förum við að upplifa, já, það eru 200 og eitthvað x ár síðan það var, sko. Já. Og það gefur okkur eitthvað. Já. Og þá aftur, þá það fascinerandi. Þannig að þeir tala saman og það eykur fjarveru okkar frá, veist, nútímanum. Og svo fjórði þátturinn, það það að umhverfið mæti þörfum okkar. Þau mæti sko, því sem að við óskum eftir á hverjum tíma. Þannig ef maður vill fara og vaða, þá rosalega gott að sé sjór eða vatn. Veist, ef maður vill fara í fótbolta, veist, þá fer maður ekki upp í Esjuhlíðar, skilurðu. Þannig að það þarf að mattsa. Og ef þessi fjóru þættir fyrir hendi, þá ertu að upplifa rosalega miklu. Segðu þá aftur þessa fjóra. Þetta fjarvera. Já. Og þetta hrifning. Fjarvera þá frá verkefni. Já, frá því sem að kalla á athyglina. Já. Okay. Og svo það fascination eða hrifningin. Já, sem þetta áreitið ferlar eða viðburðir í umhverfinu sem fanga með áræðslusum hætti athygli okkar, eins og fuglinn. Sem bara svona, akkurat. Já, þetta bara eitthvað svona alda sem að brotna eitthvað, gára eitthvað. Og það ofta náttúran sem hún rosalega rík af þessu nefnilega. Þessin svo miklu betra að fara í náttúruna heldur en að horfa á einhverja blokk, skilur, af því það ekki... Þetta var mjög gott, þetta var mjög skýrt. Okay, já. Ég skil alveg, það endalaust eitthvað sem náttúran getur, sem hún býður upp á. Já. Og svo það þetta samhengi, þetta stóra samhengi, að við séum hluti af einhverju miklu stærra. Tilheyra miklu stærra. Akkurat. Og það sé svona, þetta make allt saman sense. Já. Og svo þetta sem kallað compatibility, sem þetta að umhverfið mæti þörfum og óskum og væntingum okkar á hverjum tíma. Þú fær ekki fótbolta upp í Esjuhlíðin. Já, nákvæmlega. Þannig að... einhverju svona grunnþættir sem að þetta ég kannski alltaf að reyna að fá eitthvað meira svona fast mótaðar hugmyndir eins og gætu þú sagt, það mikilvægt að sé einhvers staðar vatn, það mikilvægt að það sé einhvers staðar smá gróður, það mikilvægt að það sé, þú veist, ef við erum að segja, þú veist, það þarf helst að vera einhvers konar leikvöllur eða eitthvað, þú veist, það þarf helst að vera einhvers konar skjól. Eitthvað svona sem sem þú myndi vilja að væri í boði fyrir öll samfélög, allir hefðu aðganga? Já, sko ég hef og byggið það bara á bæði eigin rannsóknum og annara, að það eru svona 4 þumaputtareglur, getur maður sagt, í þessu, að þú vilt að umhverfið sé fjölbreytt. Já. Veist, og ég meina, þú vilt að húsin séu, til dæmis ef þú ert að byggja hús, alveg svo náttúran, hún svo fjölbreytt. Og þá viltu að húsin séu fjölbreytt, þú vilt að hitt byggða umhverfið sé það líka. Að það hafi upp eitthvað að bjóða, eitthvað óvænt og skemmtilegt, eitthvað sem fangar augað. Svo viltu líka að umhverfið sé í mannlegum skala. Veist, þannig að þú vilt að það haldi utan þig á sama tíma og það ekki yfirþyrmandi. Já. Þess vegna það þannig. Við viljum ekki til að stór hús, meinur? Nei, við viljum nefnilega ekkert stór hús og það kannski stóri miskilningurinn í þessu öllu saman að halda við viljum það, þó að það sé kannski í einhverjum tilvikum að þá kalli aðstæður á það við verðum að byggja stærra, veist, ég meina bara í Hong Kong eða eitthvað, veist, tökum eitthvað svoleiðis dæmi, sko. En veist, mannlegt eðli vill ekki stórar og svona fyrirferða mikla byggingar. Við tengjum ekki við það. Við viljum tengsl við náttúru. Við komum úr náttúrunni, við erum sprottin úr náttúrunni. Náttúrunni okkar heimili, segir Roger Ulrich, sem einn af frumkvöðlum í umhverfissálfræði. Við ganga svo langt að segja það. Að náttúran bara okkar raunverulega heimili, sko. Já.
og við erum og öll okkar skynfæri. Við erum náttúra. Við erum náttúra, við erum náttúrulega bara partur af henni og öll okkar skynfæri, þau miðast við náttúru. Allt, ég meina, við þurfum ákveðna mikla örvun til dæmis, bara til að fungera. Það er það sem að náttúran býður upp á í svo ríkum mæli. Þannig að við erum með þessa þætti og svo erum við með tengsl við sögu og menningu. Að okkar umhverfi að það virði sögu og menningu. Já, frábært. Þannig að það er þessir 4 þættir. Ef við komum þá aftur bara inn á þetta með heilbrigði og langlífi. Heldur þú að stór hluta lífsstílsjúkdómum sem er nú orðið stærsta vandamál okkar heims sé út af því hvernig við höfum gleymt að huga að þessum mannlegu þörfum? Já, ég get alveg svona með bara nokkri svona vissu sagt að það er það, við höfum gleymt að huga að sálfræðilegri endurheimt. Við höfum skapað okkur aðstæður sem eru það krefjandi fyrir okkur að við náum ekki að hlaða batterið okkar. Og við vitum alveg, ég meina, ef við setjum þetta bara einfalda myndlíkingu, við erum með síma. Flestir hlaða síman á nóttunni. Þeir gera ráð fyrir því að þegar þeir vakna á morgnana, þá sé standi 100% í batteríinu. Hvað myndi nú gerast og hversu lengi myndi það endast ef að það myndi alltaf tapast sem bara 5% á hverjum? Þannig að það er sko 95 og svo næstum 90 og svo 80. Þá er síminn búinn eftir smá tíma. Eins og gerist reyndar. Þannig að hvað gerum við þá? Þannig að þú ert að segja smátt og smátt erum við að ganga á batteríin. Við erum að ganga á okkar resursa, okkar hæfni og okkar getu til að standa okkar plikt, til að bregðast við. Ég meina, segl okkar, hún líður fyrir það, sem að og þar lendi, það koma líkamlega einkenni, það koma andlega einkenni, það eru félagsleg einkenni, þetta situr allt þarna, bara þetta byggir allt, þetta situr allt á sömu stóðinni, sko. Ok, út af því að við erum komin nálægt enda á þessum þætti og það er margt sem væri gaman að tala en nú er alveg að koma kosningar. Er eitthvað sem væri algjör snilld að yrði í umræðinni núna fyrir þessar kosningar sem að myndu styðja við heilbrigði og hamingju og langlífi fólks? Þar koma náttúrulega skipulagsmálin, sko, að það verði raunverulega tekið og virkilega rýnt ofan í það hvað hefur verið að gerast í skipulagsmálum á höfuðborgarsvæðinu og víða land. Já, hvað ættu þeir að setja á stefnuskrá, meina ég? Hvað ættu, góður stjórnmálamaður sem er að hugsa út fyrir bóksið, hvað gæti hann sagt núna sem segði bara það sem ég myndi segja, ég ætla að kjósa hann? Sko, hann myndi segja það að núna á næsta kjörtímabili þá ætlum við að byggja upp umhverfi sem að mætir mannlegum þörfum. Já. Það er það sem og þá myndir þú kjósa mig. Já, ég myndi kjósa þig eftir frambúði. Nei, reyndar ekki. En ég er róttakarið þú. Ég myndi alveg vilja að einhver segði ég er tilbúin til þess að láta styðja það að fólk fái að gera þetta eftir sínu höfði. Þú veist, ef það er einhver sem vil nennir ekki að fara eftir öllum reglugerðunum að hann megi bara forma sitt umhverfi og sitt samfélag eins og hann sýnist. Ef fólk finnur á sína jörð og er bara með sínar hugmyndir mætti ekki vera meira frelsi í kerfinu? Sko, nú er þetta það mætti vera meiri sköpunar kraftur í kerfinu, myndi ég segja og það mætti vera meiri ég vil meina það er bara meiri heiðarleika í kerfið og það er meiri kjark í þetta kerfi ekki að við erum það er verið að skipuleggja og það er svo oft sem einhvern veginn því er svona haldið frá hagsmunaaðilum, íbúum og fleirum hvað raunverulega stendur fyrir dyrum. Það er eitthvað samráð sem ég kalla það leikrit, alveg bara alla leið, það dæmi allt saman.
af því það ekki, sko, það bara verið að uppfylla formkröfur, það sko í langflestum tilvikum, það bara verið að haka í box, það ekki samráð til að eiga samráð. En hvernig væri, einu sinni var hérna sett svona jafnréttis viðmið í ákvarðanatöku, ef það væri bara í öllum skipulagsmála, það væri svona hamingju viðmið í öllum ákvarðanatökum. Væri það ekki brilljant ef að það þyrfti, sko, þú færð ekki byggingarleyfi hérna nema þú hugir að þessum þáttum sem að snúa að velferð fólksins sem ætlar að búa þarna. Það væri brilljant skref að gera það. Veist, og ég hef talað fyrir því, alveg sem við erum með sko, umhverfismat, sem við erum að meta alls konar umhverfisþætti. Ég vil að það sé sett sálfræðimat. Veist, að það sé bara einfallega að þú þarf bara að sýna fram á það. Og ekki bara með einhverjum hókus-pókus tárabröðum, heldur þetta sýna raunverulega fram á það að það sem þú ert að gera sé mannbætandi, sé uppbyggilegt og heilsusamlegt fyrir fólk. Og það verði svona breyta við hliðina á svona hagvaxtartölunni að það verði hamingju tala. Já, það þannig, minna við, sko, nýleg könnun hjá HMS sem kom núna út bara í síðasta mánuði. Hvað er það sem fólk vil helst og skiptir fólki mestu máli? Veljan. Já. Í öðru lagi, það er þægindi. Já. Þriðja lagi, hagkvæmni. Peningarnir koma nú 3. Já, hugsaði. Já. Veist, föru núna og þetta er sama sem fræðin segja. Þannig að nú skulum við hætta að reyna að besservissar okkur í gegnum þetta allt saman. Nú skulum við bara taka fræðin, gefa þessum fræðum, umhverfis sálfræði, hamingjufræðum og slíku, gefum því bara rými við þetta borð. Ég ekki að segja að þessi fræði ekki að yfirtaka allt, en þau þurfa sitt rými, þau að fá það rými sem þeim ber í þessar umræða, því enda dagsins, hverjir eru það sem eru að búa í þessum hverfum, í þessum húsum og eru að keyra eftir þessum götum, hverjir eru það? Það er fólk. Myndirðu treysta til þess að segja að við myndum spara til lengri tíma ef við huguðum af vellíðan og heilbrigði og hamingju? Algjörlega, bara algjörlega, þetta eru bara fyrirbyggjandi aðgerðir. Ég meina, við erum með heilbrigðiskerfi sem er orðið rosalega dýrt og stefnir að vera ennþá dýrara eftir því sem þjóðin eldist með því að beita þessum aðferðum. Þannig erum við konum í mótsögn, við ætluðum að búa til samfélag sem myndi leyfa öllum að verða gamlir en það heilbrigði eldra fólks væri þá kannski eitt af þessum út af því að við vorum að tala áðan sko að Erum við komin í þessu? Já, út af og nú veit ég ekki hvort að ég hugsa eftir einhverjum brautum sem það er ekki víst að allir skilji mig. Nei, út af því að við vorum að segja að þess svona umhverfi sem styður við heilbrigði og hamingju eykur langlífi. Já. Og svo ef það er dýrt fyrir heilbrigðiskerfi að við verðum langlíf. Nei, ég er ekki að tala um það. Ég er ekki að tala um að gera umhverfi betra til að stytta líf fólks, einmitt til að lengja, til að fólk geti búið við góða heilsu. Já. Fram eftir aldri. Fram á gammalsaldri. Já, að við séum ekki að eldra fólk sé ekki að verða óvirkt, sko. Já. Af því að það er heldur ekkert gaman að vera óvirkur. Sko. Nei, nákvæmlega. Þannig að sko, þetta skiptir svo miklu máli þegar við búum til gott umhverfi. Þá styðjum við samfélagið svo margan hátt og hætt. Og þessi umræði sem kemur inn á núna, verður nú alveg efni í heilan þátt. Hvernig væri hægt að styðja þá sem eru eldri og eru dottnir út af vinnumarkaði að tilheyra í einhverju félagslegu samhengi og hafa hlutverk og tilgang? Að sjálfsögðu, ég menn það skiptir, við þurfum öll að hafa hlutverk og tilgang. Já. Og við getum svo sem það ræða það frá mörgum sjónarmið. En með því að byggja upp umhverfi fyrir þá sem eldri eru sem hentar þeim og er hvetjandi fyrir þá bæði andlega og líkamlega og félagslega. Já. Þá erum við að skapa miklu betra má ég nota ævikvöld, skilurðu? Ég meina, hvað orð sem við notum? Það sem við endum öll. Já, ég meina við endum öll þarna og þannig að sko við viljum öll í enda dagsins, þá viljum við öll það að þessum hópi eins og öllum öðrum hópum samfélagsins líði vel og hann búi við sem mesta reisn og besta heilsu eins lengi og mögulegt er.
Ég get ekki ímyndað mér að sé nokkur einasta manneskja sem eitthvað ósammála þessu. Akkurat. Er komið að því að stofna nýjan stjórnmálaflokk eða hefur þið hugleitt að fara í framboð? Sko, gaman skuldi koma að þessum. Það hefur verið skorað dálítið mikið á mig að fara í framboð. Ég hef ekki alveg séð hérna. Hvar þú átt heima? Nei, ég hef ekki alveg séð hvar ég á heima. Hvar ættir helst heima? Hvaða stjórnmálaflokkur næstur? Ég veit það ekki. Hverjir hafa skorað á þig? Ég gefi það ekki upp á þessu stímatis. Já, þetta skemmtilegt. Já, en þetta en sko, það sem er þörf á að mínum að inn í stjórnmálin, það meiri kjarkur og það meiri, sko, samfélagsleg hugsun og meira þetta að við erum í þessu saman en ekki sundruð. Og við þurfum að halda samfélaginu saman og með því að búið til gott umhverfi þá stuðlum við að samheldni. Það bara eitt af lykil hugtökum í umhverfissálfræði, það félagsleg samheldni og á því byggir að fólk geti átt í samskiptum, því geti liðið vel, það geti myndað tengingu við sitt umhverfi og ræktað svona sinn garð, sko. Frábært. Og ég vona að þetta spyrjist vel út sem við erum að tala um hérna og hafi áhrif inn í kosningarnar. Þetta mjög þarft og mikilvægt og Páll Lyngdal, takk kærlega fyrir samtalið. Og við sjáumst aftur á morgun og þá ætlum við að tala um gervigreind, hvernig hún getur gagnast okkur með alls konar hætti, jafnvel orðið okkar besti vinur og helsti ráðgjafi. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Við gerum töluvert af því hér við Rauða borðið að fjalla bækur. Og ég með eina mikla hér í höndunum sem heitir Laxá, lífríki og saga mannlífs og veiða. Undir titill reyndar veiðistaða lýsingar í Mývatnssveit og Laxárdal. Nú kannski einhver að hugsa, Björns að fara að tala eigið hérað og sannarlega ólst ég upp við veiðiskap á bökkum Mývatns, en ég held að við Íslendingar hafi nú allir áhuga á þessum málum. Þessi bók ekki alveg glæný, en það gæti verið ágætt að ræða við að minnsta kosti einn sem að koma að gerðennar, vegna þess að nú sá árstími þegar íslenskir veiðimenn láta sér hlakka til stunda við árbakka eða vötn, kasta flugu eða kannski bara spúni í vatn, það má líka sumstaðar. Og hann kominn hingað til mín til þess að ræða þessa bók og kannski fleira henni tengt. Tónlistarmaðurinn Jón Aðalsteinn Þorgeirsson, vertu velkominn. Takk Aðalsteinn. Takk fyrir boðið. Já, bara gaman að fá þig. Þú, sko, af hverju skrifar þú kafla í þessa bók, af hverju hefur þú áhuga á þessu? Á Laxá? Já. Já, ég nú búin að veiða mjög lengi í Laxá og búin að veiða í Laxá. Já, ég kom fyrst til veiða í Laxá 9 ára gamall með föður minn, Þorgeiri Jónssoni. Já, 9 ára gamall. Já. Þá niður í Laxá í Aðaldal. Já. Og síðan heillaðist ég ég kom 13 ára gamall upp í Laxádal á Urriðasvæðinu og á brúa. Já.
og þá var ég 13 ára og ég hef veitt þar alveg samfellt síðan þá. Fjall alveg fyrir töfrum árinnar þar uppfrá, sérstaklega. Já, ég ætlaði einmitt að spyrja. Þó að Laxá sé náttúrulega öll sömur glæsileg, en þá eru uppáhaldssvæði mín eru upp í Laxárdal og Mývatnssveit og þá sérstaklega Laxárdalnum. Já, ég ætlaði einmitt að spyrja þig hvort þú hefðir upplifað töfra. Já, ég upplifði algjörlega töfra. Hvers vegna? Hún er náttúrulega, þessi á er alveg töfrandi falleg, alveg frá Ósum til Ósa. Og ég held að það sé einhverju galdrar í kringum hana, já. Hún töfraði mig algjörlega upp úr skónum eins og ég held hún gerir við flesta sem að kynnist henni. Já. Það er áin sjálf náttúrulega, þetta er geysilega mikil lindará. Já. Óskaplega óskaplega lífríka öllu leyti, gróðursæl og mikið fuglalíf og svo eru þessir fiskar sem maður er á höttunum eftir að veiða. Já. Bæði laxi náttúrulega niður í Aðaldal en í uppáhaldi hjá mér er urriðin upp í Laxárdal og Mývatnssveit. Já. Er eitthvað hæft í því að það sé hægt að kalla hann ísaldarurriða? Já, eftir því sem að líffræðingar segja þá í lok ísaldarinnar, svona fyrir það 10.000 árum, þá einangraðist þarna ísaldastofn upp í Laxá, sem er þar enn. Já. Og hann er nautsterkur og ljós, fallegur. Já, hann er, ég kalla þessa fiska samúræja norðursins. Samúræja norðursins, já. Svona, ég leti út úr, þetta er alveg ótrúleg skepna, urriðin í Laxárdal. Hann er bæði stór og vænn og svo er hann alveg ótrúlega sterkur. Já. Og útsjóna samur. Já, hann er það. Já. Já. Og alveg einstakur hér á landi. Þetta er stór stofn og það er ákaflega heillandi að komast í kynni við sem veiðimaður þennan fisk. Já. Allavega fjall ég fyrir þeirri fiskitegund eins og Laxá náttúrulega. Einmitt. En pabbi sem var fátækur strákur á bakka Mývatns og deildi fleti með 3 bræður sínum held ég og ekki mulið ofan í hann. Hann er nú dáinn í dag, fæddur 1922. Já. Honum fannst nú ekki gáfulegt að menn vera að veiða urriða eða lax til að sleppa honum aftur. Nei. Hættir þér eitthvað í það? Þá umræði? Já, það er nú svona mitt grunnálít að megin tilgangur með veiðunum er að afla sér matar. Já. Það hefur alltaf verið slíkt. Já. Og mér finnst það eigi nú að vera þannig. Já. En það má náttúrulega auðvitað verður að setja einhver höft á veiði álægið í hverju áfyrir sig. Já. Hafa einhvern kvóta eða eitthvað annað slíkt Já. En mér finnst nú að menn eigi nú að fá að taka með sér allavega í soðið eftir veiði. En ég náttúrulega brýt þetta alveg sjálfur vegna þess að ég hef alveg undirgengist það að veiða í ám sem er veitt og sleppt. Eins og til dæmis í Svartá í Bárðardal, þar hefur alltaf verið veitt og sleppt. Það er önnur á sem þú þekkir vel, er það ekki? Svartá? Jú, Svartá í Bárðardal. Hún er nú stundu kölluð litla systir Laxár. Já. En svona í grunni séð þá finnst mér að veiðimenn eigi nú að fá að taka eitthvað með sér í matinn. Einmitt. En hvað er það sem að svona þitt höfundaverk í þessari bók, út á hvað gengur það, segirðu? Já, ef ég segi þið nú kannski aðeins frá, eigum kannski aðeins að fara í það hvernig þessi bók var til. Já, við skulum byrja þá. Eigum við ekki bara að byrja á því? Jú. Þetta hafði nú legið í loftinu nokkuð tíma
í veiðihúsum þegar veiðimenn komu á spjalli saman eftir veiðidag að það væri nú, Laxá væri nú þarna upp í Laxárdal og Mývatnssveit væri nú sannarlega þessi verðu að henni yrði gerð góð skil í bók. Og ég var alveg, þannig að þetta lá nú í loftinu, en ég var alveg sérstaklega áhugasamur þetta og ákvað að hafa samband við svona valinkunna og reynda veiðimenn hvort að þeir varu tilbúni til þess að fara í þetta verkefni. Og þetta endaði með því að við voru 7 veiðimenn sem að ákváðum bara að henda okkur í þetta verkefni. Og þetta allt saman veiðimenn sem eru búin að vera þarna og veiða þarna í áratugi og þekkja mjög vel til. Einmitt. En það hefur þurft ritstýringu til þess að þið værið ekki allir að skrifa það sama. Já. Sko, við hérna hittum svo bara reglulega á hérna Zoom-fundum. Já. Fyrsta veturinn og ákváðum svona hvaða málefni við ætlum að taka til. Já. Og skiptum með okkur verkum og hérna og söfnuðum heimildum, myndum og öðru. Já. Og síðan stofnuðum við reikning á Dropbox. Já. Það sem að eftir við vorum búin að ákveða hvaða efni við ætlum að taka til umfjöllunar þá skiptum við með okkur verkum og höfum svo reikning á Dropbox og settum textan okkar þar inn og söfnuðum ljósmyndum og öðrum heimildum. Já. Og svona þróaðist þetta bara þar til að þessu verki lauk 2024 með útgáfu þessara bókar. Hún kom út jólin 2024. Já. Og þetta er náttúrulega stór virki. Maður sér það að hér er vanda til verka. Útlit hennar er glæsilegt. Þetta er gríðarleg vinna í uppsetningu og öðru slíku. Kostnaðarsamt. Já. En þakkaði fyrir það. Ég er bara mjög ánægður með þessa útkomu. Enda voru þetta valinkunnir og góður menn sem að tóku þátt í gerð þessara bókar. Og Jörundur Guðmundsson segir hér að hafa verið ritstjóri. Já, við fengum Jörund Guðmundsson til þess að ritstýra verkinu. En aðrir sem að komu að þessu sko eftir við voru 7 sem að stóðum þarna eftir. Já. Og ef ég á að nefna þá nefnum við, það er Ásgeir Hermann Stengriðsson sem hefur veitt þarna í áratugi. Hann ritaði veiðistaðalýsingar í Laxárdal. Já. Og síðan er Friðrik Þorgeir Stefánsson sem var með okkur í þessu, Gísli Gíslason. Já. Jón Bragi Gunnarsson og Baldur Sigurðsson og ég. Já. Og svo fengum við líka aðra menn til þess að sérfræðinga svona til þess að skrifa skrifuðu veiðistaðalýsingarnar í Laxárdal skrifaði Ásgeir og síðan var Sigurður Magnússon, hann var fengið til þess að skrifa veiðistaðalýsingar í Mývatnssveit. Og honum til aðstoða var Baldur Svavarsson og Haganesi. Já. Og síðan skrifaði Gísli Már Gíslason, vatnalíffræðingur. Hann skrifaði lífríki Laxár og Urriðar. Já. Síðan á Jón Benediktsson, bóndi á Auðnum í Laxárdal. Hann á stóran þátt í þessu. Hann skrifaði meðal annars Laxárdeiluna löngu síðar og síðan æskuminningar og Laxá og hann er fæddur og uppalinn þarna á Beygningsstöðum og Auðnum í Laxárdal. Og svo skrifuðu við Baldur Sigurðsson. Við skrifuðum þarna söguveiðana og mannlífsþætti tengdum veiðum
bæði heimamanna á svæðinu og svo líka aðkomamanna. Og svo tókum við fyrir hvernig veiðifélagið var til og veiðihúsin og svona ýmsa sögulega þætti. Þá held ég að þetta sé nú komið og svo var Jörundur Guðmundsson með okkur í þessum hóp. Já. Og við fengum hann til þess að ritstýra verkinu. Já. En það var nú maður. Og hvað, Veraldar Ofsi útgefandi? Það bara félag? Já, við stofnuðum bara félagi í kringum þetta. Í kringum bókina? Já, þegar þetta var nú svona komið langleiðina, þá fórum við að hugsa með okkur að við þurfum náttúrulega að fá útgefanda að þessu. Þannig að við ákváðum bara að gera þetta sjálfur. Og stofnuðum þá útgáfu félagi sem heitir Veraldar Ofsi útgáfu þessara bókar. Já. Myndirðu segja mér satt ef ég spyrði þig hérna hvort þér hafi dottið í hug að fara með einhver drög að handritið að hugmyndin á milli stóra forlaga og svona til að kanna við veltum þessu fyrir okkur frá ýmsum sjónarhólum en við komumst að þeirri niðurstöðu það væri bara best að gera þetta sjálfir. Já. Og það gerðum við. En Veraldar Ofsi kemur, þetta heita og veiðistað í Miðkvísl í Laxá. Já. Og okkur fannst þetta bara svo skemmtilegt nafn á fyrirtæki Veraldar Ofsi. Já. Það svona dálítið spennandi. En getur þú sagt mér hver saga nafngiftarinnar á þessum veiðistað af hverju heitir staðurinn Veraldar Ofsi veiðistað? Nei, veistu það, ég var nú bara alveg að viðurkenna það, ég veit ekki hvaðan þetta komið, en þetta örnefni, þetta skráð örnefni, en þetta mjög spennandi veiðistaður að sjá. Mikil straumur? Já, þetta er svona mikil straumur svona í miðbygg Kvíslarinnar og... Já. Menn hafa nú í mínu héraði kunnað að gefa hlutum stundum stór nöfn. Já. Stundum kannski svona spýta aðeins í. Já, það er gaman að því. Það er að krydda aðeins tilvöruna. Það er að krydda hana. Já, hafa gaman að. En fyrir þá sem að eru ekki innvígðir í veiðiskap. Já. En langar kannski til þess að kynna sér þennan heim. Já. Af því að ég svona bara á meðan við erum að spjalla þá er ég að kíkja í bókina. Já. Og til dæmis í þessu veiðistaða yfirliti, ég sé að þarna eru bæir náttúrulega sem ég þekki mjög vel. Já. Og það er ekkert mjög langt á milli þeirra endilega. Nei. Af hverju ekki nóg að lýsa bara einni bújörð, einum veiðistaði, einhver munur svona fyrir þá veiðimaður sem er að fara að veiða, skiptir öllu máli hvar þú ert, alltaf hefur hver staður einhvern veginn sitt umhverfi sínar áskoranir. Já, það hefur hver staður sem sjálfma, það er náttúrulega engin veiðistaður eins. Það er engin tveir veiðistaður eins. Nei, það er alveg mikið úrval af góðum veiðistöðum í Laxá, ég get alveg lofaði því. Þú getur veitt í stríðum strengjum og straumum og skilum og þú getur verið og killátum flóum og það er allt milli himins og jarðar þarna. Þetta er náttúrulega draumastaður flugveiðimannsins. Ég held ég megi nú alveg fullyrða það. Já. Og fáar ár, það er engin ár sem að ég hef kemst til get ég borið saman við Laxá. Ég einhvern veginn bara enda þar alltaf ef ég svona að hugsa veiðiskapið annars slíkt, það er eins og Stefán Jónsson sagði, hann endar alltaf við Laxá. Og ég held að það sé alveg saman með mig. Já. Og menn velja sér þá kannski bara veiðist það svolítið svona eftir karakter, eftir þeirra persónuleika. Já, sem uppáhaldsveiðistæði. Já. Alveg örugglega. Já. Og en þetta er náttúrulega skipulagt, þú getur ekki bara valið eitthvað veiðisvæði og verið þar í 3 daga. Þetta náttúrulega fer allt saman eftir svona fyrirfram gefnu skipulagi. Ég veit,
En fyrir þá sem að velta þessu fyrir sér þá snýst þetta svo margt meira heldur en bara augnablikið þegar þú ert búin að setja í fiskinn, það allt hitt. Já, þetta auðvitað líta menn á þetta allt saman mismunandi augum og hver sér þetta með sínu nefi ef að má segja. En hver var spurningin? Nei, ég bara, náttúru upplifun og karakterinn, persónuleikin. Já, það náttúrulega, ég segi fyrir mig að það ekkert endilega fjöldi fiskana sem að skipti málum fyrir mig sem veiðist. Þetta náttúrulega Laxá bara eitt undur, alveg ósá á milli og hún áin sjálf lindar á þarna í hrauninu og gróskumiklum gróðri og fjölbreyttu fuglalífi og svo náttúrulega þessir urriðar líka. Þetta náttúrulega ákaflega heillandi. En varðandi stórlaxinn ekki alltaf færri og færri yfir 100 cm sem að veiðast þarna og hafi ekki aflatölur verið svolítið á niðurleið? Nei, það við erum við ekki að tala urriðasvæðið? Jú, en ef við förum aðeins neðar og skoðum heilsunar fyrir neðar á laxsvæðinu, það hefur ekkert gengið allt og vel þar, það á síðkastið? Nei, en það ákaflega stórvaxin laxastofnin í Laxá og það veiðast þarna á hverju ári margir laxar yfir metri lengd. Gera það. En heilsa, ef við getum sagt sem svo, heilsa urriðasvæðisins, hún betri heldur en stórlaxanum fyrir neðan? Já, ég held að veiðitölur alveg frá 1978, þá náði Laxá þarna í aðaldal, miklu toppi, við 3000 laxa sem veiddust og margir yfir 20 pund. En síðan þá hefur Laxáði aðaldal laxastofnin átt í dálitlum vandræðum og því miður þá hafa veiðitölur lækkað. En hérna í Laxárdal og Mývatnssveit, þar allt saman í fínu gangi, góðum gír. Og kostar þetta ekkert augun úr fyrir fólk? Já, þetta kostar. Þetta kostar sitt. Þetta kostar sitt, Ég sé nú ekki eftir þeim penningum, ég verð að segja það. Ég held að það sé nú einn besta fjárfesting sem að ég hef lagt í ævina. Það að eyða penningum í veiðileyfi í Laxá. Það hefur skilað sér margfalt tilbaka. En þetta náttúrulega, þetta orðið dálítið dýrt að veiða urriðan í Laxá á urriðasvæðinu. Já, svona með það sem var, þetta var náttúrulega, það gat nú eiginlega hver sem komið þarna, þegar ég krakki, á þess að það rifi neitt í pingjuna, Já, ég kom þarna mjög snemma til veiða og meiri segja áður en að áin var nokkuð leið út og þá keypti maður og fekk veiðilega bara hjá landeigendum. Svona gamla systemið og þeir voru nú ekkert á okra mannilagsstærlingarnir, get ég sagt þér. Nei, en að hve miklu leyti nýtingasaga þessara hlunninda saga gesta sem alltaf bara erlendra manna sem að koma og sjá tækifærin og nefna hvernig þeir getur séð fyrir sér að væri hægt að gera eitthvað. Það ekki eins með alla okkar sögu að við þurftum alltaf svona gesti koma að handan til þess að benda okkur á hvaða tækifæri við værum með í höndunum? Eða voru bara snillingarnir frændur okkar þarna í Þingeyjarsýslunni, sáu þeir bara einir þetta allt saman? Já, saga náttúrulega veiðana alveg ótrúlega löng. Saga veiðana yfir höfuð. Við fórum nú vel í gegnum þetta ég og Baldur Sigurðsson. Hvað hún löng? Áin? Nei, saga. Þegar við fórum að grúska í þetta, þá gátum við rakið, fengið alveg staðfestar heimildir á veiði og urriða alveg til landnáms. En það eins og við vitum, það þarna einn merkilegasti fornleifafundur landsins, það Hofsstaðabærinn. Geysilega mikill bær.
yfir 40 metra langur og 14-15 metra breiður. Hann er yfir 600 fermetrar af flatamáli. Og þetta var geysileg bygging. Já. Og elsti hluti Hofsstaðaskálans, hann er áætlaður svona frá það bil 940. Já. Og fornleifarannsóknir sem fóru þarna fram núna síðast alveg, ég held að það hafi verið alþjóðarannsókn sem stóði yfir í 10 ár, alveg fram til 2005 og síðan gaf Fornleifastofnun út skýrslu 2009. En í þessum eldsta hluta Hofsstaðaskálans þá finnast mikið af dýrabeinum. Og meðal annars finnast þarna heilmikið af fiskabeinum. Já. Og stór hluti þessara fiskibeina eru urriði. Já. Og laxa. Já. Þannig að menn hafa byrjað að veiða þarna. Já. Bara alveg frá byrjun. Já. En þetta eru alveg staðfestar heimildir fyrir því að veiðar hafa verið stundaðar á þessum tíma. Heldur að menn hafi þá verið með netspotta einhverjum á þessum tíma? Já, það er náttúrulega, efalaust hefur það verið. Já. Að þeir hafi veitt aðalega í net og eins með ádrætti. Já. En þó beittu þeir þarna aðferðum sem að þessir menn kunnu. Já. Og það var stund að láta renna undan fiski. Já. Það er með stíplum. Já. Nú, menn beittu fiskisting eða ljóstri. Já. Veit í há og kistur. Já. Þetta var alls að, en megin upp í staðan var náttúrulega net og ádráttarveiði líka. Já. Og þetta hefur alveg verið stundað eins og ég segi frá landnámi. Og síðan koma fyrir heimildir í máldögum kirknanna. Já. Það getið ítök sem að kirkjan átti, Grenjastaðakirkja, í máldaga Auðun og Rauða frá 1318. Og það byggt á gömlum máldögum, hann var endurnýjaður, Auðun Rauði, var nú þekktur fyrir það hann endurnýjaði og uppfærði máldaga kirknanna. Já. En þar kemur fram að Grenjastaðakirkja átti ítök í veiði upp í Laxárdal. Já. Og það 1318. En síðan náttúrulega ekki Auðun og Garða Gresja í heimildu fyrir en kemur að jarðabók Árna og Páls. Já. Frá 1712. Það náttúrulega farið alveg í gegnum þetta alls að hlunnindina veiðunum. Já. Og þar aðalega talað netaveiði og ádráttaveiði. Já. En þó á einum stað þarna mjög sérstakt. Það eina tilvitnunin þarna í þessari bók. Það þegar að Þorsteinn Bjarnason ljósstaðabóndi kemur til undirréttingar til þeirra Árna og Páls að Helgastöðum. Já. Þá segir hann frá því að hann veiði þannig að hann veiði með öngul og stöng og láti strauminn bera öngulinn af fiskinum. Já. Og þannig veiði hann. Já. Þannig að Þorsteinn Bjarnason bóndi og ljóstöðum þarna 1712 hann farin að veiða á öngul með stöng. En heldur hann hafi þá verið með maðk á önglinum? Nei, það víst ekki. Nei, það ekki. Þetta get ég náttúrulega ekki fullurt hvort hann hafi beitt maðki eða fiðra fluguna. Já. Það geti vel verið, en það engar heimildir fyrir því. Nei. En þetta elstu heimildar fyrir stangveiði í rituðum heimildum á Íslandi og það var Þorsteinn Bjarnason 1712. Já, þetta magnað. Já, en þarna sem sagt í jarðabókinni fáum við mjög góður heimildir þetta.
Síðan koma inn þarna dagbækur frá 19. öldinni, til dæmis þetta Jón Jókemsson bóndi á Þverá, hann skrifaði dagbók alveg í 60 ár, alveg frá 1844 og fram í andlátið og þar náttúrulega getið veiða, oft á tíðum, ádráttaveiða og síðan líka getur hann þess að það var alltaf gæskvænt þarna á Þverá, hún var alveg þjóðleið upp á Mývatni og þarna komu erlendi ferðamenn, bæði vísindamenn og ferðamenn og gistu á Þverá og það á nokkru stöðum í dagbókinni þar sem að getur þess að þessir erlendu veiðimenn hafðu stöng og byssu í farateskinu og 1875 til dæmis þá getur að þess að erlendi veiðimenn hafi farið með stöng niður að Laxá og veitt 20 urriða og þeir voru smjörsteiktir fyrir þá upp á Þverá. Nam. Já, og þetta 1875. Já. Og þarna komu svona fyrstu heimildirnar stangveiði, nútíma stangveiði svona eins og við þekkjum. Einmitt. Vegna þess að þessi veiða, þegar að veiða með flugu á stöng, þetta kemur frá Breitlandi. Já. Og síðan síðan í Nánaragrúski þá fundum við líka William Morris, hann kom þarna 1873 og hann ásamt sínum félögum, þeir gistu á Gautlundum og voru á leiðinni yfir að Grímsstöðum í Mývatnssveit, komu að Helluvaði og þá stóðust þeir ekki freistinguna. Nei. Og urðu tveir þarna Ívans félagans og hann. Þeir veittu þarna 1873 á Helluvaði á flugu með stöng. Og þetta eru svona elstu heimildirnar sem að ég hef fundið fyrir stangveiði í Laxá. Já. Urriðasæðinu. Og síðan var hann náttúrulega brennisteysloki, hann Lokk og sonur hans sem voru hér á höttunum eftir brennisteins vinslu á landinu og þeir voru veiðimenn líka með byssu og stöng. Já. Og þeir veittu sagt í segi frá veiðum 1875, þá dölduðu 2 vikur á Laxamýri og stunduðu veiðar. Svona þetta eru elstu heimildirnar sem að færi fyrir veiðum erlendra manna sko. Já. Eftir hann Þorsteinn Bjarnason á Ljóstöðum 1712. Já. En síðan taka þeir upp á því sko, þetta hefur náttúrulega ekki farið fram hjá vökulum og ungum mönnum í Laxárdaleiða Mývatnssveit. Nei. Því fiskisagan berst fljótt. Já, akkurat. Og þetta hefur náttúrulega ungum mönnum þótt mjög athyglisvert. Já. En og svo kemur þarna 1875 koma þessi bresku veiðimenn þarna að Þverá og veiða 20 urriða bara fyrir fram að nefið á þeim. Og þá voru þeir ungu mennirnir á Þverá, Benedikt og Snorri og Jón, þetta hefur sko ábyggilega ekki farið fram hjá þeim. Þeir hafa alveg ábyggilega skoða græjurnar sem þeir voru með. Já. Það alveg ljóst mál. Já. Og jafnvel fengið einhverja flugu gemis eða eitthvað. Já, ég get vel ímynda mér að þessi menn hafi tekið vel á móti áhugasömmum ungum mönnum. En þetta var til þess að þeir tóku upp á því, sérstaklega sko Benedikt Jónsson og Auðnum og Snorri bróðir hans, að þeir bara smíða sér stöng og verða sér út flugur. Já. Eða hnýta flugur, þeir byrjuðu nú strax á því að hnýta flugur líka. Já. Og í Almanaki Benedikts þá segir hann frá því í maímánuði 1877, þá hafa hann pröfað stöngina sína. Úr hverju var stöngin smíðuð, veistu það? Já, sennilegast hefur þetta verið sko harðnótuviður sem var fluttur inn á þeim tíma. Já. Hann var notaður í skíði, eða askur sem var notaður í amboð. En þessi stöngar því miður ekki til. Nei.
og þessar stangir. En allavega þarna í maímánuði 1877 þá veiðir Benedikt sinn fyrsta silung á flugu með stöng. Já. Og Snorri bróðir hans var mjög áhugasamur þetta. Já. Og það bara varð alger bylting í veiðiskap þarna eftir að stangveiðirnar hófust. Það? Fiskurinn hafði náttúrulega aldrei séð neitt slíkt. Nei. Var algjörlega óvarinn gegn svona agni. Og þeir veittu þarna alveg ótrúlega vel bræðurnir á þeirra hóðunum. Og svo tókum menn þetta upp, menn þarna í Laxárdalnum og síðar upp í Mývatnssveit. En fyrstu 10-15 árin var þarna alveg ótrúleg veiði. Benedikt hann hélt tölunum saman, hann skrifaði almanak sitt 1877 til 1884 veiðina. Og þá fekk hann meðalveiðina ári hjá honum voru 267 urriðar. Þannig að þetta hefur nú aldeilis bæði verið mikil búbót og svo hefur áhugin verið til staða líka. Og Snorri bróðir hefur ábyggilega veitt annað eins og síðan náttúrulega var stangveiðin líka að byltinga þeirleitinu til að nú var staðið fyrir netaveiðinu ádráttinn sem var háður aðstæðum í ánni, slígi og botngróðri og straumlægi og annað. Þetta var ekkert í stönginni. Nú urðu jarðir þarna eins og brettingstaðir og hamar þar sem var erfitt að stunda netaveiði vegna straumlags og grýts botnar. En þarna var þetta að veiða fisk og þessar jarðir urðu bara fljótlega eftir að stangveiðin kom til mjög góða veiðijarðir. Og þeir til dæmis á brettingstöðum, þeir til dæmis hafðu sína aðalega silungsveiði úr Másvatni, en eftir að stöngi kom til, þá varð aðalveiðin úr Laxá. Þannig að stangveiðin varð algjör bylting á þessum tíma. Þetta er heillandi saga, sérstaklega fyrir þá sem að hafa svona einhvern áhuga á þessum málum. Já, en þeir voru ákvæðlega auðvitað tóku nágrannarnir og mývitningar eftir þessu og vissu og þessu og þeir bræður voru ekkert að liggja á þessari kunnáttu sinni. Og kendum mönnum að búa á stangir og nýta flugur. Það er til dæmis til uppskriftaflugu frá Benedikt Jónsson frá 1891. Þá er hann að skrifa Siggeiri Jónssoni á Helluvaði og segja honum til í hvernig hann eigi að nýta flugur. Og Sigurgeir kemur niður að auðnum bara til þess að læra þetta af þeim bræðrum. En þeir sérsagt nýttu flugurnar og þeir smíðuðu hjól og stangir. Og svo eftir að menn uppgötuðu það að það var hægt að, það voru fluttar inn á þessum tímum langar bambustangir sem voru notuð í netabæjur og sjómenn notuðu þetta mikið. Að þeir komust upp á lagi með það að gera veiðistangir úr þessu löngu bambustöngum. Og það var bara tiltölulega auðvelt. Þú þurftir bara að stytta hana, kannski velja einhverja hæfilega mjúka stöng og setja á hana lykkjur og verða sér út úr línu og allt þetta. En þá var með tiltölulega auðveldum hætti, þá gátu bara allir smíða sér sína eigin veiðistöng. Og þetta var náttúrulega til mikill að búbóta þarna á svæðinu. Já. Heyrðu, það nú heldur betur gaman að spjalla við þig hérna, Jón Aðalsteinn, en við komumst nú ekki mikið lengra. Þetta bara... Þetta er bara, við erum bara búin að spjalla saman í 40-50 mínútur. Nú, það er ekkert annað. Þetta líður svo hratt. Já. En mér langar að spyrja þig, áttu þér þína uppáhaldsflugu og uppáhaldsveiðistað? Svona... Já, auðvitað á, ég var nú þegar ég var yngri þá var ég nú gefin fyrir hasarderða staði að veiða á.
Og þá voru ljótsstaðir, voru alveg mitt uppáhaldsvæði og sérstaklega staðir sem kallað Æsufit og Háaleiti. Þetta voru mínir veiðistæðir. Núna vil ég frekar vera svona á kyrrlátum stöðum. Og tekur aðeins minni áhættu í dag, heldur? Já, maður náttúrulega eldist og hérna maður lítur á allt öðrum augum heldur maður gerði þegar maður var... Ertu 70 ára aldrei, eða? Já, ég stend á 70. Stendur á 70? Já. Já, berða vel. Og manst alveg ótrúlega þarna, það sem vorst að tala það vantar auðvitað ekki áhugan hjá þér. En uppáhaldsflugan, er hún fyrir hendi? Já. Sko, ég hef nú í gegnum tíðina þá hef ég nýtt flugur. Já. Ég lærði þetta sem unglingur. Já. Og ég hef núna síðastliðin 30 ár hef ég nú eiginlega svona mestuleiti veitt á þurrflugur. Já. Og mér hefur tekist að búa til hanna 2 flugur sem að ég venn nú eiginlega segja að séu mínar uppáhaldsveiðuflugur. Já. Og hvað heitir það? Er ein flugur sem heitir galdralöpp. Já. Það er þurrfluga. Já. Og önnur sem heitir drífa. Þessar flugur hafa reynst mér vel í gegnum tíðina og ég held upp á þær. Þú hefur lengst af starfað sem klarinettleikari, ekki sant? Já, ég er hljóðfæraleikari. Hljóðfæraleikari? Já. Og hefur þetta verið svona órófa tengt listinni? Já, sko, ég menn nú að segja kynni mín á Laxá og dvöl mín og vera þar er nú bara alveg sér kapitúli í mínu lífi, sko. Hún gjörsamlega töfraði mig og heillaði mig Laxá. Alveg frá byrjun og gerir enn. Já. Hvenær ferðu næst norður? Ég fer núna í sumar. Já. Ég meina sko, ertu með dagsetninguna að klára? Ertu hann að hlakka til? Já, ég er alveg til hlökkunar trillingnum núna eins og kalla, jú. Ég fer þetta býtunum við, hvenær var þetta? 23. til 27. júlí, þá var ég að veiða í Laxárdal og ég hlakka mikið til. Mér líst vel á það. Já. Hvar fyrir þá, Jón, sem langar til þess að nálgast þessa bók, er hún í bókabúðum eða? Já. Það, sko, við erum með sölusíðu sem heitir laxárbókin.is. Nú, já, ok. Já. Þar geta maður keypt hana bara beint af bíli, eins og sagt beint af okkur. Þá kannski kostar hún minna heldur? Já. Og síðan er hún bara í öllum helstu bókabúðuna síns. Já. Pennin hefur verið með þetta og selt hana. Og en það er sérstætt en ég mæli með því bara að kaupa þetta beint á okkur. Það er á laxárbókin.is. Laxá, lífríki og saga mannlífs og veiða. Kærar þakkir fyrir komuna hér á Rauðabarðinu, Jón Aðalsteinn. Þakkaði fyrir. Þetta er fyrsta skipti sem að þú kemur að þekki hingað á samstæðinu. Jú. Þú hefur náttúrulega fylgst með okkur úr fjarlæð og beðið þess að fá tækifæri til að koma hingað. Ég held mikið upp á samstöðina. Ég hlusta gjarna, ég horfi ekki á okkur í sjónvarpinu, ég hef þetta bara í útvarpinu. Þeir eru margir. Ég held mikið upp á útvarpið. Mér finnst það mjög góður fjölmiðill. Kæra þakkir. Takk fyrir komuna, gangið þér vel og góða skemmtun. Já, þakkaði fyrir, takk fyrir mig, takk fyrir. Og þá segjum við þetta nú gott í kvöld hér, kæru hlustendur og áhorfendur. Það búið að vera ánægjulegt að búa til efni fyrir ykkur enn einn daginn. Mér langar að þakka öllum gestum, tæknifólki og öðrum þeim sem að láta þetta ævintýri okkar að búa til rauðaborðið á hverjum degi verða að veruleika. Mér langar að biðja ykkur sem oft hafi velt því fyrir ykkur að styrkja samstöðuna. Að ef þið eruð aflögufær þá skiptir öllu fyrir okkar framtíð og fyrir það að við náum að vaxa og dafna fyrir ykkur að þið greiðið 10, sem sagt inn á vefslóðinni samstöðin.is er hægt að íta hnapp þar sem finnið fljótlega það sem ástendur áskrift og fyrir aðeins 2.750 krónur á mánuði sem ætti að vera hófleg fjárhæð fyrir þig. Getur vænst þess að samstöðin vaxi mjög að burðum því ef við fáum kannski 500 þannig styrki í viðbót umfrá þá kannski tæplega 2000 sem við erum með núna þá getur rétt ímyndað hvort samstöðin getur ekki farið úr því að
vera svona díseltrukkur upp brekkuna í trillitæki. En ég heiti Björn Þorláks og ég þakka fyrir mig í kvöld. Við sjáumst aftur klukkan 8 annað kvöld. Verið sæl.